еза аьлла-кх цо. То есть шарахь шаьш дийр долу ламазаш дуй, эцу шар чохь декъа а декъна, дийнахь пхиъ нисдеш, маса ламаз хуьлу, Царна мичара хаьа, де мичахь ду, буьйса мичахь ю, мичара хаьа? Собарнехь, собарнехь, Султан. И нововведение ши уьш тӀехь сахти, сахти, махти бохуш, нововведение ши уьш? Яц, яц. Сахьт юкъа долу хӀун хан ю? Сахьт муха яц нововведение? Песочный сахьт. Собарнехь, сахьт ша боху, нововведение ши? Сахьт юкъа ма дийцахь, песочные часы боху. Песочные хилла дац. Я, тӀулгаш хьоькхуш ял болу нах, сахьт юй гӀуш нах хилла. Да, цигахь мичахь ду песочные часы, мичахь ду цигахь, шуьйций. Нововведение ши уьш? Собарнехь, нововведение ши уьш? Нововведение ши? Хьан зикар деш верг, хӀуман пайден вац, дӀаваьккхар вай, хорошо. Нововведение ши уьш, сахьт. Со ву, масех ваьккхачу, со масех ваьккхачу, со собарнехь, собарнехь, сахьт бохуш дерг дийца волу нововведение вуй. Вац, хӀара хӀунда ву? Масех ваьккхачу верг бу нововведение. Верблюд, голый. А телефон дуьйна, а телефонан аша нововведение цо, тоже получается. Суна, сан проблема яц, он церан нововведение бохуш долу хӀума сан кхин понятие. Султан, хьайх церан сахьте тӀехьош хьай ламаз хӀума дийр ду аьлла. Хьоьга дуьйцу со, хьо эцу хенахь нислой, хьай сахьте тӀехьош доккха. Сан хьо трон тӀехь вуй? Трон тӀехь хилла, со трон тӀехь хилийта мегар ду хьуна. Если со оццу, со цу тӀехь ву аьлла хьайна хета бен, хьай къобал ца дой, со хилийта эцу трон тӀехь. Со Далла боху, Делан омра кхочушдеш, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хьуна, иштта и дийр, и пхи всё равно, и ламаз дан дийр. Харцо кхуллуш ма вац, цо и аьлла тӀаккха, сахьте тӀехьош ламаз дан деза бохуш. И 1600 аьлла бохуш ма вац. Дера вац, 1600 хьуьнехь динарг ламаз, эцу цхьана дийнахь дан дезар ду-кх хьан, и шо санна и дахлуш далахь и де. 1600 хьуьнехь, мел ду шарахь, я 1700 ламаз нисло, и иза ламаз шо дан дезар ду-кх хьан. Хьо ламаз деш валахь. Маса дан деза муха хуур ду хьуна? И маса дан деза, доькъур ю-кх ахь, хьайн лаахь, хьайн кхин илла-билла аьтто бацахь, хьайн песочный сахьт дац. Мах маца болу муха хаьа хьуна, я хьала маца болу, я хан хилла муха хаьа хьуна? Сахьт болх бийр дац, сахьта болх беш хир дац те оцу хенахь? Хьоьга сахьт дуьйцуш мичахь ду и, хьайн хьадис хьадоуьйтахьа, может, сахьт ца хила там бу соьга. Ага, суна-м хьадисашкахь машенаш, кеманаш, дукха хӀума яц. Apple Watch. Apple Watch, даджал ваьа цо, и еге, и станцеш йогӀой там бу, кхечо хӀиттаран бусулба нахана электростанцеш. Apple Watch зарядки вариант хир яц ца тӀаккха, и мацдалла хуур дац цунна. Аса Далла ламаз малхбузаниг, маьркӀажаниг маца дан деза, муха а дезаш ду? Через сколько часов? Хьайн аьтто болчу кепара, хьуна и тӀедаьлла доций хаийтина, всё равно хьайн аьтто болчу кепара уьш дан дезаш ву-кх, юкъахь цхьа хан бара. И хан бара, и эха шарахь лелачу хенахь. Хезий? Авал, я Султан. Султан. Оцу меттехь, и кхойдан цу меттехь, цара муха ду хьажа, на севере ламазаш дан деза марнаш пан. Хьо уже на троне Ӏаш ву. Хилийта сан. Аллах не указал там ничего, цигахь болчарна хӀун дан деза. Ты уже сидишь на троне и даёшь указания. Муха дан деза, хӀун дан деза. Хьо муха кхета, пайхамар аьллачо, Делан салам. Аллах хьахийна даций? Аллах хьахийна даций цигахь? Дуй хаа ма ца хиъний цо, значит, не надо там это держать, ни мар держать, ни ламаз делать. И садоӀуш ву, а садоӀуш ву бохуш волу хан яц, дийнахь садеӀа бах а цо кӀадвелла, хьан сарделла. Может, эцу моментехь упустить дина ду цо, аузубилла. Аса пайхамар аьллачун хӀун до вай бах аса, Делан салам хуьлийла цунна. И цу ламазаш дан дезар дуй хаийтина, бусулба стаг всё равно хууш ву, и уже цу проблема, ну, цо, всё. ХӀинца уже вай по ситуации, вайн и дан дезар дуй хиъна, вайн ма луъу дина, муха дина, в любом случае дан дезар, всё равно, что ламаз хьо кӀелвисина хилча, бӀаьрг негӀарца дай де аьлла ду-кх. То же самое. Любой из возможных средств ша йолу хӀума использовать йина дан дезаш ду. И хьо уже на трон хиъна Ӏаш ву, уже ты уселся на трон и распоряжение выдаёшь, да? Дан деза аьлларг дичи. Я вижу так это. Нет, ас дан деза аьлларг. Собар де, дан деза. А может, А может, на севере там такие условия, цигахь хи дац, кхин ега яц, воре ега. Может, там условий нету, ламаз эца даже. Не то, что до тебя. Тогда там можно 6 месяцев день, 6 месяцев ночь. И ты говоришь, сидишь и говоришь, сан собар дела. Дийр де долуш, ял бата де долуш, иштта дезар ду. Ты сочинять деш ма ву. Уже распоряжение, айлам деш яр цигахь. Например, хӀун ца хуьлуьйту вайшимма? Леха, хӀун ца хуьлуьйту вайшимма? Зачем, зачем? Хьо уже мечтатель, ахьян, ты сел на трон Аллаха и выдаёшь распоряжение, выдаёшь. Я вижу тебя так. Да, кхетта, Леха. Севере хӀун ца хуьлуьйту вайшимма? Например, цхьа, хӀинца аьтто бац, хӀинца примерно цхьа хӀума хьадаккха, хӀинца ца хуьлуьйту вайшимма, тӀаккха хӀун до аьлла хаттар ло. Например, хӀара хӀума яц, цигахь хӀун до вайшимма аьлла хаттар ло соьга. На севере, ты остался на севере. Ага. Полгода темнота. Ага. Марнаш муха беза. Мар лаьцна, хорошо, жим сильно шанишан. Ты полгода ты хочешь, пока лаьц, лаьц, кхиано, мо достар до, аржа, как ты будешь? Круглые сутки ночь. Мо достар до. Если со тахана цигахь нислахь бара, если я там окажусь. Тахана ца боху. Мухьаммад пайхамар хьадаийтина, массо дӀакхаьчча, севере дӀакхаьчча, хӀун дан деза цара? Кхаба ца деза, кхин цхьа а информация яц. Кхин шай, кхин цхьа а шайга хьадеана далил. Вот и боху. Ца деза дера? Вот видишь, опять же ты, вот видишь, получается, я говорю, я так вижу, ты говоришь, по-своему я вижу, бо. Цунна сахь дац. Аса. Нету ни часов, ни два точных часов нету. Дела салам хуьлийла. Это уже, это уже, это уже вот. Аллах не знал. Цо дуьйцу дийнахь, лоьху хьуна царна а сходство ца карой, ца карой, шаьш хӀун дан деза, ламаз муха дийр ду шаьш, де шарахь лаьтташ хилча, тӀаккха кхин ламаз муха до шаьш аьлла. Шу де, и хьадис Дала дай аса хьуна, атта хилийта. Собар де, хезна суна, аса деш а дац аса. Собар де. Кхин де деш а доцуш, чу дехча вогӀу, хаза стаг вогӀу. Лоьху цхьана шина-кхаа дийнахь дийцича бехкхуьлу хьуна хӀун боху. Лёхик, халиф воккхилге. Цо дуьйцу хьайна, просто со стороны ладугӀу. Аллахьа веш ма вац. Цо иза Мухьаммад пайхамар олуча, цунна цӀе язйой олу цо, иза Аллахьа ша хӀума олучу хенахь, цунах веш ма вац. Цуьнга хи даьлча цунга пропустить дина цо. ТӀаккха хилла цуьнгара. ТӀаккха цо дуьйцург муха дуьйцу цо, со стороны. Аузу биллахь алара хьуна. Ас аузу биллахь алара хьуна, ас боху цунна. И аьлча хьан дуьхьалчу томегаш ладой Аллахьа. Ас боху дуьйцу ма ву со. Аузу биллахь, со Деле кхойкху, со йо Деле защита лоьхуш ву со. Кхетий? Аузу биллахь, Дела ма вац, Аллахь ву. Султан Ӏумар чохь болчерал воккха кафир хуьлуш лаьтташ аравала веза волчуьра. Хьан латуьйхи халиф куьйга вайна Ӏаш волу кӀадделла ду цуьнан куьг. Ас хьал ма латийнерий? Тобу дайш ма латвай шица ара ма ваьллина шайца ладуьйгӀа ду аша. Ша сайна цхьа а доцург хир ду цӀа, вай цхьа минут 10 хотя бы дистхилийтийша, нормально дистхуьлуш дара вай. Хьала, хьала, цигахь чу дан деза на севере, дац? Ахьа латвеш, ма латвеш, ца ду меттана чохь. Халифа, да ма дара, хьан дуьйцу бариг аьлча, иза ца луш. Короче, чукча вац. Чукча делегаци яхана хилла. Пайхамар веана аьлла, Ӏарбойн гӀамаршка. ТӀаккха оха хӀун дан деза, хӀун дан ца деза аьлла, хетта буьйбелла чукчаш пайхамарега. Аша дийнахь пхиъ ламаз дан дезар ду. Малх хӀокхе баьлча, Ӏуьйра ламаз дан дезар ду. ЧӀолхача, важа ламаз дан, белха ламаз, малх дӀаваьлча, малхбуза ламаз, чубуьза баьлча, бӀаьргара ламаз, Ӏаьржа пхьуьйра ламаз бохуш хабар ду. У, аша хӀун дуьйцу? И мичахь боху тхан малх, короче, даим. Эшара чӀолхьийша, эшара буьйса хойтар. Так, кхин хӀун дан дезар ду, хӀун мегар дац? ЖӀаьла дан мегар дац, аьлла. Ой, жӀаьла дан мегар, жӀаьла, сан гӀийр миска болчара, жӀаьла ду вукхара, сайнаш хӀо, пайхамаро сай хӀун ю аьлла хаьттина. Ну, уьш цхьа бежан санна бараме Ӏаш, цхьа кхечу кепара ма Ӏаш. ХӀа, тхуна и хӀун ю ца хаьа хӀинца аьлла. Ва Аллахьан хаарий хӀун ю, хаьаш пока долчух тера дац тхоьга аьлла ма дац, сай хӀун ю. Оха и сайш хехка а хохку, оха жӀаьлеш хехка а хохку, тхан и дан хӀума дац, а дин тӀелаца аьтту бац тхан, тхан и ламаз, марха кхаба аьтту бац тхан, тхан и хӀун ю са, и малх гу баьккхина Ӏийза йиш Ӏаш бу дона, эха шарахь чу буш бац. ХӀан, дело тӀаккха шу 19 векехь англичанаш сахьт юкъадоккхур ду шуна, цу къинах юхадогӀур шу, дӀабахийтина баха и нах. Цхьа тӀаргӀи ма чу ца елла. Уьш нохчашна елла. ЦӀокарчий, цӀокарчий ца елла, цӀокарчий ца елла цо царна. Шийла хир ю иза, шийла хӀун ю, ца елла царна, получается. Со бардел шама бийли цара шайх, свай царна, а. О, тхуьк аьттана, о, чӀогӀа шийла хир ю цигахь аьлла, цӀокарчий елла хир ю цо царна. Мамонта. И мижа дийца деза иза. Цига бахьана хилла бохуш, хезиа нохчаш болчу тӀехбевлла бахьана ела бара ша. Леха, и тӀара ба, и тӀаронаш, чукчаш баьннаш шун цхьа латийра цо нохчашна далар. Шайн мачи, вукхара койнашна коьрта. Перепутать, перепутать боху я. Сон пустыня, мичара, уьстагӀий мичара хилла цигахь аьлла, дагадеанера со, откуда там эти каракули, вай, цунах шкураш яц. Тойна хила ма ца хилла и шкураш каракули цу меттехь. Специально, пастухи. Пустыня, чего у них? Козы, козы были у них. Баранов там у них не было, они не выжили бы там. Караван ограбил, Леха. Маршал ду шу. Маршал. Маршал. Маршал, Заз. Султан надолго вон, не скоро вернётся. Чукчами цӀахь вопрос деллера ас, дац? Иштта бакъ нах бац. Дуккха дӀадержаш, чукча хийца соьга аьлларг. ДӀавала, дӀабала царах цӀа, бусалба нах хир бацара гарта аьлла. ДӀадаьккхира цара иза. Чукча хӀун ду аьлча, да, шу шайн тӀаьхьара ца ваьлча гарта. Чукча ламаз муха дан деза, марха муха дезар тӀаьхьара ца ваьлча, дӀавала, бара тӀаьхьара, цара цӀа тӀелоцур дац, дингара дӀабитахьа уьш, бара соьга. Хьекъал долуш бу бара, бара. Шаьш хьийза ма де бара. Цара и тӀелоцур дац, уьш хьекъал болуш нах бу боху, дарий церан? Так, скорее ещё, Самат. А дийцал, дийцал. Очень интересно, да. Так, коротко дийца, ас моменте дин да, так. Так, сенти тойжан дуьйцу дийцалахь, хьайгара цхьацца болу, цхьацца вай цӀера сказочник шира ца дуьйцуш, что типа Межиева, да, цхьа, ну, короче, конечно, да, мы спросили: «О посланник Аллаха, а достаточно ли будет тот день, сура, который аят, кажется...» Сура, аят. Сура, да, ца хьаду, я. Султан, начинай всегда. Сахих, сура, аят, Сахих, да. Сахих Муслим 2937, то есть 2937. Достаточно нам будет, который день будет подобен году, если мы совершим молитву обычно, как обычно, ежедневно. Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Нет, ну, определяйте должным образом в этот день», короче, должным образом. То есть обычно пхи ламаз деш, что я душ, мегар дац, должным образом отмерять, я Аллах твой. И дер дуй, шо И должным, и перевод динарг мила ву, и должным образом боху расшифровка хьайгара еш ву я, мила ву и цига? Ӏарбо маттахь мо ду. Самый цхьа. Ӏарбо маттахь мо ду. Самый цхьа непонятный ю хьуна, аз вуьшта ша шен нормально источник со. Чо хьежа Ӏам вац цара, суна дикачуьнга хьаьжчи, вообще чётко, ясно долуш хьадис. 29:37 хьадис. Именно о приходе Даджаля аьлла. Султан, цара цуьнга хӀунда баьчча хилла хаьий иза, ма ламаш муха дан деза бохуш? Хаьий? Цецбу шарахь пхи ламаз деш тоьар дуй шаьш аьлла хаьттина. Эс шар чохь тӀаккха, эс цхьа де шо санна хилча, пхи ламаз деш тоьар дуй шаьш аьлла хаьттина. Тоьар дац, шаьш, дума, пайхамар вац, цо царна схьадуьйш юрчу хилла, къематан тӀе ма догӀур ду аьлча. Эц лаьтташ волу кӀант къежвале тӀедогӀур ду бохуш, и тур юрчу хилла цо царна. ХӀокху тӀаккха шаьш дийне долуш вогӀур ву моьттуш. Шаьш дийне долуш вогӀур ву моьттуш, вогӀу Даджал хетий хьуна? ТӀаккха ламаш муха дийр бохуш. Хеттарш дина, хетий хьуна цунна? Да, иштта нах хилар. Хетта, иштта нах хилар де, понятие, иштта. А цо хӀун баха вайн, хаа ма гӀай. Бер даже къеждала кхуьур дац, и до того резко тӀедогӀуш. То же самое. И юха лаьтташ долу бер ала. Собар, юха лаьтташ долу бер дуй, иза аьлла цо, юха лаьтташ долу бер дуй, цо масал къежвале яр. Да, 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 масал. Султан, хьайгара ма дийца хӀумаш, тӀепӀелг хьажийна лаьтташ волу кӀант вуй, эцу и кӀант къежвелла вале, тӀедогӀур дуй аьлла, тӀепӀелг хьажийна жима кӀант хилла, воккха хилла, къежвале тӀедогӀур вуй шегара. Ай, даьхна шен бохуш. И хӀинца къежвалаза ву, скорее всего, вуй да? Да, видимо, хир ву, иза хӀана лелош Ӏаш ву тӀана. И вогӀур ву, и ву те, Маьхди ву те, мила ву те, Маьхди, хӀинца дуьнен ву, зуьйска цхьаъ дийна ву, хьалдина, Ӏийса вац те иза? АхӀа, Маьхди ву. ВогӀур. Маьхди вогӀур ву, Ӏийса вогӀур ву. Ву тӀаккха Ӏийса ву, ваӀ вуссург. Да. Ну, цхьа бер ма дац уьш. Маьхди дуьнен валаза ву. Цхьа нисостыковка ца хета хьуна, ца хетий цига? Общий, вот картинка сложить, здесь картинка складываться, да, цига? Общей сложности картинка сакивача складываться, да, хьан ду? Складываться муха до хаьа ма, хӀокхо, и тӀе маза догӀур ду аьлла, тӀепӀелг хьажийна и кӀант къежвале боху. Ткъа и хан тӀекхаьчча, Даджал веана, и де дахделла, оха ламаз муха дан деза? Не бусулба наха ламаз муха дан деза, а оха муха дан деза и ламаз боху. И ахьа ма боху, как следует, ба, муха ба, иштта дичхьана Далла боху. Кхетий хьо? И шаьш дийне долуш, шаьш дийне долуш, шаьш дийне долуш, и Даджал вогӀур ву бохуш, и ши нах терваш, и Ӏийна ву и нах, кхетий хьо? Цундела царна пайда баьлла-кх цара, и вале, и вогӀур ву бохуш, цаьргахь, муха эр ду, подготовка латтийна царна морально шайн ийман лардан гӀертар бен, кхизе ца хилла хьуна царна. Цундела ва муха лардина цаьрга, сура 4, аят 24, тӀе товжа, нахана тӀе кхеташ, нах байр бовш, церан зударий хьийза беш, берашех цара лайш беш, лелла волу саг нах бац, и до чӀагӀбалар и дуй хьайн цу тӀехь. Царна кху метте шарахь вай доцу, вайн лулахара суьйлий бац. ХӀинца конкретно аварче дон, церан нузул хан вари церан вон, когаш алвежан, цаьрга цо шарахь хӀоккхул зудабераш хьадала дезар ду шу, светлый, тёмный бохуш. Потом хӀоккхул бераш кӀентий бала безар бу шу, чобалаза болу. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀоккхул говраш, я говраш, я уьстагӀий, я бежнаш там хилла царна, хӀоккхул яла езар ю шу. Плюс 100 ёмкость или пшеница бо. Хьуна хууш ма дуй тӀаккха, и налог тӀе йиллина, наложницы церан дӀадуьгуш зудабераш ду. Далеш ма дац, и наложницы духкуш ма дуй царна, дӀа а дуьгий, духкуш ма дуй ша. И хиънаш ю кхай, и царна дикка ялсамани дуьнен тӀехь хьаяийтина царна, и ялсамани юьйцуш ю кхай. Аса вукху нахана тӀехь хӀун деш хилла сан? Мо яц. Мо яц. И ма ю а юьйцург. И хазахеташ ма ю а юьйцург. И хенаш яц, хӀокхо дуьйцург пайхамар волу хан ю, Делан салам хуьлда цунна, и кӀант пайхамар волчу хенахь хилла ву. Именно и пайхамар волуш хилла болу нах бу хӀокхо буьйцуш. Уьш Уьш дӀабевлча, и ца деача, ма уьш кхета ма кхетий, пайхамар бохучо. Низам туьйр ду, туьйр ду кхетта тхо цу метте. Уьш дӀабовла, хӀокхо ма боху. ХӀо метта къемат де, хӀо метта кхочур ду баьхна, кхетта туьйр ду, ма кхийтар вай. Не, ас боху, туьйр ду вай, кхийтар цунах. Не, уьш бу, вай буьйцуш, уьш бу, туьйр хилла цо дийцинарг дац, я мы так поняли, всё правильно, нийса ма ду иза. Эш боьттина цо царна, эш ма боьттий цо царна, эш яра воккха хилла, къажа валле, къемат де тӀедогӀур ду ма аьллий цо. Правильно? Эш бац уьш, такие, такие олсун. Ну да, такие юкъ цо йинарг дац, туьйранаш доккху цо дийцина царна, туьйр дийцина. Приём юкъ цо йинарг. Приём йина. Приём шух, сега и приём юкъ вай юьйса яц. Ну, хьо ваханага, хьо ваханага чукчан хӀу до вай? Чукчан хӀу до вай? Ваханеро, лехния чукчан хӀу до вай? Букча бу бара? ХӀу бара? Лоьхага хӀу Приём яц, подсечки, подсечки йина бара цо, приём яц, подсечки еш ву цо. Да, да. Цунна Ӏалашо хаа ма гӀай, вай цунна Ӏалашо хӀу хилла, Делан салам хуьлда. По-другому кидок йина цо царна. ХӀа, ца йина, за счёт этого ещё иман качать дар бен, ослабнуть ца дина хьуна цара. Ну, бо качать ца а баьхкина, на Кавказ баьхкина, цара лелийнарг хьуна гуш ма дуй уже, ду дийца дезаш ма дац. Ца баьхкина, уьш муха ца баьхкина, церан тӀаьхьало яхь, церан тӀаьхьало юха йиънарг. Муха бац, уьш церан тӀаьхьало ю. А вай буьйцург уьш чӀагӀбелла ма хиллий, уьш чӀагӀбелла ма хиллий, чӀагӀлуш хьабаьхкина ма буй. Соседний, первый першан тӀехетта хьуна уьш, первый першан тӀехетта, юха Сири бахана хьуна уьш, и палма лелабиний цара, Кавказе баьхкина, Кавказе Ӏилма ма диний цара. Вай хьуна соседний къаьмнаш язъеш ма ду, яра къам, хӀокхаьрга, хӀокхул налог, хӀокхул зудбер, хӀокхул ери боху, язъе ма дуй цигахь. Наложник хьайла дезаш ду шу. Дин тӀе эцехь, ца эцехь, дин тӀе эцехь, ца эцехь, дала дезаш ду аша боху. Аз луш ма Ӏийний. ХӀа, и бакъ да. Правильно? Дин тӀе эцехь, ца эцехь боху, бакъ да. ХӀара Дербентехь кешнаш ма ду церан асхьабаший. Дербентехь. Бу, сия бов ваьккхича, вай долу сия бов барчан тес юьйлина, ас ме дӀабоьхкина, 40 человек ву уьш, маса ву уьш. Асхабов, это так, высшее офицерство, офицерий. ДӀабоьхкина ма бу уьш, вай долчуш вайна а Ӏада ваьхтана уьш. Коьрта хӀума шийтина вайчаьрца. Да, 100 лет, 150 лет они сопротивлялись. О, Сирия, Дербент массо бая бен, Дербента беш массо бая бен. Часть бойдаш, бойда, ина цига шаьш долчуьра, и до третьесортный арабаш буй, цыгане ву цара, уьш хьабаллина, ахьма хӀушини цара, цигахь шайн догӀу квартал, шоьгӀан цигахь. Йош оцу меттера квартал ернаш бу, йош оцу хаьа цара шайн хӀу квартал шу цигахь, мичара бу шаьш, цӀера мичара ду хаьа цара. Уьш ахьа хӀушина цигахь, и налогаш собирать де, управлять де цигахь. 25 тысяч хӀун цига хьавалийна. Шахь ца хаьа, хаийта бохуш ду хьуна ас. Иштта хьийзабина хьуна юххера нах бац. Юххера, хьажа, Межиев, а Межиев вай 40 асхьабо вайчара вийний хууш, Межиев хӀу дан вахана цу метте, доӀа дан царна тӀаьхьа цу кешнаш тӀе. Цу асхьабашна доӀа деш Ӏаш ма ву цига дӀавахана, хьагойтуш ма ву Дербенте вахана. Цуьнга дийцийша шайн хотя бы, хьажа, муха вода цу метте вай нах байа, вай нах царна тӀом бина. Байна ма бу и нах, хӀу дан вахана, царна тӀе йиллина йолу налог вайна тӀе юьржа, вай зудабераш дӀа а дуьгуш, бераш дӀа а дуьгуш, лайш беш, бохка а бухкуш. Лела болу нах бу, дан гӀерташ хилла болу нах бу аьлла, объяснить хӀунда ца до аша Межиевга иза? Пайхамар асхьабаш болчу кешнаш вахана ма ву. Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха. ХӀун пайхамар асхьабаш букъаш баян, вайна тӀе дӀа, царна тӀе хӀоттийнарг вайна тӀе хӀотто баьхкина бара уьш? Бара. ТӀаккха бабан до, хийтар со. А хӀун дин даржеш, мо даржеш, дин мо даржеш хуьлу хаьа, хьан вогӀий, и шайн хазал хьан а йийцаш яра, иштта ду, яра ду, иштта ду бо. Да, и даржеш ма дуьлий, дуьйна дин дац, и даржар, дин даржор дац, и грабёж ю иза называется. Шаьш лелийнарг ю, Мухьаммад пайхамар волчун дуьйна, шаьш лелийна грабёж ю, иза ю. Хьан баьхкина, хорошо, хьан баьхкина цара ша дин. А дальше? Цу тӀе кхачале кхин цигахь Ӏийна болу вай къаьмнаш дац, хӀинца Армени йолу меттигехь цигахь вай Ӏийна болу къаьмнашна хӀун дина цигахь хууш ма ду хьуна, дуй цигахь хӀун дина. Аса Грузия, да, Грузия цу метте Армени йолччохь цигахь. ХӀун дина хууш ма ду хьуна, дуй? Помещение чу лаьхкина. О, вай цӀердохуш, лаьмнашкахь вай до багинаш бац конюшни чу лаьхкина. Иза ма дина цигахь цара. Иза Султан. Султан, хеза? Хеза, хеза. Султан, джизья муха платить еш ю хьуна? Джизья муха, бакъдерг дийцича, цуьнан барам ца хаьа суна. Если хьан барам, униженном состоянии платить еш ю ма хьуна. Им хаьа, им хаьа, дин тӀе ца эцна. Да, дин тӀе ца эцна. Омейядский халифат ю ма хьуна, чисто Ӏарбой халифат ю, в седьмом, восьмом веке. Да, да. Аббасидский хаьа суна. Аббасидский. Омейядский ю вайшинца пока юьйцуш. Омейядский халифат йолчу хенахь бусулба наха Ӏарбошна джизью платить йиний хаьа хьуна? Это юкъа цхьа момент хилли хаьа суна. Но не арабы, мавалиш буй, и бусулба дин тӀеэцна болу нах буй. И бусулба болуш, в униженном состоянии джизью платить йиний хаьа хьуна чисто Ӏарбошна? Да, да, хаьа, преступление, долги. Преступление, долги. И дӀаяьккхинарш муьлш бу хаьа хьуна, джизью дӀаяьккхинарш муьлш бу хаьа хьуна? ДӀаяьккхинарш, дела, напомнить ца дац, суна дагана ца ду. Аббаси буй, цара против арабов восстать йина. Цара отменить йина, после этого яздина ду хьадисаш дуй, что мусульмане не должны платить джизью бохуш. И ат-Тирмизи, и бегге хьадисаш яздинарш бераш ма бай уьш, и, например, из узбеков, Бухари. Получается, аббасидаш дӀахӀитталца, омейядский халифат йолчу хенахь цхьа дин хилла, аббасидаш дӀахӀиттича, кхин дин ду-кх, кхин дӀа дуй? Ӏарбой буй, цара чохь Ӏарбой вацахь, ахь джизью платить еш хила униженно, бусулба вацахь. Кхетта, и аьлла гӀерта. Вот, а то же самое, и джизья хилчи, и дина кхин хӀума а хилла. Собар де, аббасидаш бац, восстать йина, и омейядаш охьа ца таӀийна, хьо как чеченец или как кавказец, униженном состоянии омейядский халифатан джизью платить дан везаш вара хьо, варий? Вацара, дуьхьала, бусулба а волуш, трюк йичи, хьо Далла гергахь цӀена хуьлуш ву хьо, хьоьга цхьа багӀахь, хьо вен арабаьлла, я хьо леташ волахь, дуьхьал лата бакъо ю-кх ахь. Цхьа а проблема яц. Главное, хьо мила ву, хьо бусулба. Хьо бусулба ву вац, хьуна халифан дуьхьал вала бакъо ю бахьа. Цо джизья ло бахьа, ю, например. Джизья ло бахьа, хьо бусулба волуш. Джизья муха боху цо, бусулба? Дукха нахера джизья йоккхуш ву, бусулба стаг ву хьо, цхьаьнгара джизья йоккхуш ву хьо. Собар де, сам. Важа хӀинца платить еш хилла царна, аббасидаш дуьхьал бовла. Султан. Омейядашна джизью платить еш Ӏаш хилла, гарнизонаш хӀиттийна, за счёт этого джизью с мусульман они распространяли ислам, омейядаша. Бусулба нахе не налог, а именно джизью, за счёт этого гарнизонаш содержать еш, захват еш хилла цара. Эцу аббасидаш, эцу каца яьллехь, иш на Кавказ, Нохчийчу хьакхаьчча, униженном состоянии именно не бусулба нахана, арабам, хьо бусулба а волуш, чисто арабам джизью платить еш Ӏан реза хир вара хьо, варий? Реза боху ду, реза, со ма бусулба дин, да ма дац, со хьайн бусулба дин леладайтча бохуш. Цара динарг. ХӀан-хӀа. Не, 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 ас бусулба динехь дац боху ас. А из-за того, что ты думаешь, что и ду бусулба динехь, да ма дац. Даже ца Преступник, что ли, та, бусулба бохуш, преступник, что ли, та, бусулба бохуш, преступник. Кхин ламаз деш вуйш, АллахӀ тешаш вуйш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш вуйш. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, кхин Дела а воцуш, цхьа Дела воцург. Шайн Далла Ӏибадат деш, пайхамар бакъ веш. Ванах, хӀокхунах хила хӀун хилийта яна шуна? Чохь соцуш ма яц. Аса-м шайн Далла тӀедиллина дуй хууш. Ну, да бусулба хилча, условия ю-кх, и условиш хаьа. И условия къобале, хӀуй лелош ву, да? Бусулба бу-кх и, например. Охьа бохуш ма ду, бусулба болуш, цара дӀаоьцуш, жиза хьаоьцуш, зудабераш, пацанаш, бераш хьаийдеш, царех воинаш беш, бохка а бухкуш, лела а беш, шайн луъург деш цаьрца. То ли хьийза беш, то ли не хьийза беш. Хьабохуш ма ду вега, собар де. Шех ца бовлийтинарш. Уьш шех ма ца бовлийтиний вайчара. Цига тӀом ма биний 150 лет, вай цаьрца тӀом беш, шех ма ца бовлийтиний. Султан, Султан, собар де. И Америка чекхаьчча, и джизья платить бусулба динехь дац, цо реза вац, эр дара боху, боху. Бусулба динехь доцург, да, доцуш ду, веанарг Амияд вуьйцу ахь, Амияд деда валахь, цунна хӀун разница ю? Ас вега бохург хезаш ма ву, ас начале ма элира вега, аббасидашара, уьш охьа а таӀийна, тӀаккха хьадисаш арахецна цара, что мавали не должны платить джизью. То есть первый завоевание. Альбура, хезий хьо? И первый завоевание шучу хенахь, и условия хӀунда хӀиттош хилла цара? Бусулба дин тӀе оьцуш, я джизья, бусулба дин тӀе ца эцахь. То есть смысл в чём был, если и бусулба дин тӀе эцчи, всё равно и джизья цара тӀе йозуш. Ца хилла хьуна и Из-за того, что кто-то совершает преступление, по сей день совершает и Саудовский Аравия, Дубай, Мубай, таханлерчу дийнахь, дин мерзкий лоруш долу дукха хӀумаш леладеш, аш бу, из-за этого бусулба динах касаться деш дац хьуна цара лелош долу хӀума. Если что, Омейядский халифат хьан цӀа кхаьчча, Омейяд, разница яц, а хьайн галаф хьан ца баккхийта, бусулба дин тӀеэцна кхетий хьо. Но и тӀеэцча всё равно в униженном состоянии джизью платить дан везаш ву. Хьайн кху галаф ца баккхийта, хьайн тӀеэцна, юха джизью платить е аьлча, ас и ца яара, всё равно юха корта боккхуш бу хьан. И платить йийр яцара боху хьан. Со бусулба хилча, со бакъал бусулба хилча, ас хӀунда еш ю и платить? А галаф, ца галаф, это уже для меня фантастика. Это для меня фантастика. Я лучше как бусулба стаг, ца илла-билла, ну, со бусулба ву аьлла, ас эр ду-кх цаьрга. А шу бах? Шайн лаахь со вен, я мусульманин эр ду-кх ас цаьрга. Ас шуна хӀун налог еш ю? Нифига себе эр ду-кх ас цаьрга. Хьо хьан омейядский халифат, цигахь коьрте хӀоьттина халиф волуьйту вай хӀинца, хуьлу халиф ву вуй, Султан. Кхузахь Сахьих Бухари, Сахьих Муслим чуьра хьадис ду, 7142 и Муслим 1838. Слушайтесь и повинуйтесь, даже если над вами головой похожа на изюм. Цхьаъ ду. Кто умер, не имея, хӀара Сахьих Муслим 1851 ду. Кто умер, не имея на своей шее присяги халифу, тот умер смертью джахилии, аьлла ду хи цхьаъ. Сахьих Муслим 1836. Ты обязан слушаться и подчиняться в трудности. На шее хӀун бара? А? Ой, а. На шее хӀун бара, ца кхетий. На шее много. На шее ца. А? А, кто умер, не имея на своей шее. Второйник, слушайтесь и повинуйтесь, даже если над вами поставят эфиопского раба. И дуьйцуш ма вара со, кто умер, не имея на своей шее, не имея на своей шее присяги халифу, джахили, невежество. А гивеллин цхьа кошкал кочхаин цхьа халиф воцу велла, хьо джахил ву боху. Хьажал хӀокху Сахьих Муслим 1836. Ты обязан слушаться и подчиняться в трудности и лёгкости, охоте и неохоте, даже если вас лишают вашего права. Да. А, нужда. А бакъонаш дуй, а бакъонаш дан кхийдаш балахь, а подчиняться деш долахь. Хала далахь, атта далахь, муха далахь. Хьайн маста далахь, яцахь. Подчиняться. Охоте и неохоте. Да, да, подчиняться. Ну, амиатский халиф, амиатский халиф вуй, цо джизья ло бах. Ахьа цуьнан дуьхьал а ваьлла, лур дац боху и. Бах, например. Бах, а хӀунда аьлча я ши уже со бусулба ца лоруш вариант ю цо, это не право уже, это уже почти что чуть ли не вышел, можно сказать, со ислам чуьра аравоккхуш ву цо. Это уже большое нарушение, это не право, это большое нарушение. Иштта хаьттача кхетар вац и, Албуракъ. ХӀинца Рамзанца уьйтӀа а ваьлла, короче, давай, короче, давай, тӀе таӀъяло кертара аьлча, аравер вац, вац? ТӀаккха вер ву, дер вер ву. ТӀаккха и ву-кх хьан халиф, ву-кх и, тӀаккха цӀа ца дойуш, хьан тӀе ду-кх шу лай. Это хьо. Ишак санна Ӏийр ву, хьо санна дӀа а лечина. Ай, ма божал, божал, жежина. Хьо санна лай хила боху, нохчий боху шайн. Видео бийца суьйли цӀа. Та хаттар дийдара аса. Рамзан халиф ма ву вуй? ХӀун бан, аса юкъара велира шу. Хьо кӀорда ца ваха. Къуръан, Къуръан. Султан. Буто, бехк ма билла. Султан, Рамзан халиф ма ву вуй? Ву. ТӀаккха хӀокху чохь нахана гарзанаш хӀунда уьттуш ву, ас дийр дацара аьлларг бохуш? Хьо лай ма ю хьо, кхета? Лай ма ю хьо, лай ю аьлла, признать де, нохчийн мотт буьйцуш лай ю хьо просто. Хьо нахах лай хӀунда ца хуьлу бохуш, тӀаьхьаваьлла лелаш ву. Хьо нохчиг массаьрга лай хуьлу хӀунда ца лаьа шу бохуш, тӀаьхьаваьлла лелаш ву хьо. Хьо сан лай хила боху. Давай, давай, шу совет ло. Оха боху, оха боху. Шу Аллахьан тӀера, шу пайхамаран тӀера, шу халифашан тӀера, массарна тӀера дӀаделла ду тхо. Кхетарий хьо, Султан? Ду, дуй. Хьо кхетча. Вай, хьайнца хьажа, хьан Аллахьиг нехрина ца далох суна. Хьан Аллахьиг нехрина ца далох суна. Ва, связи ва, ва, ва. Хьаьнга связи вала? Связи ваккха, аса Путинс Ӏадма. Ӏийса, Путинс кхерош волу, ас хӀунда ца кхерош волу? Да, да, да. Да, да, Путине со кхерош, шега со кхеровалур ву моьтту. Это бо, Путин ша Аллахе, Путин ша Аллахе дӀабошар бу бахар. Ша дӀабошар бу бар Аллахе, еша. ДӀалечира Ӏаш йолу, шакалле со, шу, со. ДӀалечкъана Ӏаш Путина, ва? ДӀалечкъана Ӏаш им, ва? Ша дӀабошар бу бар цо Аллахе. Хьо ву баз? Хьо ву, хьо ву дӀалечира Ӏаш? Со хӀокху Берлине, хӀокху Берлине охьа вассала шай Аллахе, аса бош цунна дӀа. Со связи ау. ХӀума да, дӀабош хан тӀе кхочур ю, хӀуна ма кхера. Фараон Да, дӀабош, дӀабош бу-кх шу хӀора дийнахь. ХӀора дийнахь дӀабош бу-кх шу. Фараонан еллера хан, фараонан еллера хан. ДӀайовлиш, Делан даш, дӀайовлиш, туьйранаш да. Муленаг вуйцаш, массо а хан, фараон, массо а хан. Фараон муленаг вуйца. Фараон массо а хан, дебил. Фараон боху гу ду ца хаьа цунна вообще, кхетий? Стопроцентно. ХӀун ду ца хаьа цунна? ЛадугӀуш, Аллахе дӀалачкъалуш хуьлу, со муха Аллахе дӀа. Ош хьайо, йо, чу нохчашна гарзнаш вахкеча. Представь, шу вообще, шу де мулш ду. Я нохчи мотт чо, чу хьайо, йоьлхуш. Шуьга хӀара хӀума шайн дахарехь защитить далур ма дац, хӀокхунна цхьа позици ма яц защитить я. ХӀара шу педофил яц, бу ишша долу, бераш я накъост вац, цунна йоӀ цу йижа хила йолу, бу я хьакха ишша долу. Нехан карабаьккхина зударий дӀанисбеш, девеший, ден йишах, стуннанин, шен кӀантага приёмный зуда хьаяьккхина, ХӀара вообще-то шу и цул дӀайоьлла хӀумаш ма ю шу, шайн пайхамарал дӀайоьлла хӀумаш, хӀунда аьлча хӀара къобал де бохуш нахана тӀаьхьа йоьлла езаш. Идите нахрен боху оха шуьга хӀинца. Халим, и цхьаъ хатта аьлча, вара вахча, чу веана цхьаъ вара, и цхьаъ хоттур дара ша бохуш. Хаттийтийша цуьнга? Савари, Султаниг цхьа хаттар дала аьлча. Ну, шен хьалха ваха ца вара, хаттар дара шена ойла хир ду цу дела. Деле ду бохуш, нуьцкъаш йолуш. Уьш Деле ду дац, муха хаа деза тхуна иза, суна лично. ХӀинца Деле лерина да бах бохуш, нуьцкъаш йолуш ца хӀума. Иза суна муха хаа деза, иза Деле лерина ю я дац. Эцу стага шегара выдумать дина ду уьш я дац, олий, муха аьлла. Кхечкипара ала дац иза. То есть как мне поверить, что это от Бога, я думаю. Иштта хаттар дара аса. Ӏарбошкахула делахь, Делехула хир ду, ахьа ца хилла йиш яц, Ӏарбо ма бай гергара нах. Не, со хӀун ала гӀерта, ша верге уьш Дала бах бохуш дуьйцуш хӀума бай уьш, Къуръан чу дерг Дала бохуш ду бохуш типа. Ну, Аллах боху, и Дела боху дохуш санна, иштта хӀумаш ду церан. Бога. То есть хӀун критерий хила еза и проверить-то? То есть цхьа проверить ца долуш-то, просто слепо теша-теша ду те вай, или же проверить далуш хӀума ду и Делигара хила я ца хилар? Я закономерность ю те Дела адамашца зӀене волуш ву бохуш хӀума дац иштта. Суна хууш дац, то есть цхьа критерийш хуьлуш хилча, вот, если Бог абсолютен и его, вот, там, послание должно быть одинаковым для всех народов, хуьлуш хилча, независимо от языка, климата, эпохи, не включать, вот, там, устаревшие знания или предрассудки какие-то. Но вай гуш долу хӀумаш вообще кхин хӀумаш ду, а противоречие шу, а боккха ур бу цара дуьйцуш дерг. Цхьа лартӀехь волу стага дуьйцуш доцу хӀумаш ду цу чохь. А иза Делигара ду муха? А муха эр ду, ну, муха проверить дан деза, Дала бах бохуш дуьйцуш долу хӀумаш? И Делигара ду я дац? Цхьа логика хила езаш яц, и хӀума цхьа Делигара хуьлуш хилча, иштта хила дезаш ду шуна аьлла. Я адамегара хуьлуш хилча, иштта хуьлуш ду хӀара аьлла, олий, иштта цхьа, муха цунах. ЛартӀехь волу стеган цхьа логика хуьлу хӀуманна. ХӀинца Дала дӀахӀиттийна хӀумаш гуш ду вайна, муха иза дуьнен чохь. Иза цхьа законаш ду, олий, физически вайна гуш ду, хьо ирх эккхийта, хьо хьайн ростал цхьа хьала ца яккха хьо, гравитацина вахьа эзна, вахьа озина хьо, иштта цхьа дӀахӀиттийна законаш ду. Вай шело йогӀу санна, вай серло боду санна, олий, уьш хийцалуш дац, мел дӀа а дичий, хӀуъ дичий. Но уьш дӀахӀиттийна, кхоьллинчу хӀиттийна дуй хаьа вай. Но и дуьйцуш долу хӀума, хӀара Къуръан Делигара ду, хьадисаш дийцаре, и Къуръан, уьш дийца, уьш бесполезный хӀумаш ду, на мой взгляд. Вот ша дуьйцуш долу хӀума, и Делигара ду я дац, и муха доказать дийр ду аша аьлла. И доказать дийр ду, Делигара ду бохуш дийцарх тоьаш хӀума дац и. И ша бесконечно дӀа Ӏовдо хӀумаш кегош, муха ду иза? Та, ду иза. Белби хӀумаш ду уьш, да, просто смешной. Но нам приходится это, я вижу, объяснять даже, опускаясь на их уровень, объясняя этими хадисами, там, Къуръан куьйца долу. Оцу Къуръан чу беггуш, ша бегий ур, и Делигара хила йиш ю. Ну, цхьа муха ду, цхьа хир дац, цхьа барам бац, цхьа хьалаца тӀам боцу хӀума ма дай уьш, цундела хаттар дара сан, олий, иштта, олий, хьадоссуш дийций аса хӀара. И Делигара ду я дац, муха хаа дезаш ду оцу стага, Мухьаммад ву ша бохуш хилла волу. Ша пайхамар ву со баха бохуш хиларх тоьаш ма даций. Но как это проверить, эти слова, то есть эти мысли его были божественны или нет? Оцу А уьш ши ойланаш яра боху, кхета, дуьйцуш дерг хӀун ду, вахью уьш ойланаш, то есть мысли. То есть его мысли это святые, священные. Хотя они противоречат логике вещей, цхьа аморальный хӀума ду, цхьа аморальный хӀума ду дуьйцуш дерг оцу. Геноцид, адамаш дойуш, ну, ша берг бийца боккха бу, или целые лекции проводить днями. Но должны быть какие-то весы. И хӀума Делигара хуьлуш я ца хуьлуш, ой. Ну как, цхьа предлагать, я шума, да, ты должен просто слепо следовать. А и лар да, шума да. Хотя можно призадуматься немного, Делигара хуьлуш, муха дар те, ой. Просто все верят, да, коллективно, и мы тоже верим, бо. Ой, за количеством, я говорю, да, тебя. Ну, ца суна иштта хаттар, суна бойуш болу Ӏелам нах ду шаьш бохург, цхьаммо делла жоп дац суна, как это проверить, даже никак. Просто ты должен верить слепо, и всё. А вот повезёт, им, тереш, ули, бехкабилша, я дийцар. И буту цига муха ду, хьан? Со хьой, тӀаккха кхин верг хетта дац, лайш ма дай. Лай, ты кто такой, чтоб хетта? Примерно хӀинца Путин цхьа хӀума дагадеъча, Рамзан Ӏуьйранна самаваьлча цхьа хӀума дагадеъча, цо тахана дуьйна хӀара дийр ду аьлча, цхьаммо и муха ду иштта, и объяснить до я олий, хоттий цуьнга цхьаммо, ца хотта, хьо лай ву, ты никто. Что, тебе сказали, ты сделал, всё, там больше всё нету. Ты, и ю цига ответ. Хьо лай ву, ты никто. Правитель сказал, хьуна тӀебехкина, вуйш, цара хьаьлли, всё, хьо и кего йиш йолуш вац хьо. Ну да, иштта, адам иштта Ӏамош ду Къуръан хьо. То есть, Юрт, а вот уже иштта с таким подсознанием, я, он так подсознательно, я трах ю, адам, иштта кхерош ду, то есть, в религии нет принуждения, аьлла, иштта, дуьххьара шолгӀа сурат далийна цхьа аят ду. Ну, а дисна ша дерриге, 6230, мел ду, 6 ду, и 236. Ну, и хийцалуш ду, ну, смотря какие там, делёжка аятов более. Ну, уьш дукха дерш ша дерриге адаман кхерам долуш ду. Ша шу юьйцу ца хууш, просто страх наводить деш. Олий, этим страхом просто, можно в рабство дали ду адам. А не логикой. Олий, Дела хӀара, Дала боху, иштта проверить долуш ду шуна, вот Дала дӀахӀиттийна закон ду, но иштта неизменно ду шуна аьлла. То есть Дала хӀотта, хийца ца луш ду дийш ду, хӀокхахьа, Къуръан чохь дуьйцуш ду, Шен дош ша луьйта. Аш шен дешнаш хуьйцуш ма ду цара олу. Иштта яздина ду цу чохь. Они меняют мои слова. Ва муха, да, муха ду хьан дешнаш, а лардеш хьан. А дешнаш ца ларлур ду хьан, ойла еш яц, дуьйцуш ша, ойла иштта. Элементарно модель. ХӀара дуьйцуш долу хӀумаш дац и, хӀума а дина, таг вен ца магийний, къаркъа ма ца, мича ца магийний, ца а суна дуьйцуш. ХӀинца Халифа шега хаттар делча, Кадыров керта, араваллалц керта аьлча, хӀун дийр ду аьлча, аравер ву-кх, воьлуш ца гира хьуна. Воьлуш ву-кх, вело ма дац и цигахь. Это. Любой хӀума дац, буту. И любой хӀума. Тахана хьуна кӀай дерг кӀай ду, Ӏаьржа дерг Ӏаьржа ду ала йиш яц церан. Это оцу Ленин деболуш яц, деболаш, жоьжахатех богур болуш бу-кх уьш. Вот и ю-кх цигахь. Дац, это бакъдерг ала йиш йолуш бац. Это. И ду-кх. И хӀинца вай чохь бохуш дерг, и бакъдерг хьан ала бан, но церан и ала йиш яц. До подсознание, глубинная души олу цунах. И дуй хаьа хьуна царна, да, прекрасно. Но лицемерие ма ю, да, это интересный феномен ю, ас иштта тидойла олий. ХӀинца христианаш бац, царна, бусалба нах бу боху, мусульманаш, и это, вот там логически. Вот Къуръан чохь, вот логическое противоречие в Коране бохуш, язйина цара. То есть они не блокируют своё мышление над Кораном, но в то же время у них блокируется автоматом логическое вот мышление над Библией, ну, и такой же вот реверс и у мусульман. То есть Къуръанций, ойла ца йо царна логически. Ошибка хила йиш яц аьлла, иштта подсознательно придумано ду цара. Аш, муха, Къуръан дуьйцуш, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» ала аьлла ца хьо, и из-за цхьа гипноз и своего рода литературный, чтобы они не думали плохо о Коране, потому что это священная книга для них. И царна логически ошибка карадо Библии чохь, например, и Торе чохь, бусалба нах. А шайн Къуръан чохь кхин ойла ца олий, то есть уже автоматом и мыслительный процесс сорт ю. Иштта муха ду, кхера а бина иштта муха ду, под гипнозом болуш санна бу нах олий, ойла ца беш. ХӀуманах дезаш бац буту. Цхьа хӀума дац, просто лицемерие, массара а лелайо-кх бохуш. Ас хӀара юха хӀума боху. И ца хууш бац. Эдо, ша юьйцург хӀун ю ца хууш вац и накъост. Иза а вац, кхин верг вац, молланаш тем более бац. Эдо. Просто иштта дӀалелош ду-кх иштта, хӀокху дац, кхин массара леладо бохуш, дац, иштта лелош ду-кх, кхин хӀума дац хьуна. Ша цхьаъ любойниг хьалаьцча, уьш цхьаъ ша и лелош ма вац. Цхьа хьадис, цхьа аят, цхьа жижигаш юьйцу, цхьа хӀумаш юьйцу. ХӀара хӀинца Россия Ӏаш ву, Москва Ӏаш ву боху. ХӀокхо хьаьнгара яьккхина жижиг йоккхуш цхьа а ву яра, бусулба стаг ву ша боху. Цхьа а кестнахь жижиг йоккхуш ву яра тахана. Цхьанне меттехь жижиг йоккхуш бусулба нах буй. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа пачхьалкх хийцийша суна, и бусулба дин дӀа а хӀоьттина цигахь, и юкъе а деана, и бусулба дин чу деана меттехь, тахана и чу деанчу хенахь, и цу Мухьаммад-пайхамарчуьра са хьа ма даьллина, вовшийн бойуш, вовшийн дойуш, хӀинца а соьца а дац-кх шу. Ду алийша, да? Цхьа меттиг хьагайтийша, пачхьалкх хӀоттийна, аша пачхьалкх хӀоттийна, хӀокху 1400 леттехь. ХӀара ю аьлла, экземпл, хӀара ю шуна аьлла, дӀахӀотто суна, пачхьалкх хьагайтийша. Уьш муха ду иза? Ӏелам нах ду шаьш бохуш, иштта цӀера дуьйна бой, иштта. И хаттар ас юкъадиллина, иштта, къамел деш ас цаьрца. И Делигара ду бохуш долу и Къуръан, и Делигара ду я дац адамна муха дӀадеза аьлла. Олий? Ткъа цхьанне дала жоп дац оцу хӀуманна, а просто тешаш. А вукхо боху тӀаккха, иштта Къуръан чохь муха знаменеш ма ю боху. ХӀуй, иштта берех, хӀокху эмбриональный аяташ далор олий. А уьш кхуьнан йиси ма дац уьш далийна, то есть тахана наукехь хууш дерг хӀун ду, даьӀахкий жижиг уьш ший цхьаьна кхоллалуш. Бер кхуллучу олий одновременно. А Къуръан чу яьллина буьйцу хьалха даьӀахк чу кхуллуш ю, даьӀахк тӀе жижиг чу кхуллуш олий. То есть жижиг процесс второстепенный ю тӀехь, бер кхоллучу. Иза уже науки противоречие. То есть цхьа, муха ду иза, цхьа Дала дан хӀума дац чохь церан. Просто бесполезно, на мой взгляд, это бесполезно, только церца дискуссия ше даже. А наоборот, церан уровень вахьа а вуьйде, и ша мел долу и тысячный хьадисаш дац, уьш дийцар, это большая возня, ну, то есть это ханна. Просто элементарно, хӀара Дела, хьайна аша дуьйцуш дерг Делигара ду бах, хорошо. Но вот как мне проверить это от Бога хуьлуш, функции, какие критерии должны быть, чтобы мне познать, что это от Бога, а не просто мысли от одного араба в пустыне? По элементарному, да, и цхьа лард хӀума дац, чохь Делигара хила йиш яц, иштта лард доцуш долу хӀумаш. А Делигара хуьлуш хилча, и муха хир дара аьлла, просто цхьа образно хаьа вай муха хуьлуш ду. Вот как законы мироздания ду, и неизменно хир дара Дала хӀоттош долу. А цу чохь пайхамарш Дала вохуьйтуш бу, и он даже не может спланировать, муха цунах, цхьа стопроцентную миссию пророка. И пайхамарш бойуьйтуш бу. То есть ша вогӀуш, хӀунда вогӀуш ву цхьа Дала наци чохь. То есть уже миссия провалена, потому что этих пророков убивают. То есть хьо всезнающий хууш хилча, ан цхьа операция еш хилча, Украина хьаяхка гӀазкхаша примерно шайн цхьа план яьккхина, ракета хӀума болуш яьнча. Иза хьалха план яьккхина, муха как даже план проваленный, пайхамарш бойуьйтуш бу. Муха хир ву иштта Дела, сан вообще лард доцуш, цхьа проверка дала хӀумаш дац уьш. Никак. Олий, от слова вообще никак. Делигара иштта хӀумаш хила йиш яц, и хуьлуш хилча, и хийца ца луш, неизменно хӀумаш хир дара. Цхьаьнгге хийца ца луш. Как вот законы природы эр ду вай. А хӀокху хьан шен луъучу адамаш хийца а хуьйцуш, хьакхаьчна дора, 1500 лет почти кхаьчна хӀинца. Сколько раз переписано всё, и мац версия шу цхьана, и къираат, Къуръана олу, къираат и чтение, разновидность. Но иза разные смысл йолуш. Къуръан тайп-тайп яздина олий. Уьш отмазка йо цара, муха ду иза, разные диалекташ йолуш хьалхош яздина ма дуй олий. Это очень хорошо, потому что мы понимаем, как, то есть с разных ракурсов этот смысл олтарь, что и святой деш, он и дуьйцуш дерг. Но церан логикица хьо хьаьжча, гуш дерг хӀун ду, чем это недоказуемо вообще, тем оно ещё священнее, это иштта до цара, Далла бен ма ца хаьа и бохуш. А вообще глупый хӀуманаш ду. Ткъа Ӏовдал нах бац, реально Ӏовдал нах ду, психбольницехь хила безаш бу. Ткъа иштта нах, хӀу иза, даже гуш деш, бойла деш, уьш кхелахар нах бу. Вот иштта наха лелош хӀума ду, динца связано, олий, хьоьхуш, а хӀуъа дийцича там бесполезно. ХӀуъа дийцича, а лартӀахь волчу стага, вот, элементарно, как мне проверить, что это от Бога или нет, аьлча. Вот, оццу цуьнан тормоз кхета, ручник кхета, кхидӀа ваха йиш йоцуш. Вот, лартӀахь волчу стага, ойла еш волчу стага, олий, Дела, действительно, муха проверить дийр ду ас иза, и Делегара ду, и дац. Вот, никак. Цхьа бала бух бац, олий, никакой Ӏалим стаг ву, Ӏелим стаг вообще ван вац. Иштта просто сказкаш ю. Ӏарбийн мотт хаар, это просто он перевод, и то на уровне, там, не знаю, двойки, тройки по оценке, ну, он перевод. Что Ӏелим стаг боху, иза науке даьхча, от слова «алама», иза, то есть мироздание, и знающий вот хотя бы часть мироздания был учёный, что, который учил разные науки. А хӀун Ӏелим стаг, просто Ӏарбийн мотт хууш, Ӏелим стаг волуш, учёный ма вац, просто ярлык ю иза нах Ӏехош, лелош, олий. Глупость ю шайги просто. Глупость. ХӀора Ӏарбийн маттахь цхьа хӀо дийр дош олий, нахана баьхка оха цхьа учёныш бу. ХӀума хууш ма бац уьш, даже перевод ян хууш бац лар. Кхузахь Ӏаш шо пхи шу да нах, лартӀахь книгана перевод яц шаьш Ӏаш болчу махкахь. Элементарно, просто хьо цхьа кхин хьа а яц, цхьа хӀу олу, медицинский книги еш вуьреш, там термины, незнакомые термины, или же это технические. Цхьа глубинный мотт, муха деза, бойуш ма ца хуьлу иза, оцу мохк кхиъ ца хилча. И мотт, хьо мохк кхиъ хилча, хьо цхьа лингвист хила везаш ву, чтобы, да, какая-то степень учёности хила эр ду, чтоб тебя учёным назвать, Ӏелим стаг вара. А хьо просто нах ваха еваш цхьа. Кхаа шарахь цига, баха баха институт, Ӏелим стаг вара волуш, YouTube чу вахахь, нийсо дехьа хьан яжин, разный бу, как тараканы олий. Бу, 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 бу. Велира шуна ду. Дерг ша деша а деш, хьажахьа, и цунна Дала. И Дала хьалха со дӀавоьдча. Цо соьга хаттар дахьара кӀур. Ас базбина боций, ас баийтина боций, ца хаьа, оццул Ӏовдал вара хьо ша, хьо хьекъал ца дервена аьлча, хӀун ала воллам ца хаьа суна гуто. Иза хьенах тера ду иштта цхьа, параллель ялийча, эр ду иштта цхьа, примерно тера ву хӀума далийча. Ин цхьамшин энологина боху, цхьа веача муха хир ду вай? Цхьа хӀума ду, и дин дуьйцуш болу нах бац. Оцу цхьамшин энологина боху, иштта лелаш нах бу вай, шен гина боху. А тӀаккха и проверить долуш дац цхьаьнгге, цхьа иштта хӀума ду вай шайн дайа олий. ХӀора ма вообще кхийгал даьлла хуьлу, потому что цуьнан цхьа НЛО яц, но шен мыслеш уьш божественный боху, хетий. Ну и пророк ву бохуш вац цо. А вообще глупый хӀума ду, дам цхьа ойла ваьлча цу хӀуманна. Хьо эцу дуьйцучунах хьо тешаш вацахь, хьо жоьжахате вогӀуьйтуш ву. Муха дерг. Но теша йиш яц хьан, цхьа бахьана доцуш. А тешаш валахь, хьо цхьа фанатик ву хуьлуш, муха дерг. И цхьа двойной ловушка ю иза. Вот. Вот в этой. Тут тебя вынуждают принять за веру самое невероятное утверждение во Вселенной, то есть без единого доказательства. И делают это условие спасения. Хьан цхьа а тешаш бух боцуш, бала цхьа доказательство олий, хӀара Делигара ду хӀара аьлла. Вай цхьа а доказательство доцуш, Делигара ду бохуш, и цхьа бух боцуш, и спасение муха хуьлу, Дела да, муха, лартӀахь доцуш ма ду, да. Это цхьа Делан некъ бац, я хила йиш яц иштта некъ. Иза манипулятивный, цхьа шантаж ю, то есть, муха эр ду иза? Цхьана стага выдумать хӀумаш ду уьш, ша дерриге эр ду иза, цхьацца разные племенашкара хьалаехийна, предыдущий цхьацца шизофреникаш язйина хӀумаш ца хуьлу дӀа. Иштта язйина вовшах ду. Цхьа программа ю, шайн цхьа вай, муха эр ду, военизированный олу, цхьа общество вовшах ду. Ну, для своих целей ши дуьне дӀавахана, и боху олу. Тахана дӀабоьдуш бу, пожалуйста. Лар тӀе йолчу цхьа доказательство яц, Дела Дала бах бохуш, олий, хьо теший. Цхьа лар тӀе волу стаг цхьа хӀуманна бух ма лохий. ХӀун бух бу ахь дуьйцучун, Делегара хуьлуш цхьа проверить далуш хила дезаш ма ду хӀума. Вот как мне проверить, градусникций температура юстало, муха метрций, маца метр ю хьажало цхьа хӀума, олий, условно, там метр аьлла. Измерительный цхьа прибор ю, лелош, да, я хи, хӀу олу цунах, хи чохь долуш, и хӀума, хӀу олу цунах, хица нисъеш, олий, под уровень воды, иштта хӀума хӀу лелош. Я, и цхьа измерять деш, цхьа де ток юстуш йолу хӀума, цхьа хӀуманца определить далуш хила дезаш ду дуьйцуш йолу хӀума, доказать деш хилча аш, Дала бохуш ду хӀара. А вот хотя бы одно доказательство приведите, что эта книга от Бога, что Мухаммад говорил, то есть, что его мысли были божественны. То, что он говорил с Богом, вообще нету ничего, даже в Коране. Но вот его мысли были божественны, хоть одно доказательство. Но нет никакого доказательства. Яли аьлча, любой Ӏелам стага, Ӏелам нах ю бохуш, ца олуш аш. Цхьа а Дала хӀума дац оцу нехан. А просто теша везаш ву, ши бӀаьрг дӀа а, олий, дӀаволла везаш ву царна тӀехь. Но нах дӀабоьлху хӀунда бу, муха ду, даим жоьжахатехь вагор ву бохуш. И кхерамаш бу иштта, адамна гуш берш, вала ма веллинехь, адам ша мича гӀур ву ца хаьа, хӀунда аьлча толлуш доцу дела. Цхьа наука йовзуш яц адамна ловр, хӀинца бен йовза йолаелла яц, ма-дарра дийцича, вот, последние 200-300 лет эр ду. А хьалха хӀокху хӀума дойуш ца хилла, адам хьан дуьйцучух хила мега бохуш, лар логика йоцуш болу нах бац, уьш тешаш хилла. Даже во времена пророка, ву бохуш ву пророк волу хенахь, вот в шестом веке, да. Оцу хенахь хилла лар тӀе нах, Дела ахь дуьйцуш дерг Делегара хилла, а ца чистами ца доссо, сразу массо а ма хууш волу, сразу ван хӀунда доссо боху. Цара ма дини иштта хеттар. Вот чохь ма дай, уьш ву цара дина хеттарш. А вукхо Дала ду, о, и са, он хочет укрепить моё сердце, бохуш ца хилла. Поэтому он частями ниспосылает мне его. А я глупость, мы, он уже обороняет, он ничего не знает. Он поэт. Он занимает позицию выжидания. Олий, цхьа, ой, хоч, хӀокхунна дика ду, кхана жоп хир ду, кхана вахьйу йогӀу ответ. Да, хьалур ду хьуна бохуш. Со иштта яздина хӀума чуьйш за 23 года. Это историография самого Корана, историография, хьадисий, хӀума чу. Вот, оцара хьадуьйцуш дерг, 23 года он ниспосылался. А в то же время в самом Коране говорится, мы ниспослали его, то есть за раз одним залпом доссийна аьлла меттиг ю, Лайлатул-Къадр буьйсанна, юха цхьа хьан деччахь аьлла. То есть сразу доссийна меттиг ю, а вукхунна частями доссийна меттиг ю. Уьш уже логически дуьхьал ошибкаш ду уьш, противоречиш ю. Вот лар тӀе волу стагана уьш ган езаш, иштта хӀумаш олий, но кхин дӀа копаться ца дичи. Но изначально Делегара ду и дац вот доказательство, вот покопаться там, и иза ца хотту цхьаммо. Вот как мне проверить, что и Делегара ду и дац? Иза муха ду иза, цхьа кхечу кепара дуьйцуча, дуьне доккха ма дай, китайцаш бу 1,5 миллиарда. 1 миллиард сов индус ву, вот цигахь цхьа пророк вац вай ваьлла. Тахана церан, цигахь тахана цхьа буьйцуш бу церан пророк. YouTube чохь цхьа хойшна Ӏаш. Цхьа хӀун аьлла, ситик гуру баба, хӀун аьлла, баба бохуш ца хилла. Вот как аватары Бога, как пророк, иштта бу церан тахана цхьа. Но авраамический пайхамарш, это пустынях бен бац, видишь? Это уже говорит само за себя, олий? Ай, глупость, видишь. Ухая, хочу вас. Со балха хьо, со муха яьлча, тӀе чу оьху со. Редко, но метко. Именно в этом вся проблема, что они не разбираются в том, Делегара дуй и я дац. Ну, хьовса а ца гӀерта, хӀунда аьлча тхан дайша лелийна бохуш, иштта дӀабоьлху нах. Ванах и 1,5 миллиарда тӀехь ма ву бохуш, ца хуьлу иштта. Коллективный мода, разум ницкъ хуьлу. Дайша 30 лет назад долийна-кх и шадерг. Ну, ас дукха кегийна иза, и мода ша цхьа Къуръан кегийна цхьа аш, и Псалтирь, Инжил, то есть и Библи дина цара уьш. И масийтта зуьйр ду, уьш кегийна ас уьш, то есть изучать деш волу в своё время. Дукха хан яйна ас оцу тӀехь, хӀинца и хан цхьа наукина йойуш хилча, я, наверное, там бы каким-то ещё в некоторых областях ещё учёным эр ду, там, Нобелевский преми йолу. Иштта, и дин Ӏамочу, цхьа наука Ӏамочу, дукха учёныш хир бара, иза бахара со. Просто бала бац, наверное. Наука ца кегийта лелош бахьана ма ду хӀара шадерг. Мы далеко можем пойти. Поэтому от науки подальше отводят. Ну, цхьана агӀор кхета со адамах, хӀунда аьлча дахар доцу ду, адам деш ду, дуьнен доцу ду, и гуш ду. А то цхьа начало доложить ю оцу хӀуманна олий, Делигара ду шуна вай дала дезаш ду, оха цига вечность хир ю шуна бохуш. Это как сказать, с одной стороны, цхьа ловушка ду иза, я дийна олий, хьан да, нана, лартӀах кхеташ дац, а цунах всё уже, ты потерянный ду. Иза Китайчу хьалакхеташ, китайц ро яхьа, мича хьалха, муьлха общество хьалакхета хьаьжжина, иштта муха адам сознательно, муха сознание слабый ма ю адамийн хӀума. Дайша лелийнарг лело массара в основном. А цхьа, цу юкъара ара ваьлла чӀогӀа кӀезиг хуьлу иштта, олий, люди, которые выходят оттуда. Их очень мало. Так дело в том, что они выбрали ту точку, велча хӀун хир ду хьанна хаьа. И вот они именно на этот страх. Надавили на нужную кнопку. Ю, и кхерамций боху ду адам. Но шайн иштта гондӀа а хьаьжна олий, хӀинца ша остров тӀехь висина цига цхьа вуй дуьйцу. Хьайн доьзалций остров тӀе вогӀу, цхьа тӀекхочуш адам дац хьуна. Необитаемый остров хуьлуьйтур ю вай. ХӀинца цига вехаш ву, цхьа ахаро ю хьуна гондӀа гуш, цхьа описание дац, цхьа хӀума яц. Вот этот человек, он пойдёт в другую сторону, потому что он будет всё логически сверять с другими биологическими существами, которые рождаются и умирают. И люди тоже такие же существа в этой экосистеме, ну, там, в пищевой цепочке. Хотя сон яц, хӀума яц, я думаю. Но хӀума что люди чуть ли не боги, ну, вечно дехар долуш, синош ду вай бохуш. Что вы выдумали, хӀума что человек. И Бог, Дела, ну, ой, творящий вот это. Он даже не рассматривает наши мысли, вайн цхьа лууш долу хӀума, там уже не ставятся никакие там, вот, рамки. Уже заложены шайн цхьа муха замысел, кхуллуш ма ду, массо а кхуллуш долу. Замысел бохург хӀун ду иза? Вот диччи шеца шу любые там жӀаьлеш, я кхийолу пхьегӀаш, массо а шай-шай, там, муха на инстинктивном уровне закон заложить деш, шай муха замысел шу массо а хӀума олий, дӀанийца ца хилча, до лаьтта бухахь. ДӀанийху, дехи, цхьаболчара чӀагӀлош тӀе духкуш. Вот цара дичча дац царна иза, кислород ду иза, то есть и орамашна тӀекхачийта, и аьтту бу оцу нӀаьнеш. То есть шайн цхьа цель ю церан оцу нӀаьнешна. Они, конечно, они тоже умирают и рождаются. Но царна вечно яхла аха, вот хьанешна. Природа это не рассматривает, то, что им хочется. То есть уже шайн цхьа цель кхуллуш ю хӀума кхуллуш. И у людей тоже свои какие-то цели. Но это что? Но вайн моьтту цель шаьц, вай иштта вечно дехар долуш ца волу, Дала ма делла, цхьа ялсамани чу долуш, таких целей нету. Адам цхьа дуьненчу даьлла, кхин цкъа а юха дуьненчу дер долуш дац, иза адам, иза муха ду иза. Шена ша хеташ верг, хӀоранна индивидуальность хеташ верг. Это он просто один раз появился, вот. Но и мышление хӀоранна индивидуально хеташ ца волу, как свой личный бренд. Иза единое целое, сознание массо а цхьаъ ю у природы, этих биологических существ. А каждому кажется, что он индивидуальный. Да, его опыт жизни, как переживания, они индивидуальны. Это его личные. Но Вселенная смотрит через него, как его сознание, это его. Мы, потому что мы часть этой Вселенной. Аха, да, ма дац, вай хӀо кхин чохь ду вай. В этом море энергии этой, это несколько часов надо всё это дуьйцуш яккха. Но вай цхьа а дан дац, вот мы часть Вселенной, как и все биологические существа, как бактерии, бесчисленные, массо а хӀумаш ма ю уьш. И Творец, я думаю, образно говоря, он рассматривает на массо а и природа через разных ракурсов, разного угла, я думаю. Хотя и неорганические формы материи, она тоже имеет сознание, разум. Но и биологические существа отдельный разум, разум, оно приходит с детства, через опыт жизни, я думаю, переживания, разные действия школы. Но это не часовой разговор, что действие, отдельная тема, гену или от религии, да. Поставили на то, что кто может знать о загробной жизни? Только Творец. Поэтому это Писание пришло от Творца. И вот тут всё и закреплено, что вот цунна бен ца хаьа, и вот это Писание пришло от Него, и вы должны в это верить. На этом всё ударение же установлено. Да, правильно, потому что Творец не общается ни с кем, и это сильный аргумент для них, потому что он молчит. А, значит, если он молчит, значит, он действительно, может быть, Писание от него, а лишь одному. Он, да, его в свидетели не призовёшь, поэтому они, вот именно, это дукха ша дерг. Точка отсчёта начинается от этого. Он никому не ответит, никакую ложь не опровергнет. Это уже хьан карахь ду, принять или нет. Поэтому вот он сказал, и вот эти все чудеса вокруг того, что это именно он сказал. Это ду ша дерг. Вот где собака порыта. Точка отсчёта откуда начинается. Ну да, цхьа доказать дан хӀума ду, шен сталана, цхьа Иван вала а ваьлла, я цхьа Маруська ял, вот мои мысли от Бога цо баьхча. То есть чем это отличается от мысли того пророка Мухаммада? Чем его мысли отличаются? Там ничем. Потому что и у него нет доказательства, и у этой Васи нет доказательства. Это что? Иштта абсурдно, потому что человек. А доказательство — это то, что он расколол луну, что он знал это, то, боже, они же там приводят кучу всякой чуши, а подтвердить не может единственный свидетель, он ни с кем не выходит на Так, иза муха ду, вообще несправедливость хуьлу иза. Если были такие чудеса вот во времена пророка, да, вот в шестом веке, что он расколол луну, там, чтобы эти бедуины поверили, да, и тахана адамашна и чудеса гайташ яцахь, оцу цхьа нахана и гойтуш елахь, иза уже несправедливость ю по отношению к людям. Тем людям, которые не видели эти чудеса, А те, которые увидели, они вот стали праведниками, потому что они увидели силу Бога, то какое-то доказательство они увидели, да, вот, например. ТӀаккха иза вайна цхьа несправедливость ю иза. ХӀунда ю? Вайна гойтуш яц цхьа а чудесаш хеташ. Вот тут уже несправедливость от Бога хуьлу тӀаккха. А дерригара иштта харцо хила йиш яц. В моём понимании. ЛартӀа волчу стагана гуш хир ду и, суна санна олий. Там как бы Это своего рода избирательность хуьлу иза. Иза муха ду? Цхьаболу нах тоьшийча Дала шех, цхьа чудесаш гойтуш хилча. А вукхарна чудесаш гойтуш ца хилча, иза уже несправедливость ю эцу адамашна дуьхьал. То есть и избирательность уже, олий, иштта хӀума дерригара хила йиш яц. Изначально вот ас тӀе вай ца девлча и чудесаш, вот и дерригара ду я дац проверить дан, туда хила йиш йоций хаа дезаш ду вайна иза, олий, вайна а гойтуш ца хилча. Цу хенахь хир йоций хаьа вайна. А Ӏийса пайхамара елла хӀума денна еш ярий бохуш долуш ца хуьлу. Вот и иза тахана тӀаккха хила везаш вара и Ӏийса пайхамар, чтобы показывать людям эти чудеса, чтобы люди поверили. И тут же тормоз, на что они давят, на то, что если ты задаёшь вопросы, значит, ты не веришь. Как ты можешь задавать вопросы Богу, олий? Цхьа чӀогӀа игра, это такая сильная игра. Ну, и одновременно она очень примитивная. Просто страх, который вселяется, он тебе не позволяет задавать вопросы. Хьан иман чӀогӀа дац боху тӀаккха. Ну, дукха дерг, цу хенахь хилла хӀумаш дац уьш, дукха дерш хилла, кхуьнан тӀехь яздина ма дай цара уьш. На мой взгляд, это больше половины хьадисаш бохуш, это всё уже написано чуть позже. А ша изначально хилларш, жимма кӀезиг хилла тера ду уьш, хӀунда аьлча противоречиш дукха ю цу тӀехь. Одни противоречат другим хадисам. Олий, Шо дийцича ду. Личи ша Къуръан ду хьадис, то есть и хьадис Делегара ду боху цара, то есть хӀинца хьадис боху, рассказ ду просто. Вот есть рассказ от Бога, вот рассказ от пророка, иштта ду цара, олий. То есть, с одной стороны, Къуръан ду аьлча нийса дац иза, потому что без историографии сам Коран понять тоже невозможно для них. То чохь взаимосвязь реален, олий, иза вот такими рассказами. Чтобы объяснить одно, нужно прибегать ещё к другому руководству. Иштта гур бу цигахь цара баьлли. Они руководствуются величием Бога, и мел йолу хӀума гондахь йолу кхоьллина цо. Как бы каждый человек в это может поверить запросто, что кхоьллина. А уже дальше вот этим величием они и давят. Не задавай вопросы такому великому. Да, именно, да, что, да. Вот вай ма дийцара, и одно хотя бы доказательство, что это Писание от Бога, то есть и мысли его от Бога, хотя бы одно доказательство, да. А вот раскол Луны там и других каких-то, да, вот чудес, Иштта, хӀинца ойла еш волчу стагана, вот и чудесаш хила йиш яц, уьш хуьлуш стагана хила йиш ю, чтобы люди поверили. А иначе иза несправедливость ю иза. Иза хаа дезаш ду, олий, иштта логически хӀуманна ойла еш волчу. Но, на мой взгляд, религия — это не для размышляющих вообще, а чисто для верующих. Без цхьа логика йоцуш, олий, ты полностью должен отключить свою логику и положиться просто на, олий, авось повезёт, боху, олий, иштта. А доказательства я там не умада. Ойла яр там бесполезно. Ойла еш ву, дӀавуьйцуш ву дин чуьра. Ойла еш воцург оцу чохь вуьйцуш ву, иштта слепо верующие люди идут за религиями, выдуманными. А вот думающие, они уходят оттуда. И реально ойла еш вала. Но и дӀадаккха хала ду берашна, олий, но зима бер долуш дуьйна заложить дина хӀума, это трудно вот он стереть оттуда. Потому что ХӀинца обычный тӀоьрмиг, туькана вахча, цхьа тӀоьрмиг чу хӀу ю иза, цхьа бепиг чу дуьллу, Ӏаж чу дуьллу, цхьа хӀумаш ю, цхьа я зударий шайн цхьа тӀоьрмиг ду, чохь хӀумаш ю. И тӀоьрмиг цӀан бу, а чуьра ма ваха юккхе. А корта чохь яьгга, и цӀанлуш яц иштта. То есть, чу йиллина хӀума цу чохь юьйш ю навсегда. Там стереть луш хӀума яц чуьра олий. Пока ты там, да, цхьа стресс хила, цхьа сотрясение мозга хила, цхьа кхетам чуьра ца вала, уьш чу йиллина дӀаяккхаш яц чу. И точка зрения, чтобы поменять своё сидение, то есть свои знания. То есть точка зрения появляется от точки сидения, что образно аьлча. То есть цхьа кхетам, цхьа знание хила езаш ю, чтобы сверить дуьйцуш долчу хӀуманашна, олий, цхьа какой-то измеритель должен быть. Цхьа терза олий, хӀума рулити, важулити аьлла олий. И чохь юьйш ю, и жима бер долуш дуьйна хьайн дийцина хӀумаш ца хов. Мел глупый хӀумаш ду, хи глупый хӀумаш дилош нах вай цӀахь, нох. ХӀу иза, хийла хезна суна иштта, вот со тӀаьхьа волчу хенахь, цхьа Ӏовдал хӀумаш ду иштта. Дийца даже, цхьа эрна хан яйла хӀумаш ду иштта. Но люди верят таким сказкам. Не то, что вообще Коран, пайхамар им да плевать, иштта вообще святой бу церан. А вуьйцу кхин святой ду. Цара ял олий. Иштта цхьа глупость ю иштта. Люди подвержены таким вещам, если у них нет знаний, грамотно ца хӀорий адам, чтобы, если у него нет в кармане метры, чтобы соизмерить дуьйцуш долу, он всё потерян, иштта аьлла мегар ду цунах. Дот, дот. Иштта ду и, ну, дело в том, что с нами эта злая шутка сыграна за счёт того, что нохчи особенно трепетно относятся к старшим и к родителям. Цхьа воккха стага аьлларг ты уже не можешь опровергать. И вот всё идёт к этому, потому что почему кхин къомаш дуй, бусулба къомаш, къам, они не так всерьёз это воспринимают, потому что у них нет такой связи с родом, с родителями, этого уважения, беспрекословного подчинения своим родителям. Вот только нанна, дена, цхьа баккха нахана хуьлий, вот именно на это давится. И, используя это качество наше национальное, они, цундела бу-кх иштта вай цхьа хьерабевлча санна оголтелые, как будто они единственные, как будто пророк был нохчий. И вот своё защищают они. Им главное это внести, положить, хӀара шу ду хьуна аьлла. А дальше уже пойдут, как... И тут же одновременно они отчленяют вот это, хуьлий, не слушайте родителей, а вот святыня. Пророку аьлли и, имаму аьлли и, моллу аьлли и, это всё, они переключили это уважение и трепетное отношение к родителям и к старшим, они переключили просто на вот эту вот касту, на этих жрецов, на этих мулл. И поэтому вот такой бардак у нас и происходит, и ду шуна и шадерг. Церан сий уже становится не дай-наной, не твой род, не твой тайп, не твой народ, а как бы они начинают почитать уже, ну, кхеташ шу ас боху. Маршалла ду шуьга. ХӀа, Дела маршалла хила. Заза, йистхила, йистхила. А, со еле, я просто эту мысль вот так лезет в голову. Да, иштта цхьа, цӀахь ма баххара, цхьа иштта го-кх иза, и картина дац иза хьайн, хьан мотт а, хьан къам а, хьан нах а вообще никто бу, вот там есть, это, и Ӏарбой бу, и всё, и Ӏарбошка хьан эццехь цара боху, всё, хьан дай-наной, хьан шича-маьрша, хьан мотт а, хьан наци, и тӀаккха. Делахь цхьа логика хир яра-кх олу, и дац царна, аьлла, юха повторяться до, сума тӀехь. Эца Аллахо кхолла мегаш дацара вай сразу Ӏарбой кхоьллича ца валара, отдельно цхьа нохчий ца кхуллуш, я отдельно вуьш ца кхуллуш. Сразу ша верг Ӏарбо кхоьллина, всё, бусулба дин ду аьлла. Цунна хӀун проблема яра, дац, хӀун проблема хила езаш ю? Цунна хӀетте-ветте. Ну, тӀаьхьакхиа лаара кхин хӀумаш дац, всё равно хӀокхара дуьйцуш дерг хӀума доцург дуй, цхьа пустой хӀума дуй, хаьа иза дац. ХӀинца ахь сравнивать ма дой, хӀа, хьан ву и дера ву хьан. Хьуна цхьа а тептарш ца даийтина, цхьа а хӀума ца даийтина, хьуна хьан дайша хьан гойтуш ву и дела муха гайтина, муха хила веза, цунна хьалха муха лела веза. ХӀара шадерг Дала кхоьллина ду, оцунна пусар дан деза, ларам бан беза бохуша. ТӀаккха и хӀума хьуна юххера го хьуна, хьайна юххера ду иза, хӀа, са ду иза. Иштта Дела ву са. ХӀокхерий шайн ву бах навязывать деш бу аша дац, и шадерг кхоьллина, хӀокхеран АллахӀ а ву, и всё равно и шадерг кхоьллина волуш ша цхьанний хӀуманна уьш пусар деш бац, ларам беш бац, я гӀазкхичунний а ца бо, я нохчичунний а ца бо, я мижгичунний а ца бо. ХӀу уьш кхоьллина бац Дала. ТӀаккха хӀу, шадолу хӀума Дала кхоьллина ду бохуш хезаш дац и, вай иштта олуш ду, и вай иштта лелий. Упёрлась в стену нашего менталитета. Понимаешь, разница в менталитете. Все эти придуманные сказки рассыпаются. Менталитет у нас другой. Многие вещи мы не принимаем. Вай доца дера, вай Ӏам доца дера иштта. И они сыпятся, просто сыпятся, как лёд. Тают и сыпятся. Неужели Далан ца хаьа, что разные менталитеты у людей? Национальности-то ладно, отбросим. А вот менталитет, вот валарх тӀелоцур ма дац нохчичо. Шайн шича яларе пока что. Потом будет уже, сгладят они все эти углы. Подрастающее поколение будет, вот как вот мы видим же, 30 лет выращенное поколение, как они в это вошли с головой. Им внушили, что это ихнее, и они защищают это. Шей ду бохуш. Шей сий тӀе кхойдина, хьан дена аьлла хӀума дац. Хьан вешин, хьан йишин ца аьлла, хьан къоман ца аьлла, хьуна ца аьлла. Хьан хӀу бала бу? Почему это твой сий? Почему твой сий так далеко? В песках. И когда уже наш менталитет, наша голова это не принимает, и буьйху. ХӀара буьйху ду, хӀара, может быть, цӀена ду для кого-то, но вай тӀе ца лоцу-кх и. И тут всё начинает сыпаться, все эти ихний раскол луны, эти бураки, мураки и мел лелийна хӀумаш. Ну, на мой взгляд, цхьа навязанный хӀума. То есть, как мы, это, коьртачу цхьа хьовсуш бу вар. Вот и даже духар дац, это, что-то так. Хьалха порох дуккха хилла, цхьа патрон дуккха шу. Но хьалхе нохчий, и порох юкъадалий, ду, до пороха, хила ма ца хилий. Те шайх кхидухуш хилла, да? Ну, патрон иза уже национальный йина и патронаш. Хьалха хила ма яц уьш, но цхьа навязанный хӀумаш ду гуш ду уьш. Например, Масхадов цхьана встрече волуш Лондоне, я цхьана волчу, и коьрта куьйтале гича дац уже, цхьа муха ду, цхьа вес яц уже хийца хӀума тӀе. На, муха ду, со стороны, хьаьжча, цхьа Африкера, цхьа тӀе хьаьжкӀаш, гӀад тӀе дехкина, цхьа гӀаш тӀе оьхкина, хьавеача муха ду цхьа и санна хӀумаш ду уьш. И тӀедухуш долу хӀума, в зависимости от погоды, природы, ну, и хийцуьйту ма дай, ша долу тӀедухуш долу духар. Национальный аьлла. Цхьа привязать, ю аьлла материал, и цунна хьаьжжина хийцалуш ю иштта хӀумаш, олий, как, вуй топ санна, йоккха топ санна, хӀинца вообще и чу оцу дӀайолуш, цхьа кхин хӀумаш ю йолуш, олий. Со временем вообще и тоьпаш оцу дӀайолу. Но и хӀара национальный ю бохуш, цхьа эзар хила ю, хӀара хӀума хилар, хӀара вай хиллера бохуш, цо национальный. Ну, цхьа примерно и боху ду са иштта. Навязанный хӀумаш ду уьш, олий, вай национальный духар бохуш. Хьалха хилла хӀума ца хилий хӀумаш национальный. Да, со временем, ханне хьаьжжина, хӀун хан ю, муьлха хан ю, для чего оьшуш ду, тӀаккха хьуна природица, погодица связанный шадерг и духар хӀума, тахана дерг да, тахана долу, европейский дала, западный дала духар, цхьа со временем дац, цхьа дукху пластик ю, дукху полистирол ю, хӀун ял динарг ю, юуш ерг иштта ю, там иштта, хан зама царна хьадохуш духар ду, леладар, Ӏар, вахар, хьан быт яц иза человеческий. он же растёт. ХӀинца цхьана хенахь кримплиновый костюм хилча чӀогӀа хеташ лелла вай, а тахана дан ма дац иза чӀогӀа. ТӀаккха хӀинца цхьа муха эр ду иза, шен хан царна эшаре хьаьжжина терра, тӀаккха хӀинца бизнесменаш, хӀинца болу бизнесменаш просто так Ӏаш ма бац, уьш болх беш ма бай, уьш, они наращивают шоай. Кел хӀума, кел материал карадо царна, кел техника карадо, кел хӀума карадо царна, хӀинца телефонаш муха ю вай иштта. ДӀахьоьдуш, жизнь моя, эца юкъе внедриться дичахьана волуш ву хьуна иза. И вай традициональный ду аьлла, хӀинца и духар дац, и вай и черкесский, и гӀабалица долу хӀума. Иза шен хенахь по всей Европе, по всей Западе, миччанхьа дӀагайта шен хенахь дан а долуш, шен бух болуш хилла-кх и. А хӀинца тахана хӀара 21 век ду, а тахана яц-кх вай, эца Европин гайта яц вай, я вукхайн гайта яц вай. А я ма яра вай, яри, и гӀабали яра вай, важа нохчий ша долу и тӀедухар дара-кх вай массарна дӀагайта. ХӀунда дара? Вай цивилизованный долун дела, вай развитый долун дела, вайна лела хууш хилли дела. И доьхка хӀунда лелош ду, шаьлта хӀунда лелош ду, куй хӀун иштаниг хӀунда лелош бу, эцу хенахь хӀунда лелош бу и, ший-ший хан йолуш ма бу и куй, Ӏа ду, гуьйре ю, бӀаьсте ю, тайп-тайпана ма дуй. Ну, эцу хенахь шен хен чохь массарна дӀагайта пример оьцуш духар хилла вай, тӀаккха тахана хӀунда дац вай иза? А? ДӀагайта хила дезара вай и тахана. А вай цхьана примераш оьцуш Ӏаш ду. Хир дацара хьуна вай вешан нохчалле, вешан адамалле тӀе хьадогӀуш далахьара. Тахана Европина, Западина гайта хӀума долуш хир дацара вай. Дера хир дара, технологи хир яра вай развитый, кхидерг хир дара вай, кхидерг хир дара вай. Эцу хенахь развитый хӀунда хилла вай эцу кепара? А? И массарна гайта йиш йолуш ваьш дуй, веш еш йолу кӀудалш хӀунда еш ю, для чего еш ю, муьлха чӀагӀо еш ю. Даьтта доккхуш йолу кӀудал хӀунда йина, муьлха чӀагӀо йина. ТӀаккха и вай, и ша долу и быт яц, эцу хен чохь хилла йолу массарна дӀагайта йиш йолуш, и цхьа величие йолуш хилла хӀума ду-кх иза. Хилар новкъарло ца боху ас. Иза вай хӀокху хенахь хӀара лелийна, вукху хенахь вара лелийна бохуш, цхьа музейш дӀаоьхкина хилар ша ду и, эр ду. Но национальный цхьа лидерш бу боху нах. Цхьа тӀе гӀаш оьхкина арабевлча муха хир, цхьа йолчу метте коьрта буйнаш техкина бохура. Цхьа и уровень развития гойту адамийн олий. Хьалха цхьа политический нах лелош вара, иштта хӀумаш цхьа неприятно хуьлу, и аьлла хӀумаш. Да, да, Буту, нийса ду ахь бохург дац, и нийса ду, и цу тӀехула бохург а дац, и ший-ший хан ю бохург дара, кхетта хир ву хьо. Своё время дац, продвижение хилча дац, дика дара хьуна дац. Эцу хенахь иштта духар долуш лелла-кх вай. Маршалла ду, маршалла ду, Заза. Хьо мичахь ю, хӀун деш ю, муха ю, Заза? Чохь ю-кх, мичахь хир ю со. Лейла, марша йогӀийла. Маршалла ду массаьрга. Заза, хьо а марша йогӀийла. Хьан къамеле ладоьгӀнера ас, сийсара. Ой, так тронула меня, Заза. Что может тронуть? Ну, ты передала и мои мысли тоже. У меня тоже есть ощущение, что точка невозврата, конечно, пройдена. Но хӀун дийр ду, будем, аса-м кӀезиг хӀума дора, как-то дальше предпринимать действия. КӀезиг хӀума муха ду ахь, если ты свою дочь воспитаешь чеченкой, ахь дуккха хӀума ма до. Иза а бакъ ду. В любом случае, нравственный принципш закладывать, заложить йина. Да, мула. Один в поле воин. Поэтому бояться то, что останется один только на свете, не надо. Этот один может возродить всё. А нас тут сколько? Посмотри. Санчо Ламанхо, князь, доктор Барменталь, Дуки, Дукех дуьне лур дац. Лёхог наш незаменимый. Наш светоч науки Тесла, Руслан Нясархо, Вахархо. ВогӀал Тесла. Заза. А. Ты на Мёртвом море была? Была. Знаешь, кто его убил? Ты убил ради меня. Да. Мёртвое море, сонная тишь. На красной земле водная брешь. Чёрное солнце, гранитный песок. Щемится сердце, водички глоток. Мрамор у пальмы, травушки клок. Потные дамы, воздух как смог. Голые горы, песочный хребет. Дома морозы звенят, как скелет. Лица, как стужа, согреться бы им. Город Иисуса, святой Иерусалим. Это твоё произведение? Да, да. Когда в Израиле был, написал. Ты этих потных увидел, да? Ну, жара была, все потные. О, Иерусалим, я путник здесь, и не сошедший я с небес, и не Мессия, не Иисус. Боль и грусть. Стихотворение. Ты вызвал дух халифа. Сейчас халиф нам всем покажет. А в Гефсиманском саду была? Не-а, это где? Ну, где Иисуса арестовали. Халиф. В Гефсиманском саду нет травы, нет и роз, нет и лилий в пруду, и осенних нет грёз. Гроз, то есть. И как скалы маслины за решёткой стоят, не укрыться в их кроны, и Мессия распят. Ты признаёшь Иисуса? Ну, по их легендам, мифам, причём здесь моё признание, не признание? Конечно, не признаю. Это в Гефсиманском саду его арестовали, поймали. Он когда под маслиной там молился, Иуда его продал, предал и продал. В Гефсиманском саду нет травы, нет и роз, нет и лилий в пруду, и осенних нет гроз. И как скалы маслины, им вот 2000 лет, этим маслинам, стволы как скалы сейчас там. За решёткой стоят они, туда нету доступа. Но я маслины сорвал с этих деревьев, хотя там полицейские стояли. Я говорю, когда нам сказали, что туда нельзя ни в коем случае заходить. Я говорю, лучше бы это не говорили бы. Я перелез через прутья эти и сорвал маслины, они у меня до сих пор есть. Вот и как скалы маслины за решёткой стоят, не укрыться в их кроны, и Мессия распят. Смысл, понимаешь, о чём? Все там предатели, короче. что Асад, что и кроны, ни травы, ничего. И друзья предали. Короче, как один еврей говорил, у евреев две святые вещи. Евреи и деньги. А когда что первоочередное, что они выбирают? Деньги выбирают. Деньги. Берсар хьавеана, князь, хӀинца берсарца буьйцу бовег. Берсарин зединчу тӀе ду жуьгташ. Оца беза хӀуманаш, постоянно церан цхьа буьйцу. Цхьа кхо шо долчу бер далиний бохуш, жуьгти буьйцу берсарш. И пайхамар ара педофил йийцина ца ваьхьара, Мухаммед ма пед яц. Цунах хӀума ала ца ваьхьара, жуьгташна чӀогӀа луьй хьуна берсар. Нохча дайш дӀаюьллу хӀума ший бохуш болу, дӀабаьхкина, керта баьхкинарш бац. Цаьрга вистхила ца ваьхьара, вообще в истории цхьа а зедина аьлла жуьгташ бало бух боцуш болу жуьгташна луьйш, иштта оха хазахеташ ву кхара. Султан, дӀавогӀур те? Султан, со вист ца волу тхоьга чу веача. Значит, вайшин къамел цхьаьна ца доху. Хьо нехан карабаьхкина зударий дӀанисво магош волу хьо, хьан къамел и къамел дина волу шу пайхамаран, шу Аллахьан тӀе дӀалуш волу, шуна и къамел цкъа а цхьаьна дохур ма дац и. Цуьнан, короче, дӀавойу со кху чохь. Уьш хьо таг валарехь, дӀаделла хаттар, и динехь дерг жоп луш, таг валарехь къамел, хьажим къамел хир дара вайшин. Зудча санна, и цӀога хьаьвза дӀайоьду оха каждый раз котам. Вообще, эхь, них, деха циц яц, цхьа хӀума дац, просто цхьа боьрша стаг, цхьа хьасхал ца деза деха циц. Цхьа хӀума, боьрша стеге цхьа хӀума диста деза деха циц. И мотт хууш ма балара шуна, де дакъа теха даьржа, нохча мотт бицбелла балара шуна. ХӀун хилла боху, хӀун ду цигахь боху, представь, де, нехан зударий хьийзабар лартӀахь хӀун хета хьуна иштта, хӀун хилла боху. А цига хьийзош беш шайнаш хӀиттина, и бу стаг яц цара. ХӀета, Султан, хьайн зударий хӀиттабе, и Аллах яла цигахь хӀу яла, и аят даийтинарг яц, цунна тӀе дӀадала доьналла кхочур ду хьуна цига, хьайн зударий хӀиттабе, хьайца дуста ма аьлла вега нохчо вала вай дайша. Эцу Аллахьан, цу пайхамаран тӀе дӀадала доьналла хир ду вега, хьайн зударий представить бе цу аха бидӀа йоху хӀумашан кӀелахь. ХӀета, тӀаккха хӀора догӀуна нийса ду дац, ублюдок. Халиф, кондиционер болх беш яц шу? Вохвелла меца. Айса, хьо лечить вийр вара ас, лерг дийнахь кхуьу аса, салатиг молла кхойкхуьйтуш да. ТӀедо иза бац, муха хьокхуш цигахь адаман хьокхуш болу шланг бац, пластиковый, гӀаш, бакъдолу шланга а тухуш, жинна а доккхур дара, сон бусалба дин тӀелоцуш ма вац. Халиф, и зударий хьийзабар, и нохчий хӀума далахь, тӀехь детташ лелар барош, Дела да даркъ, Дела да, да шу дайша дӀаюьллуш хӀумаш хилла бу. И ала меттиг йоцуш, дӀабуьйшуш ма бац уьш, и лоьхуш. Представь де, нохчи мотт буьйцуш, нохчашна хӀума ала меттиг лоьхуш, дӀабуьйшуш бац уьш. Прикинуть, да, уьш? Просто ойла еш, хӀун сакхт дац, и лаххи мус, хӀун аьдиниг поляк сказал, русский записал, хӀун аьдинг сделал, хӀун аьдинг цхьа фалас хилли, хӀун аьдинг дести царна вуьш хилла бохий. Представь, да, уьш лоьхуш дан а доцург дац, лоьхуш боцуш. Ткъа хӀокхахь яздина охьайиллина, хӀара буьйхал яц, кхунна бала а гӀерташ тӀехуьттуш боцуш, хӀан-хӀа. Иштта вай цу хенахь. Цхьаъ таг яц шух. Цхьаъ. Ӏийса хезна, дӀаяздеш ву йо? Шу цхьаъ таг яц шуна, шу доьзал шуна хӀара дӀа а хуур ду шуна, хӀара хӀокху тӀе а богӀур бу шуна уьш. ХӀета шу? Шу кхана Ӏуьйранна и ца Ӏаса се уьйтӀе а яьлла, охьахаа йиш йоцуш лелар шу ураме. Шай уьйтӀе йийциг охьа, хӀунда аьлча шу шай доьзал шуна нах хеташ хир ма яц шу. ХӀета шу? Ас шуна дош ло-кх шуна, шу хьал цу тӀе догӀур ду аьлла. Шай кӀетӀа а яьлла, охьаховша йиш йоцуш шу ца хуьлий? Шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Шуна хӀара марха ца долуш, вай дайша сий тӀе кхийдаш, гӀо дан, вай дайша хӀума бехдеш, ара а елла, чопаш оьхуш шу лелан дуй, шуна иза мел бекхам хуьлу хьовсийш. Цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш яц хӀара ублюдкаш. Шайн педофило, шайн Аллахо яйтина йолуш. Бусалба юурш ю. Цу тӀе нохчий шаьш ду боху, шу нохчий дац. А, хьо хьовсал? А? А? ХӀара ду шуна. Шу бусалбал, шу нохчалла, хьо хьовса дезар ду шуна. Нах йоцу хӀумаш. Просто цхьа случайно таг яла ца еза. Миллионаш ю шу, хуй, миллиардаш ю шу. Цхьаъ ю боху шаьш. Просто забран, цхьа случайно юкъахь яьлла таг хила ца еза. Да, дела, хӀара буян ду, хӀара ларт хӀума дац, да, хӀара цӀена ду, хӀара серьёзно хӀума дац, хӀара буяхалла ю, хӀара хӀума лелийнарг дӀаяьлла хӀума ю. Иштта долу берцуьйшиг, да, действительно, педофил ю, вайн дагадеана, хьо дуьнено боху, шу тхо дуьнениг къурд алийта гӀерташ. Представь, да, шу мулш ду. Вот шайн хӀума да буян дерг бу, да, кхо лелийна, буян хӀума ду, кхо лелийна кхара аьлла. ТӀе мукъалла Тиш? 30 сов хьадис ду. ХӀара буян хьакха иштта долу бер туьйсуш хилла аьлла. АхӀа, жуьгташ язйина уьш. АхӀа. Юха бертар хьан воху. Церан кхо шо долу жуьгташ а ма дина кхой. Вай бертар суна тӀохал дӀабу жуьгти уьш бесте зяти. Нохчаш ма ца диний. Со нохчийн хӀума тӀехӀотта, чу воккха сайн болу нуьцкъ царна. Суна жуьгти тӀохал бу, китайцаш тӀохал дӀабу, американцара хӀун лела, церан дайша лела. Меня вообще не колышет. И тема отводить йича, кхин вообще цхьана хӀуман бала бац шуна. Просто отойти, дӀа йист цхьа кхин хӀума а дийцина, кхечу нахана жуьгташ хӀун яздина дуьне хаьа жуьгташ. Ва со хӀун бала бу жуьгташ динчун? Иштта дуьнен тӀехь иштта жалкий существование хир ю-кх шу. Шайн доьзалиг я шайн дуьхьал кхеттачуьнга цхьана меттехь бакъдерг дийца йиш йоцуш, иштта и пуьташ йича, и доцург дийча, скаткаш йича, да, цхьа да вешаш воцуш, иштта чекхдер ду-кх шу дахар. И цхьа ду Ӏачкъаш бора бу аша, цхьа ор дуьзар ду аша олуш, кица дара-кх вай. И цу хӀуманна бен кхин пайда яц, шу жалкий существование ю. Ну, цхьа хӀума ду, и нохчашна тӀехь доцург дуьйцуш юур яц аша, кхин хьаьжкӀаш яма а юзур яц аша. Шаьш, иза шаьш шайн хӀума дуй, шайн хӀуманна тӀехӀуьттур ду шу. Бусалба дин хӀотталуш шайн цхьа мерза боллуш шайн дин. Цхьа дуьне тӀехь цхьа вешаш луш болу. Шайн доьзалш яц а йитта шуна, иштта долу берцуьйш йолу хьакхан тӀехӀитта, шедаш беш хӀокху шуьйра дела. Шайн доьзалш просто цхьана хьалха, цхьана хӀуманна тӀехь яххала ца еза. Шайн чохь хьалакхуьуш болу доьзал яц ца хета шуна, иштта долу берцуьйш шайга нормально чувак ярар, поэма ю бахам, вообще дуьйцуш тӀехьара адам ду бахам, яц ца хета шуна. А? Хьалаьцна болу, зударий нас. Вообще цхьа яхь, хӀума йиса йисниш шу дехца сица. Зударий бац, нехан карабаьхна, буьйсанна дӀабийшина болу нахана тӀе лепаш, зударий дӀанисбеш, айта деана шуна бохуш, уьш бухкуш, уьш меттаза лелаш, бӀовше дарийта беш. Это насилие ма ю царна тӀехь инарг. Хьайн зударий представить делахь, хьа а баьхкина цхьа нах, хьо вен а вийна, хьо хьа а лаьцна, хьан зударий хаза хьакхарчий санна, буьйхьа хьожан улле ца волуш, хӀумаш кӀел юьйшур яра, барий хьан зударий? Хаза хеташ, машалла, Аллахо ваийтина, цхьа а проблема яц, хьан вола, хьалавала аьлла, дӀавижар яра хьан зударий? ХӀин шайн ден дакъа текха деш, Дела дӀа яц шу, цхьаъ таг, цхьаъ таг яц шу. Халиф, хьо дӀавахано я цӀера араваьккхано? Со хьуна тӀера дӀа а делла араваьлла ву-кх цӀера, Айса, хьо санна йолу лахийш яц, царна тӀера дӀа а делла араваьлла ву-кх со. Идите нахрен. Ай, делла хаттаран жоп ду, пал ца буьйцу. Ай, ас хьоьга хаттаран жоп делла, Айса, дӀаделла хьуна тӀера. Айса, боьрш боцу нах ца ловкъ, йовхонан проблема яц. Цхьа кепка тилли хӀума де коьрта. Жим корта шел белш метта вур ву. Хьайна нагрузка ю ахуна хьалхе. Галвер вон волчу уьш де вац хьуна ийсан. Кхин ген дийр ду. Самагат, самагат, Алла реза. Ну, цхьа вена метта ван ма лаьа суна. Мет олуш Дала догӀу. Уьш гергара нах ца хьовсуш, нуьцкъала вига, больнице вига. ХӀун ду хьажийта баьхьа сан? Дарба хила ма мега. Европехь слабо ю медицина всё равно. А дарба доцуш. Ай, хӀун ду? Ай, ну, цу вига больница, нахана хьехарш деш шо. О, ай, Европехь слабо хӀума ца, сон. ХӀара бусалба вежарий бо нах йоцурш миллионами кхузахь оьхуш, шайн бен дакъа беш, кхечанхьа ца йодуш, миччанхьа тӀом баьлча, йовди кхузахь хьайоху, хьан бусалба вежарий догӀу къахьтанаш. Цаьрга ала? Жим-жим Европа хьайоккхуш ма ю иштта. Ю, жим-жим хьайоккхуш ю. Иза 10 шо даьлча уже мега бусалба нах. Ай, цо хӀорш самбохар бу, хӀорш оха самбохар бу, аш хьан хӀу йоккху хьовса ду. Кхечанхьа дӀаваха меттиг леххий хьан? Самбохар бу, Ӏийса, самбохар бу, нохчий, нохчашна тӀехь декхар ма ду, дуьнен тӀехь миччанхьа Харьков ялахь, цига дӀакхаьчча, цига разборка дӀаерзо. И декхар кхочушдеш ду. Уьш самбор бу бош, хьо вуй те? О, шу дӀайовзуьйтур ю-кх, уьш шу мел нах яц. Шу пайхамар ву хуьлу. Да? Мы понимаем, что мы сейчас мультик. Шайн хечий да бош бо, шу, аш шу йоккхур ю хьан? ХӀу екъна аш? Цхьа истори хьан йица аш екъна? А де, иза тхьа ницкъ ца беш. Нагрузка ловр яц аьлла. Нервничать ма де. Хьан деш де болтать, хӀу болтать деш де, я цихи, я дон, къавел ца беремуш ечи. Халиф, хьан поддержка ю ам учо. Дуьйцург хьала са поддержка яц, бакъдолчун поддержка, хета суна поддержка веш яц. Бакъ ю айса. Хьо кхеташ вац, ма вац. Бакъдерг дац, цунна тӀе хуьйцу. Бакъ болу нохчий. Инел буьйгӀа дала, харц дала, тӀеда дала, цӀена дала, бакъдерг бакъ ду ала, доьналла хила деза нохчичун. Лёха, держи Латвии просит. Жуьгтан бийца валхар ву, берзара. Маршалла ду шуьга, массаьрга, маршалла ду шу. Маршалла. Маршалла ду массаьрга, да, Лара? Айса, у него с чувством юмора очень хорошо, оказывается. Маршалла, берза, а? Ара, чувство юмора, ты махи, чё, да, бошан, а кот, или, если ты, я, что, чё, да, да, ну, что. Явно, иштта мостагӀа лаца мегар дац шуна, ара. Да, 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 мостагӀа, лучше, вац, мостагӀа, мила, да, кхочу, аш, я, дайша, хӀуманах ца веша, вац, и таг яц, боху. И Мухаммед ма пӀер дела, хьа аьлла, вообще, вообще, Ӏумар бин Хаттаб дела, нохчий цхьана хӀуманна тӀекхойчуш яц, цхьана хӀуманна тӀекхойчуш, Аллахо баха, дӀаделла ду кху чохь, нагахь санна ша ваьхьаш вацахь, шен Ӏуьрг ца цина, хьа тӀейчарна цуьнга хӀумма а ца боху цхьаммо. Всё, куьг дӀа волу меттиг ю цигахь, Буту? Есть где там подписать-то? А, берза, пока суна хьо до, вай дайшан луьйш болчарна тӀехуттуш ца гина гахь, тӀаккха цхьа проблема яц, кхечу кепара ду. Да, вай Айса, Ӏумар бин Хаттабо хала волуш верг таг вац аьлла, хьо реза вуй цу къамелан? Делла, я. Собар де, берса, берса, собар де, берса. Айса, Ӏумар бин Хаттабо петух яц, Ӏумар бин Хаттабо петух хи до гӀамаршка, нехан зударий насиловать деш лело. Цо хала волург таг вац аьлла, хьо цу къамелан реза вуй? А жоп дала вит ма ца вуьту, а ты кучу Ӏийса ву вистхуьлуш верг, берса, Ӏийсас хӀун боху хаийтахьа цо? Ӏийсага собар дан дезар ду, я чуть постарше, я не любитель танцевать, дала, иштта нагахь халхаваьлла меттигаш бу сан. Я это оспариваю. Берсар. Нохчийн къоман культури, цуьнан царна хьадо хелхарца, йиш царна цу культури цо хьаялош, из века в век. Хьо хала валари, хьо ца валари, и ма дац вай дуьйцуш дерг. Хьан культурный, национальный танец дуй. Это. ХӀинца и охкос деза вай, Ӏумар бин Хаттабо седьмой векехь цхьана котамо цхьа къамел динера аьлла, нохчаша дӀатаса дезаш дуй. Ас хӀинца кхин цкъа а боху, я не был любителем танцевать, сан да чӀогӀа халахула бара, просто нах дехарш деш. Я таким любителем не был. ТӀаккха сан да ваьлла, я за ним. Ца да. Ас Берсер. Берсер. Оспаривать дан ма кхин ма ца олахь. Вай, хьуна бохуш дерг дага яц бохуш бу уьш Ӏарбой. А ты говоришь, я оспариваю. Маршалла ду массаьрга. Я выражаю обеспокоенность, аьлла, МИД России ма аллара. Глубокая, глубокая озабоченность. Озабочен. МИД России йоцчу олуш ма ду, Фридом. Все обеспокоены и озабочены. Маршо, Фридом нохчо. И Ӏумар бин Хаттаб таг хеташ вац со лично. Сайн къамел дан йиш ю, нохчашна юкъахь йиц таг йоцу, суна хаьа Ӏумар бин Хаттаб. Ас хӀунда аьлча ас хьадисаш деш а цо лелийнарг. Вообще таг яц кхин нохчашна юкъахь йиц. Дела, таггам ца хаьа суна, эцу шен гӀуллакхе бахана болу зударшна кӀелхайна ваьхна волу саг, хӀун саг хир ву цо вообще, цуьнгара хӀун оьцур ду ахь, цо хӀун дуьйцур ду вообще? Дийца хӀума ма дац цигахь. Берца, тхо да шен дахарехь халахуьлуш гина а вац суна, я халахуьлуш хилла аьлла хезна а дац суна. Но именно сан ден, иза со халахуьлуш вац, да, тхо ден ца бахара цара, ма тӀе хӀунда аьлча нохчийн хӀума дуй хаьа суна халахара. Нохчийн семейный институт дуй, семья кхуллуш, вай дайша юкъадаьккхина хӀума дуй хаьа суна. Иза хӀуманна луьйш верг милла валахь, цунна тӀе дӀаделла ву-кх со. Всё, я поддерживаю, Дела да. Тхан да халахуьлуш суна ца гина, но чӀогӀа халахула-м бара. Дала гечдойла, тхан ненайшина дена, всю жизнь хьанбеллаш гӀуттур ю те бохуш, иштта гу бара тхан да. Кого бы щас зацепить? Я не такой. То есть, хьанбеллаш гӀоьттина дов даккха гӀерташ ма вац иза? Да, гений Дрюковский. Да, берца, кхин уггар хазнарг хӀун ду, Ӏумар бин Хаттаб-м дӀаяккха и вообще, йити вай. ХӀара АллахӀо ваийтинарг вацара. Цо аьлла, короче, иштта шайн дай хьастош цхьаъ хазахь цуьнга хӀун аьлла. И муха хуьлу, берса, пайхамаро муха до и къамел нахана юкъахь? Шен дай хьастош цхьаъ хазахь. Ша бара ала хӀун аьлла хьалаца аьлла, представь, мел йоккха придурок хила хилли. Суна сайн да дукха веза, сайн ден да дукха веза, я их видел, сайн нен нана. Не, хьоьга и ца бо, и къамел деш верг лартӀахь таг хета, нохчашна юкъахь цо дӀа а хӀоьттина, и къамел дича, цецвоккхур вари, вари. А и вуц шо нохчаш юкъе баьхкина, дуккха къамелаш дина. Дуккха хӀума шайн хӀума чекхдаьккхина цара. Ну, Дела дахьа ца да. Рамзан Кадыров тахана и ала ваьхьар вацара-кх, ас бохург аьлла, телевизор чохь шайн дай хӀун аьлла хьалаца ала ваьхьар вацара-кх нохчашка. Нету, и хӀун къамел ду, дай ца дина-кх нохчашна юкъахь. Даже Рамзанас дийр долуш къамел дац-кх. Не, этот разговор отдельно можно поставить, но А, отдельно, ца оьшу, иштта нийса кхузахь нийса ду. Рамзан ваьхьар вац-кх тахана, шен иццал чӀогӀа ницкъ балахь, иза къоман тӀехь хӀуъу дан йиш йолуш валахь. Ас бохург сайн фамили цӀарах. Кадыров фамили йоцучаьрга массаьрга шайн денаг хьалаца ала ваьхьар вацара-кх. Ас-м Рамзан 90 какой год я зударий ваха бохуш, гӀожмаш етташ, оццул чӀогӀа нах ма дара вай, дарий? Ой, хьан педофили шариӀат дара-кх берца. Иза педофило юкъадаьккхина, цхьаъ ду мотташ лелира-кх акхарош. Цхьана шина хьажа юкъа топ тоьхнехьара, лелор дацара. Нохчий вовше байа мегаш хӀума ду, и ду-кх бохург берца. Нохчий вовше байа магош хӀума ду кхара бусалба дин. ХӀан, и хӀума лелош ерг, его можно было исключить, и нохчий вац аьлла, цхьа топ тоьхна. ХӀан, топ тоха еза, топ тоха еза берца, вай 21 векехь ду, акхаро ма яц вай. Хаза Шарипат а название йолуш Гуантанамо йина, цу чохь шарипаташ, бурикъаташ, Аллахьан законаш, шайн ден дакъа хӀиттош, цу чохь Ӏайта беза. 20, 30, государственный переворот, насильственно взял, кто-то власть взял, ему присягаю, и къамелаш деш верг пожизненно чу бохучу чохь гулъе еза акхарой. ХӀан? ХӀинца хӀокху чохь хӀитта де шайн шари, хӀокху чохь шайн вовшийн власть хьаяха, шайн карабаьхкина зударий а дӀанисбе шайн карабахахь кху чохь. ХӀетте шайн, короче, полный эшкал тӀе шайн хӀокху чохь хӀитта де. Цхьана метте гуллина чу йохка еза, шайна юкъахь пускай хӀитта дийр цара. Буту, это вообще, это, цу хенахь хиларш, это социальные вопросы. А цу хенахь нохчийн къомиг хаьттара вай шариӀат дӀахӀоттош ду аьлла, иштта, кхаа баттахь референдум йина вай. Хьо санна кхин и ду-кх, Аллахьан дино цхьа а цхьаьнгге хоьттуш ма дац. Полностью байа йиш ю кхузахь. И они туда попёрли. Аллахьан закон не предусматривает къоме хӀума хатта, къоман деза, ца деза, хала хета, ца хета, ничего не щадит. Хета, бусалба дино цхьа йиши сий ца до цо, хьан зударий сий ца до цо, полностью хьан культуран тӀаьхьа долу бехла бусалба дин. Хета, цӀийнера тоьлу. Хета, гуш ма ду вайн тахана деш долу къамелаш, шича аьлла мегий, шичин мара. И къамелаш, я в курсе. Вообще дело даже не в этом. Дело в бабках. Человек склонен продаваться. Массам бабки хир ду аьлла тӀелоцуш дара, нохча дин дари. Ну, цхьана хенахь теша-теша тӀелаьцна иза, но вот то, что творилось там 96-го. Дела возлор ца лаьцна-кх, Дела возлор ца лаьцна цхьанне хенахь. Цхьана нохчичо дин дойуш долуш тӀелаьцна дац. Цхьана нохчичо. Хьан валаве цхьанно, хьан ден харий карабаьхкина зудан чохь. Буту, это же преподносилось с красивой стороны, а. Зудий, во, и ду-кх аса, зудийчу дуьхьал зудий еза хаьара цунна бусалба динехь чӀир. Цхьана зудчун дуьхьал ши таг вуьйш, Ӏийна болу нохчий. И чӀир йий хаьара цунна Аллахе. Хьан дена а, вай баккхийчарна а. Да, я не знаю, но и вайн цхьа тяжёлые моменты нам не рассказывали. Не, да, теша а теша, тӀелаьцна ма алам, берца. Делах тешал бу вайна, а просто вайна Дела подменить вина вайн. Аллах вуй, цуьнан и кӀел кхоьссина вайн, Дела ву шуна ара. И хаза дуьйцучу хенахь, хазачунах тешна уьш. Ну вот, всех этих нюансов люди не знают. А вайн тахана хаа ма хаьа, хаьа иза, бусалба дин чохь кхара вийцина пайхамар воций. Кхеташ ма ду вай, дуй? 21 век. Ну, аса-м цара вайга вийцина пайхамар воций хаа ма хаьа вай цу дин чохь. Хаа ма хаьа, да, многие не хотят этого знать. И тӀера гнет дӀаяьлчахьана хьожур ву, не хотят, хотят. Наха муха дуьйцу, хӀара дуьйцуш волчун юьхь тӀе шеташ етташ тхов, дӀаелла воккхур, петух, дӀаелла дерг къайлаяьлла нису. Пайхамар ву аьлла, багахь ваша, жӀаштане, бага шеташ еш. Коьрта чу, затылок чу хӀоттина маузер йий, и дӀаяьккхича хьовсур ду вай берза, нохчара муха дуьйцу. Да, вайгахь маузер шелхьара, тӀаккха жима кхечу кепара хир дара иза, вайгахь уьш яц. Цхьа а маздер ца оьшу, вообще полный лахь нохчочу герз дӀадаьккхина. МостагӀа араваьлча, дера хир ву-кх. Нохчашайн юкъахь и цӀог дайитан де. Делла да, вай нохчи, нохчи хилар, и вайгахь герз хилар, дӀатуха, схьатуха йиш хилар. Ну, герз. Не, и ца боху, берзар нохчаша цхьанний дин тӀехула вовше байа магийна меттиг истори хьаяле ца Ӏаз. Байар, байар бале долу. И ду, ма бай, бохуш, юхаберш бацара, Аллахьа лоьмаш ду постоянно бойуш, бойуш, бойуш. Вай юха дерза ма бай, боху. И ду, кхайкхом хала дац, дӀакхехьа атта дац. Цхьа жим Да, да, олуш. Нохчий. ГӀиллакх дерг. Воккханиг ларар, жиманиг лерар, оьзда хилар, комаьршалла, доьналла. И хӀумаш хазахеташ, дика хеташ хилча, дӀабаханчу дайша и дуьйцуш хилча, уьш хьестабар, и цара бохуш долу хӀума дац. Хьалаьций хӀун яхьа дина боху. И дийцича, и цара бохуш делахь, аса цунах кхеташ волчо дӀаала деза, сехаза дай, Ӏийша, и бохучуьнга сехаза, и санна Ӏийша аьлла. Аша цхьа а мотт ца хууш хӀумаш ю, кхарна хӀун дан деза? ДӀаолуш хилча кхетар яц те дуьхьал? Дела, оха чохь, арабский мотт хууш вара кӀант, подтянутый, Ӏилма подтянутый, Египте вотан вуй. ХӀора дийнахь, хӀора ламаз молла кхойкхуьйтуш, Ӏуьйранна, делхьан, суьйранна, маьркӀаж, пхьуьйра. И Ӏарбой маттахь дӀахьажош ма дара оха царна. Вуьшта, аят доьшуш санна, хьадис доьшуш санна, лакха а локхуш, амин олуш. Я, аьлла долу, и сийгӀаз, Ӏаьржа сийгӀаз ларий ахь дуьйцуш? Да, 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 да. Башха лаьцна и дӀаала деза, Ӏийша аьлла, сийгӀаз санна. Варо, хьуна дагавогӀий, вон чохь Ӏарбой мотт буьйцу кӀант вара-кх вай. Цо вай массара амин олуш, хӀора пхиъ ламаза юха хьажош дара-кх царна хьадис. Къурайшичний, хьашимичний, массарна, хӀора дийнахь. Дара. СийгӀаз ца вац хьуна хьо, я со. Я вай хенарнаш, любой. Иза дин, церан дин, и Къуръанаш гулла дин царна дӀадахьа деза, шайн долчарна дац, шайн Ӏо боху иза. Шайн дин долчарна дӀадахьа деза. Боьха дуй хиъча, вайна хене боьха дуй, нах леба ца гӀерташ, Межиев Ахьена. Иштта дацарий, кечу шу яьккхина, я лерий цӀа бен, я цхьаьна бен, я мега. Да, тӀаьхьа дерте йойуш шу бохуш, да, иштта. ДӀадахьийта деза, бала дац, воза деза бохуш, да. Дала тӀаьхьа беркате йойла бохуш, да, сагӀанаш дохуш, да. ДӀакхаччалц, и дин дац цига, дӀакхаччалц сагӀанаш дохуш, мел йолу меттехь сагӀанаш дохуш, дац, хьажал, мел чӀогӀа лору оха шуна хӀара, шу воза леладой шу хӀара, Дала тӀаьхье беркате йойла, кхин хӀокху чуьра арадала пурба ма хуьлийла цунна, аьлла, дац, дӀадала деза. КӀай шаьршош, юкъа хьарчош ду, хьалдуьллуш дерш хьаэцча чуьра лахьан бан, ша дерг. Кхин хӀума дац а, дин чохь шаьш хьабохуш ду цара, дуй къарбан мегаш дуй дац, муха къарбан мегаш дуй, там на 100 рублей больше тебе дали, дуйнаш деана, къарбан йиш хилча, нафиг нам такой дин нужен? Вот, пайда боцуш дин дуй сразу, цу тӀехь гуш ма дуй, пайда боцуш дин дуй. Дуйнаш бууш ду, къарбан мегаш ду, гай хаа ма хаийталаш. Мила вуй до, мила вуй до, Кадыров старший. Цхьаьна хаийта мегар дац вай къоман, цхьаьна арадалийта мегар дац яра, кху ша дийца а дийцина дуьту деза яра бохуш. Дуьйцуш Ӏаш ву кхин. И дуй бар, и дуй бар, и дуй бар, нохчашна дӀахьа, и пайда боцуш хӀума ду, пайда боцуш дер ду бар, хӀокху шега олуьйту вай, зовра да. ДӀахазийра иза массарна буту, все слышали. Не, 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 дӀахазийта ца хезнаш бу чохь берш. Вай просто дуьйцуш ду, дӀахазийта. Да, лечкъош дукха нохчо, дин мухтарин председатель, я шарӀ. Рияза дац иза. Раваъул баян ду иза. Жавахирул Баян ду, оццехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийца меттиг доццо дош къаьстина а ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй арба некъ бу цунна, цо пайде дерг шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биънарг конституци ларъйр ю аьлла дуй биъна хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сан гӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара дуйнаш бу, ши хӀума доцу ма хиллера, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй баар дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, я кхузткъа стагана яа маьӀ яр ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилчи, и къарбар шарӀо сацадаьккхича цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьаьрчаш дерг. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду. И жайна ду, ма билла. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, доккха бохуш къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Шамил Басаев, со сан, Шамил Басаев, со сан бусалба волу, бидӀа долу хилла со сан. Шамиль там охренел просто. Ну да, и дукха боху дац. А Мухьаммад пайхамар хӀун дина, цо цхьа накормиться вина, мегаш ду шена аьлла дац, на 100 рублей вербуючу лаур яц, кхуза аьлла дуйнаш бен. Если ты поклялся и нарушил клятву, что получается? Если ты поклялся и нарушил клятву, что получается? Ты должен дать каффара, выкуп. В первую очередь освободить раба. Ну, рабов сейчас нету. К сожалению, аьлла дезаш ма дара. Да, да, рабов сейчас. Титула деш. Титула деш. Дерсале, цхьа хатта мегар дарий ас, бехк ца белла. А хатта, я скажу, Дала гечдойла, тхан дас бахара. Шамил тхан сектера ма вара. Хуур дара цунна деваша дийна велахьара. Цо иштта къамел ду, ца ду бахара цо. Хьан хатта, братан? Спроси. Ну, секташ тоже гӀазкхаша яйтина, и секташ боху ма цара чу дайтина ду. И секташ возглавлять еш массо суьйлий хилла. Вай нохчий ца хилла, церан тӀаьхьало яц нохчашна юкъахь. Иза дӀа ду. Муьлхачу тайпана ву аьлча, муьлхачу тайпана ву ца хаьа, муьлхарг. Они приписаны хуьлу. Тхо Ойдарар сектера дара, лоьхург. Басаев тхан сектера. Собар де, нийса бо Берсарс, нийса бо. ХӀара боху а Берсар. Адам Делимхан. Писал отношение к нации. В значительной степени стал возможным такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, в этом принимал участие. Если бы Россия, в данном случае российское руководство не проявило достаточно Уши, Берсар. Достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этно-мифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы будут написать нас. Но вот это разделение. Да, когда Разделение двух исламов, одного ислама импортированного и сектантского, и другого естественного, перед сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которые мы добились на Кавказе. Берсар, гой, цхьа хатта хаьтташ хьуна, эрна дага а Ӏоттийна, дахдехьа хабар. Всё, хьан хатта, братан, хатта. ХӀинца организм яц цхьана, кӀелгах куьйгах цхьана кӀорцалла бохуш, дине хьуна цхьа гондӀаг наитт еш, и чуьра аратеттайойтуш гӀуллакх иза. Цхьа инородное тело дехьа йохуш, дине хьуна. Да, хааделла, хир. КӀорцалла дан нах юрта вехна ша дерг хилла. И шен дегӀаца и йоцу хӀума йолу дела, и ада пхьегӀа кхаьрта, аре кхаьрта организм. Кхаьрта. Иштта хӀинца и вай нохчий доцу хӀума дац, и бусалба дин коьрта чу доьллина долу. И кхетам бац, и арадаккха гӀерташ хуьлу иза, дӀадийцина хьадис, аят къобалдеш ца хуьлу, но хӀара вай хӀума ду бохуш. Иза шакдеш цхьана тӀетийшаш волу таг, и организм аратоьхуш долу, и кӀорцалла юханехьа чу теӀош волу таг санна хетий хьуна иза? Ну, ас дац ца дан меги. Поэтому. Цо жуьгти, хьо, мено Эльбура, а жуьгти бийцаре, эр дара цо, иштта дона, просто Ӏарбой бийца ца ваьхьа бирта. Не, Ӏарбой, жуьгти, по факту это одно и то же самое. Да, иштта Ӏарбой, жуьгти аьлла, и цхьанний хотя бы тӀе дӀадала йиш хилча берза. И хаттар именно хьоьга дина дацара, аса пример ялош, и иштта тера хетий хьуна иштта, дина хаттар дара иза. А жоп дала вариант яц, хӀума дац, кхерам болуш хӀума дала. Ну да, жоп. Ну, что такое хорошо, ас хьалха а элира, что такое плохо, и ду ас дуьйцург. Это вопросы не... Берца, карабаьхкина зударий насиловать дар плохо дуй? Да, наверное, это плохо. Наверное, да? Хьан зударий хилча, обойди, наверное. Хьан зударий насиловать дар дуй плохо? Успокойся, вот, замолчи. Не, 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 не. А, наверное, дӀадаккхийта вал со. Хьан зударий цхьамма насиловать дар плохо дуй? Здесь. Хьажа, наверное, дош а дӀадоккху ца доккху хьажа вал со. И насиловать хьан зударий бечен дуй и плохо? Да успокойся ты. Дуй я дац, а хьан зударий цхьамма насиловать дар плохо дуй? Не, хьо постоянно. Ну, и берца, и наверное, дӀа ма долу цигахь, ала, ду дера, сан зударий, нехан зударий, хьайна зударий, цхьамма Аллахо бара аьлла, охьа а бетташ, дӀанисбар плохо ду хӀунца ала хьоьга? Хьан шадерг нислой ас аьлча? Ва берзар, шуна хӀун хилла боху аса, нохчийн мотт ма бу ахь буьйцуш берг, хьо сенах кхоьруш ву? Любой до Иван вац, бидӀа жо хьо Ӏаш ву, севере тӀе а гӀой, насиловать чужих женщин, это плохо аьлла, хатта цуьнга, и цо эр дерг ала а ца ваьхьаш, ахь хӀун дан буьйцуш бу нохчийн мотт? Алло, 29-й. Шаьш хьалуш Ӏаш бара уьш, дело не в них. Ивано эр дерг ала а ца ваьхьаш лелаш ву кхо, представь. Берсар, Иван вац, и ала ваьхьаш верг ала а ца ваьхьаш лелаш ву кхо, нохчийн мотт буьйцуш. Алло, 29-й, хьекъал хӀума йиса йисний вай? Я тебе тысячу раз объясню. Ва, берсар, наверное, это плохо боху, хӀун къамел ду нохчичун. Хьан верза хьо тӀе а вен, хьажа, хьокхахь хӀу цхьа разборка тӀекхаьчча, хӀун хилла кхузахь? И дочара, со кхай цӀийнан дай дӀа а беккхина, церан зударий иштта дӀанисбина. Это, хӀокхеран бехк бу бац, это нормально, это, наверное, короче, они плохо поступили, эр дара. И ду вайх дагӀнаг. Вайн хӀара хӀумаш дийца эхь ца хета. А, вай дагӀнаг хӀун ду хаьий? Вай дагӀнаг хӀун ду хаьий? ХӀара боьрша доцу дин дац. Цунна тӀехула бакъдерг дийца ца даьхьаш, лайш хилла-кх вайх. И ду вайх дагӀнаг. Цхьа Аллахо шашлык йийр ярий, пайхамарна дуьхьал хуьлий, пайхамарс мегаш ду аьлла, мегаш дуй бохуш, нах йоцу хӀумаш йина вай хӀокху дино. Вайх дагӀнаг и ду берсар. Делла дац, кхоьх дагӀнам, соьх дагӀнам дац иза. Хьо ала ваьхьаш ма вац хьо, хьо ала ваьхьа, хьо и дин лелош вац хьо, хьо ламаз деш вац хьо стопроцентно, е марханаш, бетта марханаш кхобуш вац хьо, вообще тӀохал дӀадогӀу дин, но и цунна хӀума алам ца ваьхьа хьо. ЦӀов даьлла, сан цкъа а хӀума хилла дац. Я дукха болу нохчи хилла дац. Но суна хаьа, берза, максимум кхо марха кхаьбна бакъахь сан накъост, сан хьай уггар дукха кхаьбна ворхӀ хир ду-кх ахь. Дела да, ма дукха беттанаш кхаьбна ас, братан, ты меня извини. Всё, тӀаккха теша со, берза, а дуй бен де теша. Дела да, кхаба-м кхаьбна ас. Жима волчу хенахь, хьан дас-нанас уьш ца кхабийтара, уьш у всех было рвение кхаба гӀерташ. Ас соьга кхабалур ду аьлла, 10 шо долуш кхаьбна-кх дуьххьара мархи бутт, къар ца велла. Бакъдерг аьлча, 10 шо долуш ца кхаьбна ас. Ну, хӀинца ахь нагахь санна айхьа кхаьбна бахахь, ты знаешь, иштта, вайн чу доьлла хӀума дарий хаа ма хаьа хьуна дара, хӀара буьйса. Чу доьлла хӀума дацара, чу диллина хӀума дара, ша воздухера хьадеана ма дацара. Иван вуй, цо перевод деш тоннами литератури на русском, нохчийн, Ӏарбойн маттахь еша ма ца хаьара, русский языкан перевод деш тоннами, КамАЗами чу кхиарх, издатель Каир, Каир бохуш. Москва, Санкт-Петербург, типографи чохь яа еш, хьан чу кхиарх вай Кулиев переводчик. Нохчашна хӀун хаьара, оркъ хӀун ю, Аллах хӀун ю, пайхамар хӀун ю. Основной вайн чу кхехьа, Дагестанера чу кхехьа ю типография. Абаде, Дагестанехь типографи ю. Вай после 90-х. Дагестанехь типографи ю, массово переводческий типографи ю. Ю, ю. Есть там типография. Ты можешь там в Москве сделать переводы. Ну, Москва, и Санкт-Петербург, и ну, дукха долчан. Кулиев бохар, татар вац, татар ФСБшный. В Казани он. И татар ФСБшный. Совет. Берса, берса, татар вацар Кулиев, ФСБшник вари. Дел да, сун хаамца, и вара, и вацар аьлла. Может, был. Игорь Шмаков вуй ФСБшник. Дел да, аш вийцар бен, вовза ма ца войс суна. Я же не такой. Ой, иштан, цуьнан чӀогӀа хууш чай молуш Ӏийна. Со вац, тумсо ву-кх цуьнан чай молуш даьккхина сурт ду тумсо. Начальник, начальник. Телекомом он заведовал или чем-то заведовал? Не, он заведовал. Алло, Берсар, полностью мел йолу связь яц, алло, олуш йолу хӀума. Чу чохь мел дуьйцург доклад еш, представь до я, нохчо вовшийн мел дуьйцург. Ша дег. И цунна заведовать деш вара-кх. Тумсо цунна зам вара, представь до я. Кадыровс чоьш. Не, аса-м тӀаккха спектакль яц, иццехь гучу ма йолий. Тумсо чоьш ийзинарг вай брат Шмаков хӀинца тахана шишанта хаалуш вац Кадыров цхьаьнгге. Тумсос открыто Ӏа боху, наш брат Шмаков. Цхьаммо шишанта тӀе хийшош видео гойтуш гиний хьуна Шмаков? Хотя бы извиняться деш, унижать веш, лерг юха тӀара деш, Шмаков вац дӀавигина, Кадыровн типа, массарна луьйш волу. Рано или поздно цхьаьна каро ву иза. Астагфирулла. ХӀинца лоьхуш буй уьш, буй? Шмаков кара ца воцар. Аллахьи ницкъ царна цигахь до, ара вац, дӀавахано хьажа вуй, и санна цхьаннега ган а ца гуш лелаш вуй, тӀема а ваьлла. Не, не, да, ца простой. Не, аса Шмаков карош вац хӀинца, Россия вац, цуьнга барт хатта. Россия ма вуй. Цхьанне карош вац, вац. Случайно я хьуна, я суна, я вай саншарна цхьа простой нахана карор ву иза. Простой нахана цуьнца гӀуллакх дац, аса-м, ва Кадыров, ва власть, русские, ша беш и лело еш вац, хӀокхо шариӀат хӀотто деза ма боху Тумсос, власть насильственно захватить, иншалла, мы будем им И шариӀат цкъа хӀоьттина вайн, гагина вайн. Навряд ли. И Шмаков, Тумсо ваша ма вуй, наш брат мусульманин, который принял ислам. Аса-м и Шмаков тӀаккха и аьлча сразу хьалех шишан тӀе хийшо веш вац цхьа болчара. Ну, видимо, определённых людей туда сажать нельзя. Или не А, ну, Аллахе даржах, цхьа дарж долуш ву. Аллахо Ӏалашвеш ву, стопроцентно берза. Буту, да, да, давай, чӀир тӀе доккху вай иза. Это Бусалба динехь чӀир хьуна муха ю, хаьий, хеташ вуй хьо бусалба? Дай я скажу, хӀинца чӀир ю-кх хьан, ты можешь ждать десятками лет, хьайн цхьа аьтто баллалц. Бусалба динехь муха ю хьан чӀир? Иза хьуна раб за раба, женщина за женщину, эцу тӀе ван гӀерташ хир ву-кх хьо, кхин мича ву. Эцу тӀе ван, мича ву, хьо вешаш вац, Аллахьа аьлча, ца веша. Вайна юкъахь цкъа лелла хӀумаш дуй уьш, Буту? ТӀаккха Аллахьах дешаш ца хилла-кх вай цкъа. Вай. Ну, Аллахье чӀир ю-кх, хьо бусалба валахь, Аллахьо хьан боху-кх, вам предписываем, возьми, ша предписать дина шуна боху, шайн лай вийча, лай вуй аша, зуда йийча, зуда юй аша, маьрша стаг вийча, маьрша стаг вуй аша бохуш, къамел деш Аллахь ву-кх шен аятехь. ТӀаккха нохчий вообще хьокхуш ца хилла-кх, Аллахье аят вообще цхьана метте хьаькхна дац нохчаша. И меттиг дӀакхехьа цхьа меттиг йийца нохчаша. Ну, ас цундела боху, вообще бешаш бац-кх нохчий Аллахье аяташ, бац? Нохчий бу. Нохчий цундела бешаш бац Аллахье аятах. ХӀинца ахьа вон, сан хӀусамнане, со хьан хӀусамнане вогӀур ма вац, вац, бирса хьуна хаа ма хаьа. Хьуна ма хаьа иза хӀунда санна. Ва цундела дӀа вешаш вац Аллахье аятах. Задаёшь глупые вопросы. Не, цундела глупый вопрос дац и. Ахьа юьйр яц, со хӀусаме вешаш ма вац, вац и Аллахье аятах. ТӀоххал дӀа ма ду вайшинна цо, цунна къамел дуй. Око за око, зуб за зуб, аьлла, юха цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума. А, и боьрш доцу хӀума ша, нохчаша и боьрш доцу хӀума ца лелийна, око за око, зуб, и боьрш доцу хӀума нохчийн хӀума дац. Нохчаша бехке вегий, гӀорта шайн зударшна тӀе кхин вообще даг ца даийта, кхин церан тоьлларг завалить веш, ши таг ву уьш хилла нохчаша. Око за око, зуб за, и цӀог ца дайина нохчаша. Со и дуьйцуш вац вайга. Хьо цхьа жуьгтий, Ӏарбой хӀума шадерг смешать ма де, хӀокху Ӏарбой хӀума, Аллахь ма ву вай шадерг кхоьллинарг. Аллахье аятах вешаш вац вайшиъ. Ну, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух бохуш ву-кх восьмидесятничуьнга. Под ойла. Ва алейкум ассалам. Берза, ала, ца бо, дита салам ма хеттера вай хӀу ю. Вайшимма, например, вай Дала тӀе ма дайта, вай юхьа хӀума нисделча, вайшимма вовше зударий бойур ма бац, бац и берза. Вай девлла, ас бойур бац. Ахьа хӀун дуьйцу, ас. ТӀаккха вайшиъ, тӀаккха со санна вешаш вац хьо Аллахье аьлча, вац? Ца хаьа суна, Далла. Со вообще вешаш вац цу Аллахье къамелах. Дала аьтто бойла, ас хьоьца хӀумма ца къуьйсу тӀаккха, ма ваша. Ну, ты пытаешься меня подвести. Со подводить ма гӀерта хьо. Хьо подводить ма. Ахьа сан хӀусамнана йирах, со дона нехан йоӀ яц нахе. Хьо лага хьо цхьа таг ву ма чаьтта. Ва тӀа хьо, ва хьо ма вац цунах вешаш та, берса, хьо ма ца вешаш цунах. Хьо и ала хӀунда ца ваьхьа? ХӀун ала деза ас, дац ца дича? Ца вешаш со Аллахье чӀирах, ца вешаш со ала деза, нохчи шен чӀир ю. Не, аса-м берса, хьо хӀунда ца ваьхьа, ала, хӀун бахьана ду цига? ХӀун ду и ала дезаш дерг? Со ца вешаш Аллахье аятах, ас нехан хӀусамнана юьйр яц, сан хӀусамнана йича, йийнарг вуьйр ву ала. ХӀунда ца ваьхьа? Адита, адита, берсер, Ӏийса ву чохь, мича ван Ӏийса ветхир ву нела. И хӀума долийча водиш. Я тут фильм смотрел, что он виновен, аьлча. Нет, не виновен, бах. Откуда ты знаешь, аьлча? Я ему верю, бох. Хьо кинош юьйцуш вац, вай нохчийн хӀумий, бусалба хӀумий дуьйцуш ду. Вай нохчийн варий дайшкара дуьйна хьадогӀуш долу хӀумий, хӀокхахь хьа а деана цхьа бида хьожо Ӏарбой хӀума дац, и чӀогӀа хьала а даьлла тӀе бехлуш ду вай хӀуманна. Ас ма байа боху. Это ма бай, ас Аллахе дӀаделла хьуна тӀера боху, хьан аьлча тӀера. Пайхамар, хьо педофил, вообще хьо тхуна юкъахь йийца таг яц боху. Нехан зударий насилать беш лелла йолу дебил, короче, вообще таг яц. Аса хьуна хӀун хилла, хьан хӀун бахьана ду? Ца хьуна, хьан хӀун, хьо юхаветташ дерг хӀун ду, ала иштта бакъо дӀахьаяьккхина? Аса бакъо цхьанна дӀа а ца яьккхина иштта. Хьан йиш йийца цхьа вон, нехан йиш йийрий? Ца буьйти, берзар, Ӏад бита йиш ма яц, берзар Аллахе аят дуй, вай бусалба ду бохуш, цӀог дойуш лелаш ма дуй, гӀазкхи арабойту шариӀат дӀахӀоттош ду вай. ШарӀ дӀахӀоьттина цхьамма хьан йиш йийна, хьо ван а ван шарӀо цунна йиш е езаш ву. Это, а хьо вешаш вац цу аята, хьуна и хьан йиш йийнарг вен лаьа. Ну, Аллахо хьуна полный запрет ю, кхин цунна йиш е езаш ву кхо. Алло, 29-й, лелор дуй вай, бусалба дин ма дара. Хорошо, я догоню эти вопросы. Потом с тобой поговорю. Берсар, соьца потом поговорить ма де, Аллахе аят нийса ма дац, дац и? Ца хиъна-кх цунна нийса вай, я хууш вац-кх, вац и? Окхара нийса. ХӀара чӀогӀа нийса вай еш, Аллах чӀогӀа нийса вай еш верг ву шуна бохуш вуьйцуш ма вара. Суна аят дуьйцу ца хаар, нийса ван муха ю? Нехан маьрша нах хьалакхиъна ю, цунна дехой бу, ненахой бу иза. Это, может, кхин а цхьана вот цу тӀехула тӀе марехь а ю. Марзхой бу цунна. Это, нехан шен чохь маьрша шен цӀийнан дас и дин ца дин ца, хӀара цхьа къайлаха гӀуллакх цхьа нехан зуда а йина, хьавеана, может, изнасиловать йина цо Будановс санна. Это, вон, юна хьо цунна дуьхьа хӀара хӀун нийса вай еш верг вара, Аллахара, алло, 29-й. ХӀокхунна са долчул хьекъал ма дац шу Аллахе. ХӀара хӀун дела ву? Ну, ладно, ша йолу картина. Ош тхо мергал Ӏуьттуш вай. Алло. Алло, 29-й хьекъал хӀо. Картина леха дог ца доху сан, ладно, формат пресечь, пресекнуть, цунна хӀоттур ду-кх вай. Форматиг хеттеш хӀума дац кхузахь, алло, берза вита формата, он ши Аллах вечный враг вара. Нийса вай еш ву ца бара Аллах? Не, хоть он в этом хотя бы копался. Эй, вита, ас дина кхузахь, ас хӀинца экран дӀахӀотто кхуна, ай. Аллахо вам предписано, раб за раба, женщина за женщину, свободно за свободного, завалить боху шайн чӀир, иштта е а боху. Нохчи болчу хьакхаьчча йолуш. ТӀаккха ас ма бай боху, ас ма бай боху Аллахиг. Хьан верзал, дебил боху ас Аллахиг. Хьо вообще коьртан дика вуй, но нехан йоӀ хӀун бехк бу хьуна цӀийнан да таг ца хилча? Это, хьо цӀийнан да котам хилча, нехан зудчун хӀун бехк бу боху ас Аллахиг. Цул тӀаьхьа кхин хӀумма доьссина после этого? Цул тӀаьхьа доьссинарг вообще тӀохал дӀаду суна хӀокхахь, аят карийна суна, чӀир муха е еза аьлла Аллахо. В чём заключается первопричина? 73-й аят. Там же тысячу вариантов, одну отменяют. Цхьа вариант кхин яц, Аллахе къамел хийца йиш йолуш ву хьо, мила ву хьо, заммам вац хьо Аллахе. Ну, сом вац, ну, там, ну, хийца. Цхьа вац, тӀаккха хьо вац, кхин цхьа вац, берза, цхьанне хийца йиш яц Аллахе къамел. Хьан хӀусамнана цхьанна йийна, хьо? Берцар, нийсо еш Аллах вуй, хьан хӀусамнанича вогӀа вон, нехан хӀусамнане еш вон, нийсо еш Аллах вуй. Шун хила хӀун хилла шун нахана? Со тӀехкхуьуш бала, шун хӀун хилла шун? Может, он чуть заблудился, вот. Да заблудиться, чӀогӀа дина кхо бада, хӀара хӀун кхоллуш хилла ца хаьа суна кхеран Аллах. ХӀара вообще коьртан дика ма вац, хӀара мила вала. Сразу алур долуш хӀума дац, хьажим прошивка чекхъялийца, прошивка полностью чекхъялаза. Жуьгташ тӀе яздина дуй те, жуьгташ тӀе яздина дуй те? Хир ду, Ӏийсас эр дара, хӀинца чохь вала, жуьгташ яздина аят ду. Дац уьш дуьйцуш долу, женщина за женщину бохуш, раб за раба. Там могут быть другие случаи. Если, например, раб вуй, то свободный человек вехьа. И если свободный человек убьёт раба, то и свободный человек наказание яц. Иза Аллахьи Машалла. Машалла. ЧӀогӀа справедливо. ЧӀогӀа. Не, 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 Кенти. Сура 2, аят 173. И конкретно: «О те, которые уверовали, предписано вам возмездие за убитых, свободный за свободного, и раб за раба, и женщину за женщину». И хийцаш йолуш цхьа а вуй кнез? Мила вуй? И Аллахьи къамел хийцаш йолуш цхьа а вуй полномочияш йолуш? Вац дера. Абсолютно до судного дня дац. Хийца йиш йолуш хӀунда вац? Ву хийца йиш йолуш ду. Муха ду хийца? ТӀаккха вай. Дика хьама деана, кхиниг язда йиш йолуш ма ду иза. Коран ма ду, муха хийцур ду Коран? Вот мне интересен этот аят. Женщина за женщину. Цара зудчо кхечун зуда йийнехь, тӀаккха и зуда е йохуш боху цара. Вот они так толкуют это. Ца боху, ца боху, ца, Лайла, маршо, хьо нийса ца кхетал. До моьцун уже шай агӀор, Делан маршалла хуьлда. Как-то такое. Лайла, Лайла, хьо нийса ца кхетал. ХӀинца боьрша стаго цхьа нехан зуда йийний, иза боьрша стагана чӀир яц, цо йийнарг цуьнан йоӀ хийла, нана хийла, йиша хийла, хӀусамнана хийла, и ю цигахь дуьхьал йогӀуш ерг. И нах Вот, вот, Халид, аса боху и. Ну, они мне щас этот под нос кинули, что нет, иштта дац, и если, ну, там бывают же дискуссии, хьайча, Не, дискуссия, не, дискуссия шита еза. Надо сенти кхойдун бохуш ду цара иза. Они шу аяташ дохкуш бу уьш. Они имеют право там аяты спускать, Аллахьи трон хьалаьцнаш бу уьш. Их останавливать нужно, собар де, хьо за Аллаха вац кхузахь аьлла дац. Шен цхьа хӀумаш дуьйцуш, мичара ду, сенти кхойдун бохуш ду хьайза. Всё, дӀадолуш ду. Тахана вара цхьаъ султан вара, тот Аллахьи трон дӀалоцуш, тӀера чу кхуьуш, юха дӀалоцуш трон. Он тут полдня провёл, тут часа два-три там мозги компостировал. Вай нохчашна Вай, да, хӀума аьлча, ва, хьо нийса ца кхета, там есть толкование, умные люди там толкуют, олий, Номер толкования, аяташна толкование, и пускай это яздина, чётко яздина ма ду цигахь. Свободный за свободного, женщина за женщину, раб за раба. Всё, кхин толкованеш оьший цигахь. Цуьнан толкованеш оьшу тӀаккха. Лоьхург ву. Делла, вай нохчашна и куьг баьхкинарг аьлла, и мичара даьлла? Откуда мы это взяли? Вай иштта хьадаьлла ду-кх иза, мы свободные были люди. Зуда яц, а зуда йиний? Цхьанна зуда ма ю, получается, йийна хьан, допустим, зуда. Цунна ненахой ма буй цунна, правильно? Цунна шен дехой бу. Хьо марехь ю хьоьгахь. Ты должен, получается, дӀа а вахана, и за них шиъ цундела вохуш ю цигахь. Кхин цхьа а ма ду, хьо волчу веана волу Ӏаш вац, и цхьа хьо волчу хьошалла веача, вийча, представь де, иза хьешаца и вийнарг а эцна вовъеш хилла кхо, и дакъа дац хьайн, хьо тӀелаьцна волу хьаша вуй, и дӀа а эцна. И дакъанца сразу и вийнарг вен а вийна дӀавига везаш хьуна тӀе, хьан декхар хилла кхин. Иццал яхь йолуш нах хилла нохчий. Ша волчу хьошалла веана волу таг вац, и вийнарг улли-улли, ший и сразу дӀахьуш хилла цо царна хьалха. ХӀара шу кӀант вийнарг ву шуна олий. И более справедливо ду аьлла хета суна иза. Цхьа Ӏарбоша, цхьа цигахь справедливо. ХӀунда яц церан цхьа зудчу зуда яхьа, цунна вогӀу, цунна зуда йича ваьлла, потому что это твой предмет, ты его купил. Что верблюда твой, вижу, там, имущество лоруш ю зуда. Имущество лоруш ю бусалба динехь. Потому что её покупают. Да, цундела у них в голове это его имущество. И дац иза, цигахь уже дохуш дерг око за око, зуб за зуб, если жену убили, убей жену. Эста тевш бу уже цигахь. Не, по факту, и важа лоьхург бохург до цигахь, хӀунда аьлча дега-ненга а ца гӀоттуш, кхечуьнга шен зуда дӀаяла йиш йолуш хилча, кхетий хьо, шен накъостан ваша ван маги ма дина йо педофило. Это дега-ненга а ца гӀоттуш. Имущество ю. Ну ладно, нохчий. Материально ду-кх цигахь дац цара хадийнарг. Материально ду-кх цара цигахь хадийнарг. Цхьа око за око бохуш далахь, вуьшта бохуш далахь. Материально хӀума ду-кх цигахь дерг. Варо, тӀаккха бусалба динехь зуда езйина ю бохуш. Стаг дойуш бохуш. Яц. Цунна тоьшалла, ах стеган тоьшалла бен лоруш дац зудчун тоьшалла. Бусалба динехь зуда вообще хӀумма а яц шуна. ТӀаккха хӀинца хьажа, хӀинца бусалба динехь цхьанний агӀо дац, и йича яц, иштта дац, и вуьшта дац, иза. ХӀа, вай нохчий ду, вай Дела а ву, ткъа вай и нана бохуш долу хӀума дезий ду вай, термер дезий дац вай, и хила ма дезар ду иза, мел долу адамашна хьалха кхечу агӀо гайта а йиш йолуш а дац. Уццул хаза а долуш, хила ма дезар долуш, гӀиллакхаш долуш долу вай, всё равно лаахь а ца лаахь, и АллахӀ тӀелаца бохуш, ма чӀогӀа тӀаьхьабевлла нах дац. Лаахь а ца лаахь бохуш, гин вуьйш ву-кх церан. Синаргаш летош, синаргаш летош ам бойла. Пока есть возможность. Халиф, цу тӀехь объяснение ма яц хир, хьуна хьагайта дац, объяснение хила ма еза цу. А шу Дела нийса вац. Шу Дело хӀун аьлла? Тхан Дело цхьа хӀума а ца аьлла, ну, тхан Ӏар дахар эс Деле оьзна ду, эс тхан Ӏар дахар хӀун, хьан тӀехь галдаьлла ду аьлла дац, яло пример юй вайн. Шу хӀокху тӀехь галдевлла ду, шу хӀокху тӀехь дац, аша нийсо яц лелош ерг. Хьажал АллахӀо аьлла дац, цигахь цхьа юьхькӀам болуш вайна вешан Ӏар дахар тӀехь дало хӀума ду яхир, я культурица связанный, я бытовой агӀо, я вукху агӀо, я нахаца царна муха лела дезар, нахаца муха лела дезар, дӀо акхарошца муха лела дезар, дӀаюьсучу хӀумица муха лела дезар вайна, Дало хӀума дуй хӀокхеран, эс тӀехь вай лелош дерг нийса дацар аьлла, Дало хӀума дуй эс тӀехь, эс АллахӀе? Ваха, дуй? Еге проблема, и ма ю, а вот ваш Иисус бохуш, хӀума баха йиш яц, и эц тӀехь йоккха проблема церан. Аль-Бурак, око за око, это уже 5-я сура, 49-й аят. Конкретно там тоже сказано. И предписывали мы им в ней, что душа за душу, и око за око, и нос за нос, и ухо за ухо, и зуб за зуб. В общем, предписывали конкретно, а кто пожертвует это милостыней, то это искупление за него. А кто судит не потому, что низвёл Аллах, те несправедливы. Ша, вот я аьлларг ца да, это напоминание из Торы. Цо хӀун боху, жуьгташна, иудейш буй, цаьрга аьллера боху цигахь. Это не указание, а напоминание ю иза цигахь хилла Торин чохь. Да там 70% цаьрга дуьйцуш ву-кх, цаьрга дуьйцуш, церан истори, цаьрца хабар дуьйцуш ву-кх. Весь Коран жуьгташка дуьйцу, тӀаккха вай хӀун ду цунах? Вай жуьгтий ма дац. Око за око боху, это не указание так судить, а напоминание. А в том аяте говорится, там, раб за раба, женщина за женщину боху. Так это уже указание судебной системе уже. Разница ю, предписано вам Аллахом боху. Конкретно Оцу къоман хӀара де, хӀокху къоман хӀара де бохуш, хӀума ма дац практически. Хотя ас ма-аллара, основной жуьгташна дуьйцуш ду-кх и, деггера 70% канал. Цул хьалха тӀехьа, это, жуьгташна предписать динера ша Торе бохуш дуьйцуш ду иза. А не указание для мусульман. Вай тӀаккха дӀаяккхий, 70% дӀадаккха деза и Коран. Указание, в одном аяте указание: раб за раба, женщина за женщину, свободного за свободного. ХӀара ду шуна боху. Бусулба нах. Это было указание для них, для иудеев. Аша хӀара де ма ца боху цигахь. Примерно и вдоль и поперёк и бусулба дин Ӏамош лелла ду шу, и хоть один пример ялеш, вот, ца хууш там, хууш, ца хууш, зуда йина. И дуьйцуш ма до вега берсар, цхьа нохчи цо алахи аьлча веш вац вега, дӀадуьйцуш дац хьо? Аса-м ца ани вот. Ас хьоьга цундела бо нохчи цхьа веш ца хилла Аллахи. Цхьанне айтах вообще хьаьхка дац нохчи. Ши таг цхьана таг дуьхьал, ши зуда юьйш, Ӏийр ма бу нохчи. Умар Хаттаб, там, Халид бин Валид или всех их возьмём, цара зудчун дуьхьал зуда йина цхьа меттиг, ийца меттиг юй вай? Хьан хӀун бала бу, хӀокху Аллахо бохуш ду вега, вай, Ӏа берса, хьо мича хьийзаш ву, пример йий хьан. Хьо Аллах ву кхузахь вуьйцуш вегна. Юба, шуна-м кара до, хӀу пример йий вайна. Пример, собар де, пример ю-кх. Тхо зак дӀа ца делла аьлла. Марве вийна, цунна зуда цӀий, и дац цунна даьккхина долу, цунна тӀе а йоьгӀна долу цӀий ду, цу цӀийна чохь изнасиловать йина-кх, и ду кхунна Ӏарбой закон. Цунна хӀума ца дина хьуна, и динчунна. Ца дина, я помню. Берза, хьо берзар, хьо до ши кхотон, берзар. Ши кхотон дерьмо ю, хьо малийна лоьхуш ву хьо вуй, берзар? ХӀинца лоьхург аьлча, когда Ӏумарс, Не, собар де, ты хочешь найти несколько тоннах говна малину, да? У меня своей малины хватает. Клубничку, ну, вы ж найти там, нету там Да, да, берза, ас ю тӀаккха бодо Гаагехь гӀазкхи судить беш, хӀара шадолу хӀума церан адвокат хӀотто мегар ду кхо берза. Мел чӀогӀа защищать бий бараш. Мила ву, Гаагехь судить вийр волуш мила ву, вийца цӀа делла. Руководство России ю-кх. Может, влажные Яц да. Из немцашна ма моттар. Немцашна. Берсар. Да. Каддафин моттар, Хусейнин моттар, Хусейнин моттар, Каддафин моттар, Гитлерин моттар. Берсар. Ца моттаче метта болу, оп, болу, маьнга буж. ДӀавала, вовши тӀе а лелаш, шайн барт беш лелаш нах бу уьш. Ой, тӀаккха такие, барт бо, пайхамар мушрик. Нетаньяху ирх валлити вай? Берсар, берсар, хьан шу пайхамар яц педофил Мухаммад бо, и лелла им 20 шарахь. Керстанах, мушрикаш хачича дӀалечкъан лелла ю-кх и пайхамар бо педофил, тӀаккха уьш такие, да. И Путин, Нетаньяху на одном уровне стоят. Вай Нетаньяху вуьйцуш дац, алло, дац, да, йо, вода, вот так, вот, зуьгчи коч, ма вода. Жу берсар, жуьгчи дӀабошар бо, ас Ӏад бит, ас хьуна рекомендовать до, жуьгти Ӏад бит, берсар, Дела воккхалора цара, дӀабошар ма бо. Ӏад тӀе дӀавала ма бийцуш. Хьуна мара дер до, Ӏад тӀе. Дела дуьхьа воца, берса цхьана хаш дина цец воккхур, Ӏад тӀе. До, шу, Дагестане аш хӀоттийна спектакль гири хьуна, до, за жуьгти лоьху ши Ӏуьргахь. Ӏад тӀе шайн хачи дола де, берсар, жуьгташ дӀабошар бо, Ӏад тӀе ма бийца жуьгти. Со цаьрца армехь Перевод дина дӀахазийта, хӀара хьан къамел перевод дина дӀахазийта, цара дӀабошур бу, ӀатӀе берса сац, ӀатӀе дӀавала. ӀатӀе гӀоли дон берсар, ӀатӀе, ас хьуна рекомендовать дон. Хьо миччахь вала цара дӀабошур бу, жуьгташ ца боуьйту. Пейджер яц, пейджер подарить дийр ю берсар, ӀатӀе хьайга боху. Да, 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 цара царна даккхар дойтур ду, а дӀасадаьккхина. Сан тун нена ваша жуьгти ву, со гича воьлху иза. Астагфирулла. Берза, иштта Ӏарбой, суьйли, хӀара вайн тӀетуьйсуш болу молланаш, белхош балара, и доьналла карийна далара вайга. Ну, уьш яц. Тун нена, сордия, тун нена ваша хилча тӀаккха, цун, и туна, милуьй иза жуьгти ма хуьлу тӀаккха. Ца хуьлу дера, хӀунда хуьлу шен? ХӀунда ца хуьлу? Ца хуьлу. Молочный брат цхьа бу иза. Церан по материнской линии ма ду дерг. Да, нана-м цхьаъ яра церан шинна, ну, у него, боху ас. У него отец был другой. Лоьхург нийса, Ӏадам ца Ӏа хӀара лоьхург дац, и по-матерински дара церан, хӀара лоьхург Ӏаташ вац хӀара. Шадерг по-матерински дац. Жуьгти аьлча, ма чӀогӀа. Берсар. Берсар, аса хьайн тунца ваша хьайна цхьа пейджер оьций Ӏаш, дӀасхьош хӀума дела. Да, я, значит, хорошо, спасибо за предупреждение. Берзар, жуьгташа хьан хӀун дина дуьйцур дац, а дац? Суна лично хӀумма ца дина цара, ну. А къоман хӀун дина цара? Къоман, нохчийн къоман цара зе дина истори цхьа меттиг йийци ши. Цхьа меттиг, ну, мила вара иза? Хьайийца, хьайийца. Цхьа жуьгтичо, ну, цхьа жуьгти ца вуьйцу, общий жуьгти къамо нохчашан проблемин меттиг йийца в истории. Иштта. Елцин ала, Елцин ала, Берсар, Елцин ала се. Не брать имущество чеченцев бохуш, ну это же анекдот. Обалдеть. Нохчий Казахстане цӀа баьхкинчу вот и понда дохуш, нохчашна дуьхьал баьхкинчу муьлш бу? Хьагайтахьа суна иштта тӀаккха. Муьлш бу ала цӀа, муьлш бу ала? Не, гайтахьа, муьлш бу уьш? Но обалдеть дика ду, и алам ца вахьара. Ца хаьа хьуна, ца дика ду, гайтиш яц. Нохчашна, нохчи чу гӀазкхи чу татбелла, нохчи бойучу хенахь, тӀом сацабе, ма хӀаллакбе нохчи аьлла, шо дуьнен тӀехь муьлха къам ду? ООН. Делдиш, хотя бы и цхьа хӀун олу цунах? Документ гайта ала. Да, хьо жовхӀарс аьлла, имма хезна суна, да, еврей. А, жовхӀар, да, жовхӀар цӀог дойуш вара, вари, нохчийн къомо хаьржина куьйгалхо цӀог дойуш. ЖовхӀар, нохчийн къомо хаьржина куьйгалхо цӀог дойуш вара боху я камера шала. Ну, да, валан, я, да, наверное, на свете не было, и хорш, я там видел, ему. Суна тӀохал дӀадуса на свете гӀеллехь ца гӀеллехь, жовхӀар пуч юьтуш вара боху я, цхьа бӀе камера хьала вахийна, и аьлла я чу йо? Ца боху, выдавал желаемое за действительное. ТӀаккха ца баха, тӀаккха собар де, тӀаккха жовхӀарс аьлларг бакъ ма ду дуй, но жуьгти ма бу вайн тӀехӀиттинарш буй дуьхьал. Делла да, и цо алар дуцург, иштта цхьанхьа тӀехӀиттина, я цхьа хӀума дина. Берзача алар дуцург тӀехӀитта, собар де, жуьгти къамо резолюцию, Совбез ООН, короче, нохча ма террор, вай къома тӀехӀоьттина къам дуй, жуьгти къам. Дуй я дац? Цхьа хӀума гайтиш? Дита, иза дита. Велха ца волаш, велха дуй я дац ала, Берсар, велха ца волаш, дуй я дац ала, жуьгти къам дуй вайн тӀехӀоьттина. Дитан, хорошо, Галиф, цара ца олу цо, дитан. Цхьа бусалба пачхьалкх. Эл да, ца олу, ша адам доцу дера, ша адам доцу дера, шегахь доьналла доцу дера, яхь йоцу дера, тагал йоцу дера. И жуьгташ дина гӀуллакх гӀуллакх ду аьлла, таг вац хьо берса, представь, ма дӀаяьлла положение ван. Много. Цхьа Ӏарбой пачхьалкх ма яц, тӀом сацбе аьлча, цхьа Ӏарбой пачхьалкх ма яц. Это внутреннее дело России аьлла баьхнарг бу-кх массо а. Я хӀума ца аьлла, я и аьлла. Цхьаъ даже простой нах выступить ца дина, Ӏарбой бац цхьана меттехь. Буту, хьайн бетта дола ца до ахьа? Ас сайн бетта дола дийр дац берсара. Ас и цӀога хьийзош ший цхьа иштта къамелаш кӀордина суна берсара. Ас уже сайн дега. Собар де, 95-й год, 9 мая, и жуьгти премьер ву-кх ас веана ва. На праздник. Вся Европа там сидит. Берса, берса. Ас сайн бетта дола хӀунда дан дезаш ду, бахьана дуьйцур дара аса. Не, хьо, и вай, важа вай, ты не можешь. Вай, берса, хьо дийца ца вахьа, хьан тӀе хьо жуьгташна левехь хьо, жуьгташ вайн дина гӀуллакх дийца ца ваьхьа хьо, тӀаккха со хьоьца хӀун лерам тӀалам хила беза? Ина цара. Иза Москва охьа а хиъна, и тӀом вай чу-м бина цара. А, гӀазкхи вообще бехке бац, бац? ГӀазкхи цигахь бан бац вообще, да, по сей день бац. А, дӀабахана, дӀабахана бар, бари гӀазкхи, дӀабахана, бахана. Цхьа цӀе яьккха церан? Барди, Хайбахехь нохчаш цӀийн цӀий бохуш. Берсар, Хайбахехь нохчий сийна цӀарах конюшни чохь багийнаш жуьгти бари. Нет, цига на, по факту. Алло. Разный къоман нах хилла цигахь. Вопрос в том, кто. Хайбахехь 800 стаг конюшни чу ваьллина вагийнаш жуьгти бари, берсар. Кто этим руководил? Берса, нохчийн къам мах даьхна жуьгти бари. Бацар дера. ТӀаккха жуьгти хӀун дан буьйцуш бу ахьа? Ӏедал, кто был у руля во власти, а цара. Я тӀаккха жуьгти государство Федерации, русский мир. Какого хрена вы всему миру толкаете? Почему его не называете еврейский мир? И цхьа Сталин тоже под вопросом, мелом ца хаьа суна, но все остальные. Сталин гуьржи ваьлла, ва хӀинца гӀаз. Ӏата битан гуьржи беза? Гуьржи вац, осетин ву Сталин. По ДНК его там внук сдал и югуйц. Ежов, Ежов гӀазкхи вар вари? Берса, дела, тиш положение. Берса, бакъдерг сенца, къахетон суна, уже Берса, ва къахета волавелла со. Ва уже къахета суна. Хьо цхьана кол тӀе хаьа, накал хаьа, хьоьга дуьйцуш долуш сан хеташ, уже къахеташ ву со. Халиф, Халиф, геч ду. Цу тӀе хиъна Ӏаш хьо вуй те, у меня тоже сомнения. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. И гӀазкхаш нохчийн къоман тӀехь динарг дӀадоькъучу хенахь, Израиле догӀа деза, Москва догӀа деза, мича догӀа дезаш ду? Это межгосударственные отношения, братан. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ай, оцу Ханкалахь бара сан, оцу Ханкалахь нохчий дӀа а буьгуш, бойуш, зударий, ша беш оцу базехь хилла. Жуьгти бу-кх, жуьгти бу-кх, жуьгти бу-кх. Суббота, шабат, шабат даза а деш. Жуьгти бара цигахь, Нетаньяху арми яц, Бу, бу. Берса, Берса, хьо чохь ладугӀуш волчарна хьо мел дӀаяьлла хӀума хета, уже хьайна хаа ма хаьа, аса ца дуьйцучи хаьа. Хьо хета дӀаяьлла хӀума. Не, аса-м, хьо вообще понятие ю, Берса, хьо мел дӀаяьлла хӀума ю, кхарна хаьа, хьо мел дӀаяьлла хӀума ю. ДӀаяьлла хӀума, эй. Я поначалу. До того дӀаяьлла хӀума ю кхо, Берса. Полностью дӀаяьлла хӀума ю, конченый олу кхо. А адам думаю, вообще, хӀинца, кӀентий, гечдайша, гечдайша. И хӀинца дукхахьа йоцуш лоьхург ца хили. Цхьа Ӏаьрбой вахка а вайн тӀехӀоьттина бац, вай тӀом болуш хенахь цхьа а вац тӀехӀоьттина. А вай ма ду царна тӀе а кхуьйцуш, царна хӀума ала а ма ца даьхьа вай. Массаьрга чохь кхетийшна хӀу а волу вай кхечарна, Берса, хьоьга а бала дац. Эцу Ӏаьрбоша хӀума ала а ца даьхьа вай, дац, уьш вайн тӀехӀиттина а бац. ЦӀаьллица а дац, цхьа а агӀо йина а яц. ТӀаккха и хӀу, хӀинца царна тӀе а хӀиттина, вай ма ду лелаш, дац, вай ма ду. ВахӀар вай, цара вай дайша голубойшал дӀаелла хӀумаш ю бо, хала волаг таг вац а бо, вай дайша вообще хӀума яц а бо, царна хӀума ала ца ваьхьа, Берсар, жуьгташалле майра кӀант ву-кх Берсар. И тӀом болчу хенахь, и гуманитарный тхуна помощь гӀалахь яхьаш берш чехаш дачанаш бара, уьш ца хиллехьара, тхо мацалла делла хир дара цигахь. Царна Дела реза хуьлда аьлла. Вот, го, го, Берсар, иштта нах бала ма ца белла. Берсар, шун бакъал нохчи белла моттар, шун моттари. И вай цӀахь тӀом болуш хенахь соьга хаьттича, единственное, и цхьа тим Гульдеман вара цигахь цхьа къонах стаг. Кхин стаг суна гина ма вац цигахь. Ва и ег гӀала датский помощь ма яра, Дания. Берсер. Берсер. ООН выделить ахча дарон, ахча до Москве хьа оьций, вайна хьадоуьйтуш дацара, цига хӀума хьайоуьйтуш яцара. До шай телха кечйина, через месяц телхаш йолу шай до, хьакхийсеш йолу консерваш ю, с армейских складов. До Гохран ю, цигарнаш ю, и хӀумаш ю, до на хранение, на случай чрезвычайных случаев, случай чекх срок годности дӀаяьлла йолу консерваш, мансерваш, уьш хьайоуьйтуш яра хьуна. Уьш даже лечкъош яра в Ингушетии. Базарахь хуьлуш яра уьш, даже жима пайденна йолу хӀума яц, базарахь хуьлуш яра. Цигара хьаяйтина хӀума нормальный хӀума шайна цигахь распределять еш, и шайн складчикара яхкелла хӀумаш хьайоуьйтуш бара цигахь. А деньги они себе оставляли, переводили его по нужному себе курсу. На эти деньги покупали со складов, как будто они свежие хьаэцна йолуш хӀумаш ю. И по дороге ещё хьакхаьчна в Ингушетии, кто распределял, они ещё воровали. Аса, лоьхарг, представь де, мел Ӏовдал хета, хета нохчи. Там чохь бистхуьлуш вац, нах ма бу чохь ладугӀуш. ООН выделял деньги, до снимать еш йолу цӀенош дарий там, сараи там снимали, курятники снимали. Цу чу Ӏаш бара кхой дӀабахана, кто нормальный болчара, нормально чу бахийтина Ӏойтуш бара. А так в основном это халупы все. Цигахь хьадуьллуш долу ахча дац, за них ахча хьаоьцуш дара вайчаьргара. ООН на эти цели выделял деньги. И эти деньги там разворовывались. И тхуна гуманитарная помощь дам хир, и даьтта хир, и оцу тӀехь цхьа а Ӏаьрбо йоза а, байракх-м ца гора. Датский, чешский, шведский, немецкий даже хилар и помощь шайга. Церан представитель шайн байракхашца, тӀетуху. Когда они кхета-кхетан ахча даийташ, всё равно лечкъош ду аьлла, они выделяли уже, гуманитарные конвои присылали, так скажем. Шай-шай пачхьалкхе конвои, яц гуманитарные конвои. А он просто деньги дӀадоуьйтуш бара, деньги дӀадоуьйтуш, аса разворовывать деш дара Москве. Цхьа копейка цигара хьакхаьчна яц шуна. Даже вот на квартиры, снимать еш йолу квартирашна ахча выделять деш дара он, он выделял деньги. И ахчанаш лечкъина ду шуна цигахь. Цхьанна а хӀума ца дахана шуна. Не, Лео, и монтаж олаг. И монтаж олаг, сенах ца кхета, монтаж хьажал. Аллах, ва кефирши карахула хьайоьчу ма яри. А просто Аллах теша веза. Вай, кӀентий, дукха болу нахана дага ца догӀу, лоькъа гӀуна дага дац, иза, да, целый Ингушетия палаточный городокаш яцара вай, хьан обеспечивать еш. Хотя ООН, ама баха, да, ООН воровать еш. ООН я всё равно дукха дерг дац, и ещё плюс государства, европейские государства сами лично занимались сбором гуманитарной помощи и конвои присылали. Даже уьш ларда хьайойтуш яцара шуна зик хьачу йойтуш хен, держать еш, на дороге держать еш, и там оккхул дӀаелла езий, налоги елла езий бохуш, хьийзаш бара шуна уьш. А он де выделял деньги на все эти цели, и штум хилчам выделяют деньги. Цига хӀума дӀакхачийтина яц вай бусалба вежарий, гӀалгӀайш ца кхачийтина, до в Москве Ӏаш болу до министерство ю, цигахь тан цара а ца дайтина, ахча шайн хьа а оьцуш, цу ахчана до с военных складов срокаш дӀаюьйла. Ямаш яц, начальник через месяц, через две недели, уьш хьайойтан, уьш хӀунда цигахь. Оцара Ӏарбоша барасам и машенаш шай дӀа а юхкуш вайна кхоьру дарий те ахча вай? Я меттел ши лух суна интересно. Цара хӀума ца яйтан. Оьхуг вал, хьалаваьлла Ӏаш вара со, со я спускаюсь, Дала диканехь гойтийла. Буту, если не я, в любом случае кто-нибудь твой язык через одно место вытянет. Не, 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 болтать ца деш, а тен валам берсер. Он Бог так, нийса дуй дац, нийса дуй дац, а ты можешь подтвердить или отрицать можешь. Ты больше отрицаешь, что бакъ дац бохуш, что дицак. Тоже нехорошо. Дала, хила, хила аьлча, надо лукис. Вац, Лёха, вы все это прекрасно понимаете. Берзар. Хьой, со дац аьлча, хьуна гӀуьрна шу ма дац сказать, меттал, а цу аьллери, Аллаху аьлла дуй, ер дуй ца бохуш. Дела, нийса дуй дац, хьоьца дохуш дуй дац. Ала ма лой век, шича яло мегаш дац, ты можешь говорить же, да? Хьуна тӀедиллина ма дац, ма олеш. Хьуна тӀедиллина ма дац, хьуна магийна ма дуй иза. Берзар. Берзар, со дӀаделла ву хьан кхетамна, хьан тешамна, хьан коьртача долу хьекъална, хьуна а тӀера хьо, хӀунда аьлча хьо нохча цхьанна хӀуманна тӀехӀотта ваьхьаш воцу, чохь нахана дӀахезаш ду. Эцу наха беш болу чул кхин а кӀезиг пусархам бо-кх аса, хьан а, хьан къамеле а. Хьо таг воций нохча цхьанна хӀуманна тӀехӀотта, хьо чохь дӀахазийтина, хьо мел чӀогӀа летташ валахь, хьо мел чӀогӀа ницкъ болуш валахь, хӀокху нахана хьо таг хеташ воций, хьан къамело хьагойтуш ду, хӀунда аьлча хьо вай варий дайшан, хӀинца болу дайшан цхьанна хӀуманна тӀехӀотта ваьхьаш вац. ТӀаккха со хьуна тӀера дӀа ца девлча ца волу, Берзар, дӀаделла ву-кх со хьуна тӀера. Чу дац, хьажа, со всех сторон дац, и къизняк латтийна дац, и меллиг дац, ахчанца бай связанный дац, и ахчанца шай ахча даккхий, шай, хуй, шай бизнес яйт бо доцург дац, эц Ӏарбош вайн, даже и хатар ца ваийтина, важа ца ваийтина, чу воуьйтуш вик, шай вегга дац шайн ахча даккхий, шай реклама яй аьлла, чу бахкийтина бу вайн бохуш беш, хӀинца а бу уьш чу оьхуш дац, ради денег, ради хьаьжцӀа цӀе лелар, шадиг ахча дац иза. Там большие деньги дац. Цара и деш долу и хӀумаш, тӀаккха хӀинца вайна и уццул къизнек йолуш хьайна бусулба вежарий ду бохуш, вайна цхьанний агӀор поддержка ца, и цхьа хӀума а ца декъара, тӀе а ца хӀитта йолуш дац, внутреннее дело России бохуш, Ӏадда а Ӏехош. А тахана вай дац, а? Царна хӀума аьлча а ца мега вайна, дац. Хьан? Ой, цхьа тамашийна ду хӀара, дац, чӀогӀа тамашийна ду хӀара, дац, и пиш ю уьш, уьш нах бац, цхьана меттехь ца бина юьхькӀам бац, со 30 шарахь ца бина, аша а ца бина, цхьамме дас ца бина, аша дац юьхькӀам, цхьанне дена. Мичахь бина аша, хьан тӀехь бина аша, муьлхачу агӀо бина аша? Шайга дӀадуьйцуш лаьтташехь дац, и адамал мичахь ю, я дац, я ала а ца лаьа, важа ала а ца лаьа, хӀара дийр ду, важа дийр ду, хӀун йийр ю? Аша хӀун йина хӀокху дуьнен тӀехь за 1400 лет хӀун дина аша? Хьанна хӀун дина аша? Харцонаш лелийна аша, теш-бехкаш бина аша, юьхьӀаьржа а хӀиттийна аша, зударех а ца дешна шу, цхьанний хӀумах Дала кхоьллина долу хӀумах даша а ца деш, хӀокху хене а евлла, хьаяьккхина йолу дац, шу, кхин тӀехула тӀе дац, цхьа дин дийца а, цхьа хӀума дийца а гӀерта шу дац. Шаьш, цхьа хӀара дийр дуй, важа дийр дуй олий, шаьш санна волу нохчий дац, шен тайпа дукха хӀума долуш, шен нана а долуш дац, шайн марсхой болуш, шайн тунсхойш болуш, кхиберш болуш дац, шайн нохчий къам дийш болу нахе дац, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй олий дац, ма сиха олуш дац. Мел чӀогӀа олуш и дац. ХӀетахь мостагӀий ма бу шуна шаьш нах далахь дац, ала цаьрга дац, ала, шу, хӀокху чу даьхкина дац, хӀокху нохчий сий тӀе гӀерта ма атта хета шуна, гӀерта, да? Эс гӀаьскхича нумала а ца яхь шу дац, я эцу Ӏарбоша нумала а ца яхь шу дац, вораш шаьш ма дара долу дац, хӀетте а шаьш нах а хета шуна. ХӀокху чу даьхкина дац, хӀокху чохь къамел шайн дайчий даккхий деш, хьадаккха дезаш дара шу, хӀокху чохь шу маршо ларйо, массерий маршо ларъеш ю, хӀокху чохь нохчалла ду, хӀокху чохь дӀадоьдуш дерг адамалла ю. Шу ма дац цхьана а метте дахана дац, дистхила даьӀар долуш, я хӀума эр долуш я дац, хӀокху чу а лелхаш, я хӀара дийр дуй хьуна, важа дийр дуй хьуна. ХӀун яздинарг дийр? ХӀокху чохь болчарна массарна а хаьа шуна, аша хӀун дийр ду. Аша тешнабехк а бийр бу, юьхьӀаьржо а йоуьйтур ю, борш мел доцуш долу хӀума а дийр ду аша дац, къера дуйнаш а бора бу аша, харц хӀумаш тӀе а кхуллур ду аша, аса тешнабехкалла доьттина ду шу дац, боршаллий, адамаллий, там къонахаллий бохуш долу хӀумаш дац, шуна уьш цкъа а юхайолу девлла а дац шуна уьш, хаа а ца хаьа. Шуна уьш хуур а дац. ТӀаккха и бехк бац иза дац, шу бехк бу, хӀунда аьлча шу эцу хӀумаш девза. Цхьа иштта вовшийн са тӀе а ца гӀерташ, хӀокху чохь чекхдовла гӀерташ хилча дац, шайга дӀаделла долу вопросан ответ дала а дац, денал доцуш хуьлу шу дац. И ала а юьхькӀам ца, тӀаккха шаьш нохчий ду бохуш шу муха лелар ду? Нохчийчо дан ма-дарра дийцина шуна, ала а аьлла шуна, эр ду шуна. Бу шуна и нохчий дац, и селханлера нохчий хӀинца болуш бу шуна уьш кӀезиг балахь а. Цара ала а олу шуна, дийца а дуьйцу шуна, тӀе а хӀутту шуна, жоп доьху шуна, жоп а ло шуна. Аш шу жоьпехь дац, тахана шайна и довха хӀун дара кхеччийра аьлла дац, шаьш шайна тӀехьа и гӀазкхий бу аьлла дац, сотнями, тысячами и гӀазкхий бу шуна эцу тӀехьа хӀиттийна, шуна шаьш мел чӀогӀа нах хета, шайна и гуттар тӀехьа лаьттар бу а моьтту шуна уьш дац. Иштта дац шуна, цхьана дийнахь дац цара, церан духкур ду шу дац, хӀунда аьлча цара эцна долу хӀунда. Цара духкур а ду шу. Мах боцуш духкур ду цара. Шух копейкаш лур яц шух. Яра иштта хир долуш дац шуна гуттара а. Вай массерий оха чохь болчара шайн нохчийн дог-ойла йиг, шен цӀене а волуш дац, шен даггара дац, хӀуманна тӀехь араваьлла волу дац, Далла хьалха а, нахана хьалха а, нехан нахана хьалха а адамалла а йолуш дац, чекхвала гӀертачунна Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара берсер цхьа Бамби лайт версия ю моьтту суна, короче говоря. Цхьа, короче, абсолютно отличаться деш вац, тӀе маска охьаяьккхичарна, тахана цунна маска охьаяккха, и масийтта яьккхира цунна тӀера, охьа чу йитта йиш яц, и хьуьнан хьакъ. Моьттур ду и тахана и массара ала олу, иштта олу, иштта олу, да. Цунна тӀехь дерг баккхийчара хӀунда ца олу, олу дац. Цо дан ма-дарра ца дийцахьара эцу халифас дац, эр дара шуна цуьнга дац. Эхь хетар долуш дацара шуна, ийзалур долуш дацара шуна. Да, цо дан ма-дарра дуьйцун дела, ца олу шуна дац. Ну, бакъ ду, и цунна, и моьттур ду иза дац, я Ӏарбошна тӀехӀоьттина араваьлла ву, я, хӀун ю хӀара, гӀазкхашна тӀехӀоьттина араваьлла ву. И шен нохчийн къомах дог луш араваьлла кӀант ву иза, аша мел йолу агӀо дац, ерий, вежий, хӀунда динарг бохуш дац. Вай, шаьш нах далахь, шайн мостагӀа караве дац, халифах, я пхьарматах дац, я хӀокху чохь болу кӀентех дац, мостагӀа бан а ца гӀерташ. Тхо дац шуна мостагӀий, цкъа а хилла а дац шуна мостагӀий. Цхьанний адамана а Дала кхоьллина долу адам дуй, цуьнан мостагӀа хилла, нохчий цкъа а лелла бац шуна, дац, я лелар бац шуна. Ну, шайга дӀаолуш дерг, я дуьйцуш дерг, шу даш а ца деш, шаьш ца дезаш хилча, шуна хаа деза, шайгахь нохчалла, адамалла бохуш дерг доций, хир доций, и хилийла доций, шуна ца хууш-м хир дацара шу. ТӀаккха нахана хьалха эцу мостагӀаший самукъа а доккхуш арадевлла ду шу дуй, а? Шайн довха хӀун дар дала ло аьлла. Иштта ца лаьтта шуна, гуттар а дац шуна иштта, хир дац шуна, юьхькӀам хир бац шуна, шайн доьзал хьалха, берийн берашна хьалха дац, аша хӀун юьхькӀам, хӀун ду аша дуьтур дац. Предатели, предатели своей родины, своей нации, своей культуры, продали своего Всевышнего бохуш дац, Дела ву вай и нохчий. И Дела а вехь, доьхкина дац, шу арадевлла, шу хӀун юьхькӀам хир бу шуна? Да, шайн нах доьхкина. Хьанна хир бу шуна иза? Гайтийша просто цхьа, хилла гайтийша цунна юьхькӀам хиллера аьлла. А? Вуй шу и гайта? Вац. Шуна карор вац нохчий шу юкъехь. Бакъ ду, и нохчий хӀума юьхьарлаьцна арабевлларш бац, царна карор ду хӀара дуьненан рицкъ, мел карадой карадо царна, адамаллан ца карайо царна, и бахам адамалла бохуш дерг дуй-м ца хаьа царна, эцу нахана, да. Уьш тӀаьхьа а ца кхуьу эцу хӀуманна. Царна и хӀун ду а ца хаьа. Цхьа близко юххехь лаьттина а бац уьш эцу адамаллах бохуш дерг. ТӀаккха и нохчалла бохуш долу хӀума дуй, и мотт а ца буьйцуш дац, шайна ца девзий а хууш дац, и нохчалла бохуш долу хӀума. Шаьш хьалаьцна болу некъа тӀехь чекхдовла нах шу хилча дац, иза а доккха хӀума дара-кх. И тӀаккха и цхьа хӀара хӀумаш кега а ца деш дац, лишний раз дац. ХӀара нах хьийзош бу. Аса нахана тӀехь издеваться деш ду. Уьш шайн мел йолу агӀо дац, шайн адамаллица дац, Сибрех дахалий, Шемал волчу хенахь, шайн адамаллица хьадеана къам ду и дац. Цхьанне кертахь, цхьаьнгге хӀума бехха а дац, цхьанне тӀехӀиттина а дац. Вай, шаьш нах далахь дац, признать дайша и хӀума, вай, шайн тӀехь хилларг. ТӀаккха шу хӀун нах хир ду? Шух мила вешир ву, шу шайн хӀумах деша ца хилча дац? А? Шуьга хӀун боху нохчаша? ХӀун дина шуна цо? А? Мича кхийдина уьш? Хьанна тӀе кхийдина уьш? Хьенан кертахь хилла уьш? Шайн Дела цара хӀун хьайна баьхха уьш? Шайн Дела тӀелацахьара бохуш, хьанна керта дахана вай? Цхьанне керта ца дахана вай. Ваьш хьакъ, вай дайшкара дуьйна хьакховдийна волу и Дела, и цуьнан хазал а хууш, цуьнан нийсал а хууш дац, лела а хууш, Ӏа а хууш дац, нехан нахаца а, вешан лулахошца а, йиша-вашица муха лела деза а хууш, хьадеана къам дац вай. А, шира а долуш къам дац вай. Вайн массара а даккхий дан а ма лаьа вайн вешан къомах, а, вешан хӀумах. ТӀаккха иза лар ца деш хир дуй вайна и дац, мила-милла а дац, вешан сий тӀе а кхуьйдуьйтуш дац, вешан йижарий, вешан шичой, вешан наной, церан уггар вай нохчийн сийлахь хилла волу и зударий дац, церан сий тӀе а кхуьйдуьйтуш, вайх хӀун нах хир ду? А? Шуна шаьш муха хета, шаьш муьлхачу агӀор нах хета шуна, а? ХӀокху чохь болчаьрга бахарх Дала гечдойла, массарна шуьга гечдар доьху аса. Айса дина долу къамел кхин цхьаьнгге а ца доьху. ВаӀаро, кху чохь цхьа гай хьалха а яьккхина, текх хьалха а даьккхина лела, шаьш санна дӀа нах болу санна кхаьрий къамелаш деш, дог ма этӀе. И ду дог этӀарг. Кху чохь и шен личный интерес йолуш цхьа а вац, вообще тӀохал дӀаю суна сайн личный интерес, сайн бахамаш, иза вообще пусар хан юучунах чам кхеташ, набарах наб йоцуш, массо а хӀума а дайна лела шу, суна вообще тӀохал дӀаду хӀо дуьне, хӀокхунца. Ну, аша уггар дешинарг, да, деши санна цӀена долу тхо дайша сий тӀе кхийдина шу хьакхарчий. Не то, что шаьш нохчийн къам хӀаллакдичи, гнобить дичи, шу уже ца Ӏебаш дац, дӀабахана болу тхо дайша сий тӀе кхийдина, да, ну, хӀокхахь шу дӀа ца баьш ца болу. Вообще тӀохал дӀаду суна шу ша долу святой хӀума, шу тешам, шу кхетам, шу Аллахаш, Маллахаш, Иисусаш, Буддаш, вообще я на это всё срать хотел. Вообще, шу дӀалечкъинарг милла валахь, муьлха шу тешал Дела валахь, цунна тӀера дӀалур ду-кх ас, шу цу Далла тӀе яхийтина, тхо дайшна ледуьйлой, вообще пусар хам беш вац со. Это, шайн лууш волу Далла тӀе ялачӀе хьадуьйлуш шайн и бог вуй. Пусар хам бац шу. Аша тӀелаьцна волу любой бог вуй, цунна ала хӀума дац тхо дайшна. Дела вазлур дац, Дела воккхалур дац. Тхо дайшна кхетаман, тхо дайшна шайн юкъахь дӀанисдина хьадеана долу хӀуман пӀелг отта меттах яц шу муьлхачу бог тӀе ялаччи. Ду боху, чохь хьаволийша цхьаъ. Цхьа вуй Ӏеламстаг, там Библи йойзуш, Тора дойзуш, ва буддизм, кришнаизм, ислам. Хьадуьйло, чу хьавола любойнаг. Оха шуьга хӀокху бусалба диниг оьхуьйтучул нир дӀа ца яьлла, тхо нах яц шуна, хьадуьйло. Ша беш массарна тӀе цхьаьна дӀалуч, цу тӀе яла. Массо а идеологи тӀе дӀалуч. массо а богуш тӀе я дӀалоцуш хьадуьйла. ХӀокху бусалба диниг дӀаеттича, мир дӀаеттитар ю-кх оха. Дера ю-кх, шу тхо дайша сий тӀе кхо меттиг лаха хьовсийша, хьадуьйлийша. Пусар хан бац шу. Вообще веш вац шу. Цхьа чо бац. Эскуз-ма дуккхан, муно варо. Ай, видерчи. И дика ду-кх царна хоуьйтуш, Дела ма дика ду царна хоуьйтуш дац, и хуур долуш царна, церан работодательшна, хӀинца ахь дуьйцуш долу, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь. Дика ду-кх хьуна, цхьана дийнахь хаа дац, до балхахь, хьо вала, алам олу цара, иштта балхахь вуй, дика ду-кх хьан, иштта отчет ца еш дац, хьайн нохчийн хӀума а дуьйцуш дац, цхьанне отчет е ца еза, тӀехӀоьттина директор вац хьуна, царна санна дац. Вуй чё там бохуш дац, мохь буьйхуш стаг вац хьуна, зарплаты не будет бохуш, тӀехӀоьттина стаг вац хьуна, хьайн болх ца бан, хьайн нохчалла ца дийцахь, хьуна, короче, да, ахча лур дац хьуна бохуш, цхьа а вац хьан, одним словом. И массарна а хаьа хьуна, ца хууш бац хьуна. А церан къа ду-кх, да, хӀинца хьуна дуьхьал дало хӀума а доцуш дац, хьо вийцар бен доцуш дац, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, хӀунда динарг дийр дуй, хӀерий, чу а бохуьйту, бистхила а гӀерта, ответ ца ло кхаьрга, да, жоп ца ло кхаьрга, шайн хӀумах дац, дала а ца хаьа кхаьрга, колхозникаш ю уьш, быдло ю кхаьрга. Царна и тӀаккха хӀокху чу а баьхкина, и тоьркаш а йина дӀабахаш дац, эца работодатель лур ма дац царна догӀуш долу ахча, юьхь йоккхур ю цаьрга, дац. Дов дийр ду царна. Царна хала ду хьуна, действительно. Иштта къахета деза цара, дац иштта. Къахета деза царна. ХӀунда аьлча цхьа хазяйна волуш лелаш нах ма бу уьш царна. Атта хир дац царна. Цундела уьш цхьа кхета веза цара. Цхьа миска бу-кх вара. Халид, а занятый вац? Чуть-чуть. Мукъа волу со аса. Вай, шайта. ДӀахӀиттина, молниш дац, шахидов дӀахӀоттийна, гергарлонаш ши чошна юкъахь чӀогӀа пайхамаро гергарло леладе аьлла боху. Аьлла, шича дӀанисъе аьлла. И дуьйцуш дац, ваьлчахь интересный чӀогӀа хӀума хилийна суна, тахана тӀекхиссина. Меттахбевлла оцу. Аса, аса тахана нохчий хила гӀерташ бош буй? А? Ба гергарлонаш чӀогӀа иштта леладе аьлла боху ши чошна юкъахь иштта пайхамаро. Цигахь и далош аят хир ду хьуна, цхьа номер йолуш хир. Иштта даладо, иштта даладо. Иштта даладо, пал хӀуцун уже, да? Ай, соьгахь-м ду, Аллахе, ай, ду соьгахь, Къуръан чуьра шен ден шен ваъ дӀанисъе аьлла приказ даийтина Аллахо. Эхь ма хета, ас бара аьлла хьайга цхьамма олуш хилла, ас дӀанисъейтина аьлла хьайн ден шен ваъ. Халиф, хьажал хьо, дика пайда беш ву хьуна хьо, дац, хьажал хьо, АСМ сиццехь хьуна юьхькӀам болуш хӀума дийций, шича вай, иштта нохчийн маттахь, нохчий иштта ду, иза цаьрца гергарло лело деза бохуш, уже нах дуьйцуш бу хьуна, и молланаш дуьйцуш бу хьуна, хӀунда дуьйцуш бу уьш? Ахь царна хьалха деттан делла дац, уже хьажал пайда хила йо хьуна, пайда хуьлуш бу хьуна. Нохчийн хӀума пайда боцуш дисур дац. ДӀаяйтина хьуна ас хьайн ссылка дац, хьайн аьтту боцу ватте. Минут 10 мукъа волу шуна, сайн бистал нахана юкъахь ву, паргӀат ма ца. Аса, тӀаккха нохчалла тӀебогӀуш бош буй? Ба, ба, ду, бу. Ай, да. Ша берг свобода, шариат дуьйцуш берш хӀинццалц, кхин багара ваддулуш доцуш, маршо бен дуьйцуш хӀума дац, демократи, маршо бу. И ала гӀерташ вара со, Европехь мел волу иза блогер ша верг а дац уже, демократи, свободи, нохчий. ДӀавала кхана Ӏуьйрина вайгара и вешкара нохчалла дӀадаккха мега цара, да, меге, а? Царна хуур дара хьуна муха дӀадаккха деза, да? И уже дуьйцуш ма ду. И уже дуьйцуш и хӀун дарий, атеист, воинственный атеист боху. И ма дуй, вахархо, и хӀун ду цхьа? Уже дуьйцуш ма ду вай. Аса-м цаьрга хаьттича дац, цхьа 40-50 стаг бай вац вай, цхьанне девзаш дац, цхьанне хӀума хууш дац. Меттан чӀогӀа болуш болий, 40-50 стаг бай воцуш дац, оцу чохь. Нохчий чуьш ма ву 50 стаг, тӀаьхьа де инзар ницкъ ма бу нохчий, да, цхьана бертахь болу. Къамел дац цу тӀехь. И буй гуш а ду-кх иза. Вайн ницкъ, гуш ду-кх вайн, реально гуш ду-кх вайн. Ницкъ буй, и нормально дуй, цу тӀехь юьхькӀам хуьлий, ши хӀуманна тӀехь. Цхьанне хӀуманна тӀехьа лечкъа дезаш дац, вахархо. Ма-дарра дӀа а лиш йолуш ду любой чохь, жиманиг волчохь, воккханиг волчохь, зуда йолчохь, бер долчохь. Художественная истина. Художественная хоть и, но истина интересная. Как Джон Коннор в какой-то серии «Терминатора» сказал: «Приём, если вы меня слышите». Но я недолго, я сейчас закончу, я вообще уйду, мне с вами уже особо не интересно. И он говорит: «Приём, если вы меня слышите, значит, сопротивление существует. Для координации один даже хватает». Аш 40 боху. Цхьаъ тоьар ву. И нийса хилар, и кхаьъна, и кхо сом, и цхьаъ сом бохуш дац. Цхьа тамашийна ду юхьанаш. Так что давайте. Я тоже авторитет. Тигар тӀаккха оха али, цхьа гӀайр кхио али оха. Иштта хазахетар дара, цхьа гӀайр кхио тигар. Да, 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 кӀентан аьлла, да, иштта оха аьлча, ну, иштта юьхькӀам хир бара. Но больше трёх координаторов и не нужно, тем более машины ведут, роботы победили в такой, тем более, войне, максимум два-три координатора нужно, а тут 40. Так что смотрите, на будущее имейте в виду, хоть и художественная приёмика, истина, но очень действенная. Плутарха Трисмегиста я вам привести в пример не могу, поэтому Терминатор, Бэтмен, извините, у меня похитили детство, я не читал книжек. Случайно генератор слова мяц халати. Ну, всё полно глубины для тех очей, что зрят. Даже если слова случайно, солучья, совокупность лучей, случайно, а ты что? Ну, это ещё как-нибудь мы поговорим насчёт квантовой физики. Случайно не бывает ничего. Ты в компьютере сам находишься. Ты не можешь случайно ничего сделать. Это всё было, нужен план хотя бы на 1000 лет, как Булгаков, помните? Ну, всё, чересчур юморция, всё. 5 копеек я вставил, извините, я что по карману сказал, всё. Продолжайте, братья. Я на вашей стороне. Аллах рази. Да будет доволен тобой Аллах, брат. Далла, Алла, Алла, Далла. А может быть, это наше слово, которое Маша и Алла. Маша и Алла. Этот корень наш, чеченский, например. Яхья, ой, да, Маша и Алла, да? А, кстати, смотри, смотри, смотри. Маша и Алла, чеченский корень был. Маша и Алла. И Василий Небензя. Василий Небензя. На арабском языке иман не имеет корневого слова. Да. А на чеченском айман — обученный. Яхья — носитель совести, Иисус, Олья — мудрец. Это всё чеченские слова, между прочим. Бакаев думал, настанет время, он опубликует эти вещи, а его ликвидировали. Может выясниться, что мы прямая линия Вавилона. Обожди, освободи, освободи, Аллах его вини ликвидировать. Но эгрегоры, арканы, хьуна тем йойшаца, там тобой управляют. Освободи, освободи. Аллах его вини ликвидировать, вини. Ну вот, воры бюджет, на бюджете, на подсосе сидят, всё воруют. Деньги-то реальные. А вдруг он существует? Просто тебе про него туфту рассказывают хронически. Алло. Аллаху вини ликвидировать. Ну, чем больше я, как Маугли, помните, чем больше я узнаю про людей, тем больше я хочу вернуться в джунгли. Вообще демократично. Ну, а я чем больше бываю, мне тем больше хочется в ислам вернуться. Чего демократично? Хорошо, что я не попросил вас припарковать машину. Астагфирулла. Тигр, интересно, как вы, Тигр, Закан-Юртахь меттигаш боху тхо. Закан-Юртахь йоккха парковка ю тхо. Гечдар дуьйхьа дац, тхо тӀаьхьакхуьуш дацахь, дуьйцуш долу хӀуманний, дуьйцург интересный хир ду хьуна, скорее всего, хир ду хьуна иза дац. Но хӀинца хьуна цхьа муха эр ду иза, ца хаьа тхуна хӀинца. Ну, интересно хӀумаш дуьйцур дарий хаьа хӀинца, халифина а ца хаьа, суна а ца хаьа, хьоьца муха лела деза, ца хаьа тхуна. Ну, цхьа интересно иштта хӀумаш хууш-м хир вуй хьо хаьа суна. Цхьа, ну, чувствуется, дац, иштта хьоьга адамал развитый вуй я гуш ду, иштта, цхьа хьуна дагум ма далахь, дац, оха чохь иштта цхьа, просто тӀаьхьа ца кхуьуш хилча, дац, и цхьа хӀуьттаренна гаман оха чохь иштта цхьа лишний раз хӀумаш Просто, вахархо, пойми одну вещь. Есть такое правило, известное даже первобытным людям. Это рефлекс отвечает вот так. Лучше быть, чем считаться. Лучше грешным быть, чем грешным слыть. Если мне вот эти чеки будут подносить, счета за еду, которую я не кушал, да я сожру лучше на эту стоимость. Я тогда буду вести себя, вот как вы в чем меня обвиняете, демона из «Мастера и Маргарита», помните? Упреждающие. Сначала хотели диалог найти с человеком, а потом действительно делали то, что про них думают, отвечая ожиданиям. Да лучше я на эту стоимость что-нибудь сожру у вас. Вы чё? Я порядочный человек вроде бы. Птичка на пшеничке, а мне говорят, что я ангар обожаю. А что санитарии говорят? Параноидальная шизофрения и там, рассинхронизация двух полушарий мозга и многое другое. А кто он произошла? Мы в чем виноваты? В том, что у вас нет такого диагноза, значит, вы не чеченцы, вы 30 лет прохлаждались, кушали мясо, заправляли бензин, бензин дешевым пользовались, бензином, мясо дешевое кушали, женщинами развлекались, и вас это не коснулось. Вот ты сам и ответил на свой вопрос. Ибо ты источник разорения, нежели созидания. Сын мой, Бог, да? Христиане тоже молодцы. Да, дика ву. Да, ух, Белуар, этим, арват Жамбетан, сан есть, значит, еда, сан, а. Главное, чтоб кондиломы не было, остальное ничего. Все, молодец, ты победил. Удар точно нанес, я признаюсь. Дако, Закан-Юртахь. Ну ладно, точно удар. Джамбетов, чеченский Эминем. Все, диагноз, ты победил, ладно, 1-0. Я уже, все, нормально. Дракон, Закан-Юртахь телефонаш лелийта цара, чо? Особым. Дракон, старший по смене, дӀакховдийна телефон. Значит, здесь прерывистая связь была, я вас плохо слышал, вы плохо слышали. Но Дракон, диагноз Дракон. Не схватина. Обход деш вац старший, по палатам старший вац, дӀакховдийна, исталитацию. Подтверждаем координаты цели. Как слышите меня, прием. Держитесь там, мужики. Со кхетта, дай ответить. Джамбетовский диагноз ты правильно мне поставил. Все, 1-0. Вы ведете. Дракон, вы ведете, Дракон, всё. Дракон. Свой разговор. Свободен. КӀай халат ю, кӀай халат ю, алло, алло, кӀай халат ю, старшина вац сменехь, цунна дӀакховдий, цхьа кӀай халат ю, гӀуллакх шуна чу бохуш. Эх, люди как люди, им бы покушать мясо, и они снова как ни в чём не бывало. Легли спать и всё забыли. Дракон. Это вас больше всего задело, да? А, всё, буду знать. Я акула, я могу кровь почувствовать за километр. Старший по смене волчун дӀакховдийца, сан ши дош яла. ЧӀогӀа. Исаак Кронштейн Давидович, зачем вы обижаете моего пациента? Вы в курсе о его клинических правах? Перед любым судом вы будете отвечать, вы ответственны. Если вы знали, что он не домогает, почему вы приставали, провоцировали его? Мы все не домогаем почти. И цхьана хенахь вай вахчохь а дийцира иза, ну, тхан юьртахь бара уьш, дац, со жима волчу хенахь, дац, уже воккха хилчи бара уьш, и нах. Оцун вай дийца а дийцира масийттаза. И цхьа кхераме жайнаш деш а алара-кх вай цхьа, ехат деш бу, хьекъал деш бу цо стаго. ТӀаккха и ойла йора, вроде бы дац, вай гуттар деш дерг ма вара иза, да, вуьйш хилла ву иза, да, ну, имеется в виду, в ту сторону, да, Къуръан, там разные аяташ, жайнаш алара-кх вай, нохчашца цара. Жайнаш доьшуш дац, шеш дӀалелаш ву иза дац, тӀаьхьара хенахь гина ду-кх суна, ну, суна гина-кх иза дац, иштта кхераме жайнаш деш, цундела ехат деш ву и олий дац. И нах юха ойла йина ас, эцу хӀуманна тӀехь дац, дукха йина ас, суна бойуш болу нах бу уьш дац. Вай до того цӀена а болуш дац, цхьа чекх са а гуш нах а бу уьш дац, цхьа лишний хӀума а дац церан. Цхьа, да, и цхьа, ну, кхераме жайнаш тӀе бевлла уьш, цундела цхьа ехат деш бу и алара цара дац. Юха ойла йина ас, цул тӀаьхьа хӀинца а йо аса ойла ца ма. И дан ма-дарра дац, и дин девзина хилла хир ду-кх царна, и шаьш Ӏамош долу. Дац, отключиться дина дац, шайн дано вас бохуш, массаьрга а атма, цундела олуш хилла хир ду-кх царна, кхераме жайнаш тӀе а бевлла, хьекъале эшна уьш бохуш дац, иштта цхьа провокацеш хилла хир ю-кх царна тӀехь бохуш. Иштта ойла йина-кх аса эцу хӀуманна тӀехь. Аса и халифе дӀаяхьийтина йолу видео, и кхечун яхьийтина гайта йиш яц, и занятый волчу тӀера дара иза. Цхьа интересный долуш, и цуьнга цхьа ждать деш Ӏаш вара. Вац, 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 вац. Харо, дукха ца елла шуна со, дукха ца елла шуна.